башланык. Хәерле иртә, хөрмәтле конкурста катнашучылар, хөрмәтле баһалама комиссия әгъзалары. Һеҙҙе бөгөнгө яҙғы матур иртәлә сәләмләйбеҙ. Матур, абруйлы бәйгелә катнашыусылар, һәммәгеҙгә лә яҡшы кәйеф, йылмайҙыҡ. Барыһы ла яҡшы буласаҡ. Жюри әгъзалары һеҙҙе тыңларға әҙер. Үҙегеҙҙе көйләгеҙ матур сығышҡа. Килештекме? Һеҙгә сығыш яһау өсөн алдан иҫкәртелгәнсә 10 минут ваҡыт бирелә. Ошо ваҡыттан ситкә сыҡмаһағыҙ, һәйбәт булыр ине. Сөнки был да һеҙгә ҡуйылған балдарға кәфир итәсәк. Ваҡытты дөрөҫ билдәләйбеҙ. Сығыш яһаусылар әлбиттә видеоларын тоҡандырасаҡ. Конкурста ҡатнашыусыларҙы һәм жюри әгъзаларын шунда уҡ тауыштарҙы һүндереүҙе һорайбыҙ. Бына әле генә килеп ҡушылды. Бер конкурсант тауышты һүндермәгән. Көтөнгөрәй иттер инде. Фирүзә Зиязетдинованың тауышы һүнмәгән әле. Игенбаева һүндерҙе. Сөнки сығыш яһаусыға ул ныҡ ҡыйын. Әгәр ҙә сит тауыштар килеп итә икән, әгәр ҙә барыбыҙ ҙа әҙер икән, хөрмәтле конкурсанттар, һеҙҙең арағыҙҙан иң тәүге сығыш яһау хоҡуғын фамилияһы аға булғас, Аблаева Альбина Әғзәм ҡыҙы. Һеҙгә һүҙҙе тапшырабыҙ. Ул Стәрлебаш районы, Стәрлебаш ауылы башланғыс дөйөм белем биреү мәктәбе уҡытыусыһы. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ, ваҡыт китте. Альбина Әғзәм ҡыҙы. Һаумыһығыҙ дип сәләм оҙатам Стәрлебаштан, Стәрлебашынан. Ошо матур һүҙҙән, сәләмләүҙән сығышымды бөгөн башлайым. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри әгъзалары, коллегалар, башҡорт телен һөйөүселәр, башҡорт теле тип яныусылар. Мин Стәрлебаш районының Стәрлебаш башланғыс мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы Аблаева Альбина Әғзәм ҡыҙы булам. Иғтибар итегеҙ әле, минең ҡулымда аҡ ҡағыҙ. Миңә ошо ҡағыҙ аҡ бала күңеле кеүек тойола. Ни өсөн тигәндә, аҡ ҡағыҙға беҙ төрлө һүрәттәр төшөрөргә, һыҙғаларға, яҙырға мөмкин булған кеүек, беҙ уҡытыусылар да балаларҙың ап-аҡ күңелендә, уларҙың эске донъяһына үтеп инеп, шунда эҙҙәр ҡалдырабыҙ. Ә инде ниндәй эҙҙәр ҡалдырыу уҡытыусының оҫталығынан, уҡытыу процесын дөрөҫ ойоштороуынан, уҡыусыларҙы ҡыҙыҡһындыра алыуынан тора. Хөрмәтле коллегалар, ҡулымдағы ошо аҡ ҡағыҙҙы мин хәҙер нисек теләйем, шулай бөгәрләй алам. Йә бысрата алам, йәиһә уны шул килеш кенә алып ҡуя алам. Ул ваҡытта был ҡағыҙ сүккә әйләнә. Хөрмәтле коллегалар, ҡулымдағы ошо аҡ ҡағыҙҙы мин файҙалы әйбергә әйләндермәксемен. Ошо ҡағыҙҙан кәмә яһап, һеҙҙе Стәрле йылғаһы буйлап сәйәхәткә саҡырам. Кәмәбеҙҙе мин йәшәгән йорт янында туҡтатып, бар башланғыстарымды хуплап тороусы ғаиләм менән таныштырам. Ә бына был минең эшләгән мәктәп. Мәктәп менән танышҡас, унда ниндәй уҡыусылар уҡыуы ла һеҙҙе ҡыҙыҡһындыраҙыр моғайын. Өсөнсө пристында минең эш тәжрибәм менән дөйөм танышып үтәйек. Һөнәри оҫталығымды үҫтереү өсөн мин башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә проблемалы уҡытыу алымдары тигән тема буйынса эшләүҙе ҡулайлы тип тап. Хронологик тәртиптә түгел, ә кире тәртиптә алып барыу отошораҡ. Башта һуңғы йылдарҙа сыҡҡан әҙәбиәт менән таныштырыу, ундан эҙлекле рәүештә элеккерәк йылдарҙағы сығанаҡтарҙы өйрәнәһең. Нәтижәлә иҫкергән хеҙмәттәргә бөгөнгө юғарылығынан тороп баһа бирергә мөмкинлек асыла. Теманың ҡайһы яҡтары әле һаман да тейешенсә яҡтыртылмағанлығы йәки бәхәсле булыуы асыҡлана. Эҙләнеү тикшереү эшен эшләр алдынан уҡыусылар бик күп китаптар, матбуғат биттәре уҡыйҙар, басмаларын уҡыйҙар, китапханаларҙа булалар, музейҙарҙа булалар, әбей-бабайҙарҙа йөрөп һорашып материал туплайҙар.
Бу уларга интервью алырга, үз байлыгын арттырырга, матур һөйләм телен үстерергә ярдәм итә. Мин был тема өстендә 5 ел эшләйм һәм эшемнең һөҗүмтәләре куанычлар бирә. Һәр елда муниципаль этапта үткәрелгән фәнни тикшеренү эшендә укучыларым катнашып сыгыш яһайлар һәм урындар алалар. Мәсәлән, Музипова Илнара үткәнен белмәгәндең киләсәге юк дигән фәнни тикшеренү эше эшләп, 3нче урын яуланы. Гилязова Фәния минең шәҗәрәм темасы менән 2нче урын. Газизова Лейсан Отечество конкурсында катнашып, районда 1нче һәм республикала дипломат исеме яуланы. Быелгы хокук йылында Музипова Динара авылында урамдары дигән тикшеренү эше эшләп, Отечество конкурсында һәм Халиков укулары дигән конкурста катнашты. Эшен ебәрдек, әле нәтиҗәләре билгеле көтәбез. Минең уйлавымча, укучыларны фәнни тикшеренү эшенә тарту һәм эзләнү нәтиҗәләрен укыту тәрбия процессында куллану белем бирүдән иң нәтиҗәле алымдарының берсе. Һеҙҙең сығышыға тамамланымы? Фәргә Дамировкада. Бергәләп тыңлап ултырабыҙ. Әйҙәгеҙ, хөрмәтле жюри ағзалары, ниндәй һорауҙарығыҙ булыр? Һеҙҙең әле ваҡытығыҙ бар ине әле. Һеҙҙең ваҡыт буйынса. Мөмкинме? Әйе, бер
Фәридә, рәхмәт итегез. Фәридә Дамировна, минең шундай һорауым бар ине. Фәнни тикшеренү эшен нисәнче класстан һәм нисә укучыны әлеге вакытка ялеп иттегез? Һөҙөмтәләрегеҙҙе күрдек. Мин 5 класстан 9 класска тиклем был эш менән балаларҙы шөғөлләндерәм. Һәм йәш үҫенсәлектәре укусының көсөнә таянып, бик һәләтле укусыларға күберәк эштәр инде, күберәк эш эшләйбеҙ, нирәк кемдәрҙең ауырыраҡ үҙләштергәндәргә еңелерәк төрҙәрен бирәм эштең. Аңлашылды. Рәхмәт Эльвира Ходаев ҡыҙым. Фәридә Дамир ҡыҙы, бына һеҙҙең Балтас ере тарихи шәхестәргә бай. Шулай бит? Һеҙ уларҙа үҙегеҙҙең фәнни эштәрегеҙҙә ниндәйҙер сағылыш табыуын тәьмин итәһегеҙме, юҡмы? Әйе, менә беҙ үҙебеҙҙең яҡташ батырыбыҙ Батырша, беҙҙең яҡта яҡыныраҡ тора фәнни тикшереү эшенә, уның ижады менән ижадын тоже тикшерәбеҙ инде. Унда бик бай музейығыҙ бар Балтас ерендә. Хатта унда донъя кимәленән ғалимдар килеп ҡарайҙар экспонаттарығыҙҙы, яҙыуҙарығыҙҙы. Әгәр ҙә балаларҙы һеҙ ошо эшкә йәлеп итә алаһығыҙ икән, ул да насар булмаҫ ине. Күпселек эштә ауылыбыҙ тарихы, шәжәрәләр, йыр-һыу атамалары, бына шундайыраҡ эштәргә күберәк басым яһаныҡ инде. Ауылдан башлап ебәрҙек был эште. Ауыл тарихын өйрәнеүҙән. Рәхмәт. Кемдең тағы һорауы булыр? Хөрмәтле жюри ағзалары. Фәридә Дамировна, бер шундай һорау инде. Ул фәнни эш бит инде, ул индивидуаль эш бит инде, ул бит. Теге дәрестән ҡалып, нисектер конференцияларға әҙерләнеү моменты бит инде. Бына обычный дип әйтәм инде, көн һайын була торған дәрестәрҙә шул фәнни эштең ниндәй элементтарын ҡулланаһығыҙ? Дәрес бик ауыр эш инде бу. Дәрестән һуң күп ваҡытты талап итә. Дәрестәрҙә балаларҙы әкренләп әҙерләп киләм. Шәжәрәләрегеҙҙе шәбәп алып килегеҙ тип, мына шул әкрен генә балаларҙы әҙерләйем инде. Йыр-һыу атамаларын һорашып килегеҙ. Әбей бабайҙарҙан, олатай өләсәйҙәрегеҙҙән тип. Рәхмәт яуабығыҙға. Тағы һорауҙар булырмы? Юҡмы? Рәхмәт. Һеҙгә уңыштар теләп ҡалабыҙ, Фәридә Дамир ҡыҙы. Һеҙгә рәхмәт. Һеҙгә дә уңыштар. Беҙҙең, тимәк, киләһе сығыш яһаусы Бикжанова Клара Мәҡсүт ҡыҙы. Әҙерһегеҙме? Ул Нуриман районы Ҡыҙылъяр ауылы урта дөйөм белем биреү мәктәбен күрһәтә беҙгә. Һаумыһығыҙ. Тауышығыҙҙы ишетәбеҙ, үҙегеҙҙе күрә башланыҡ. Демонстрация экрана. Әйҙәгеҙ ҡарайыҡ әле, презентацияғыҙ күренерме икән? Күренәме? Юҡ әле. Трансляция. Не күренмәй инде ул. Поделиться. Инде күренәме? Эйе, рәхим итегеҙ, әйҙәгеҙ, күренде. Рәхмәт. Иҫкәргә онотмағыҙ, яраймы күстерергә презентацияғыҙҙы? Һаумыһығыҙ, жюри ағзалары. Мин Бикжанова Клара Мәҡсүт ҡыҙы, Красная Горка урта дөйөм белем биреү мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы булып эшләйем. 1990 йылда мин 1990 йылда Благовещен педагогия училищеһын тамамлап, башланғыс кластар уҡытыусыһы булып эшләй башланым. 1913 йылда Башҡорт дәүләт педагогия университетын тамамлап, башҡорт теле һәм әҙәбиәте булып эшләйем. Хәҙер бына минең эшләй башлағаныма 31 йылдан артыҡ ваҡыт үтеп китте. Шул ваҡыт араһында күп кенә тәжрибә йыйып алдым.
Һәм бына минең эшмәкәрлегем. Мин башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы булып эшләйем. Туған телдәр ойошмаһының етәксеһемен, класс етәксеһемен һәм шулай уҡ шәхси сайт Инфоурок селтәрендә шәхси сайтым бар. Хәҙерге ваҡытта уҡыусыны башҡорт телен өйрәнергә, нисек этәрергә, нисек ҡыҙыҡһындырырға. Хәҙерге заман балалары күберәк русса һөйләшә. Башҡорт туған телен белмәйҙәр. Хатта ҡайһы берҙәре ояла тиһәк тә була. Башҡортса китаптар бөтөнләй уҡылмай, тик телефонда, интернетта ултыралар. Шуны истә тотоп, мин үҙемдең методик темамды заманса технологиялар аша тормошҡа әҙерлекле шәхес тәрбиәләү тип алдым. Белем биреү эшендә уҡытыусы һәм уҡыусыларҙың хеҙмәттәшлек, бер-береһенең ярҙамсыһы, кәңәшсеһе булырға тейеш. Ошонан сығып, бына шундай бурыстар ҡуйҙым. Уҡыусыларҙы үҙ фекерҙәрен башҡорт телендә дөрөс һәм матур итеп әйтеп бирә белергә өйрәтеү, уҡыусыларҙың ижади көсөн, фекерләү һәләтен үҫтереү, үҙ аллы һәм төркөмдәрҙә эшләргә өйрәтеү. Бурыстарҙы тормошҡа ашырыу өсөн дәрестәрҙә мин интерактив технологиялар, коммуникатив, уйын, ижади остахана, һаулыҡ һаҡлау технологияларын ҡулланам. Шуларҙың бер нисәһенә туҡтап китәйек. Бына минеңсә, әлеге технологиялар араһынан интерактив технология иң отошлыһы тип уйлайым. Сөнки балалар компьютерҙа, интерактив таҡтала эшләргә ярата. Бының өсөн мин бына күберәге Learning App дигән сайтта эшләйем. Шунда инде үҙемдең күнегеүҙәрем дә бар, үҙемдекләр менән дә, кешеләрнеке менән дә файҙаланам. Бына мәсәлән, асыҡ дәрескә шундай, был сайтта бик күп эштәр эшләргә була. Бында кроссвордта эшләп була, бына новое упражнение. Теләһәң ниндәй күнегеүҙәр эшләп була инде. Хронологический линейка, викториналар, сортировка, парын тап, кроссвордтар, үҙен тап, пазлда йыйып була. Хатта кем миллионер булырға теләй тигән уйында ойоштороға була. Бына ошоны сайтта мин тиҙ генә үҙемдә ниндәй темаға кәрәк, шундай темаға эштәр эшләйем. Бына мәсәлән, Фаяҡ Мөхәмәтйәновтың әсәре буйынса әсәй нимәләр үҫтерә һорауына яуап яҙалар инде балалар. Ошонда бик еңел генә, уңайлы гына балалар бындай эштәрҙе бик яраталар. Хатта менә шул уҡ тема буйынса кроссвордта төҙөгәнем бар. Бына һеҙҙең күҙ алдығыҙҙа. Һәм шулай уҡ бына балаларҙың ни тиклем яҡшы йөкмәткене аңлағанын белер өсөн кем миллионер булырға теләй тигән уйында әҙерләп була. Бында инде менә иң еңелдән кем ул Тимерйән, Сәрбия әбейҙең улы, йәки дөрөс яуапты табырға кәрәк. Бына дөрөс булмаса, ул ҡыҙыл төскә килеп сыға. Шундай еңел генә эштәр менән балалар бик ҡыҙыҡһынып эшләйҙәр. Һәм беҙ инде үҙем генә түгел, балаларны да ошо күнегеүҙәрҙе эшләргә өйрәтәм. Бергәләп эшләйбеҙ. Уларға был эштәр бик оҡшай. Һәм шулай уҡ тағы ла мен менә интерактив башҡорт онлайн уроки башкирского языка интерактив дәрестәр менән ҡулланам. Был бик уңайлы, был бигерәк тә дәүләт теле итеп үткән класстарда, беҙҙә дәүләт теле күберәк, шундай базовый курс буйынса 34 дәрес бар бында, һәр бер темаға. Бында һүҙлек тә бар, визуаль һүҙлек тә бар, дәрес үҙе лә бар, хатта күнегеүҙәр дә бар. Күнегеүҙәр балалар һәр береһе ауырыраҡ булып килә инде. Бына ошолай итеп балалар менән бергә һөйләмдәр төҙөйбөҙ, һүҙҙәрҙең тәржемәһе менән танышабыҙ. Был эштәр балаларға бик оҡшай. Был Ҡытай халҡының мәҡәлендәге кеүек. Әйтһәң онотормон, күрһәтһәң истә ҡалдырырмын, ә эшләп ҡараһаң аңлармын дигән кеүек инде. Был дәрестәрҙә уҡыусыларҙың эшсәнлеген фронталь, парҙарҙа һәм төркөмдәрҙә ойошторам. Парҙарҙа һәм төркөмдәрҙә эшләгәндә уҡыусылар үҙ-ара хеҙмәттәшлек,
итергә өйрәнәләр, һорауҙарға бергә яуап эҙләйҙәр, үҙ фекерен әйтәләр, башҡаларҙыҡын тыңлайҙар, уртаҡ фекергә киләләр, бер-береһенә ярҙам итергә өйрәнәләр. Шулай уҡ бик уңайлы технология тип уйлайым, был ижади остахана. Бында инде беҙ балалар менән бергә эҙләнергә был өйрәтә, уйланырға, ижади эштәр башҡарырға өйрәтә был. Дәрестәрҙә беҙ балалар менән әкиәттәр, шиғырҙар яҙып ҡарайбыҙ. Уҡыусылар проект эштәре, презентациялар, рефераттар эшләйҙәр һәм үҙҙәренең эштәрен яҡлайҙар. Мәсәлән, беҙ 2-нсе класс балалары менән минең әкиәт конкурсына әкиәттәр яҙып ҡараныҡ. Әминева Алһу исемле ҡыҙҙың әкиәтен ҡоролтайҙа басып сығарҙылар. Дәрестәрҙә бигерәк тә башланғыс кластарҙа уйын технологияһын йыш ҡулланам. Бында инде ҡыҙығыраҡ була, балалар әүҙемерәк ҡатнашалар. Ролле уйындар, мәсәлән, һатыусы һәм һатып алыусы, китапханала, ҙурыраҡ кластарҙа инде мәсәлән, аралашырға өйрәнәбеҙ темаһын үткәндә балаларға дусымдың биография тигән уйын тәҡдим итәм. Бында улар 5 минут эсендә бер-береһе менән аралашып алалар да дусының биографияһын һөйләйҙәр. Шундай итеп, ҡыҙығыраҡ итеп дәрестәрҙе уҙғарырға тырышам. Шулай уҡ һаулыҡ һаҡлау технологияһы, был инде дәрестәрҙә ял минуттары ойоштороп, балаларҙы ял иттереп алам. Дәрестәрҙә һәм дәрестәрҙән тыш эшсәнлектә заманса технологияларҙы ҡулланыу һәм уңай эмоциональ һәләт булдырыу уҡыусыларыма ла, үҙемә лә яҡшы һөҙөмтәләргә ирешергә ярҙам итә. Уҡыусыларым бына күреүегеҙсә олимпиадаларҙа ҡатнашалар, төрлө конкурстарҙа, бәйгеләрҙә ҡатнашып торалар. Бына уларҙың ҡаҙаныштары тиҙ генә мин һеҙгә күрһәтеп китергә уйлаған инем. Йыл һайын беҙҙең үҙебеҙҙең райондың Насибуллин уҡыуҙары була. Ошонда балалар үҙебеҙҙең яҡташ шағирҙарҙың, Насибуллиндың шиғырҙарын ятлап, матур итеп сығыш яһайҙар. Бына быйылғы йылды ғына алғанда ла балалар әүҙем ҡатнашалар, Мостай уҡыуҙарында ҡатнаштылар, Рәшит Назаров, Рәми Ғарипов уҡыуҙарында ҡатнашып торалар. Бына бында балаларымдың ижады, бына беҙҙең бергә эшләгән эшмәкәрлектең һөҙөмтәһе дип әйтер инем. Байрамдар, кисәләр үткәрәбеҙ, осрашыуҙар. Һәм үҙем дә балаларҙан ҡалышмаҫҡа тырышам, белемемде күтәреп торам, уҡыйбыҙ инде, һөнәри бәйгеләрҙә, семинарҙарҙа ҡатнашам. Тағы нимә әйтерем? Асыҡ дәресләр, мастер-кластар йыл һайын уҙғарылып тора. Был инде район кимәлендәге мастер-кластарҙа йыш ҡына мастер-кластар, директорҙар йыйылышында асыҡ дәрестәр күрһәтәбеҙ. Һәм балалар менән шул эштәр үткәрелә. Бына республика кимәлендә этнофестивалдәрҙә ҡатнашабыҙ, үҙебеҙ Рәсәй кимәлендә фәнни конференцияларҙа сығыш яһағаным, быныһы үҙемдең инде. Һәм тағы ла инфоурок басылып сығып торам сайтында. Шулай уҡ мин класс етәксеһе, балалар менән төрлө сараларҙа ҡатнашабыҙ, үҙебеҙҙең район яҡтарының тәбиғатын өйрәнәбеҙ. Һәм йәйге лагерь ваҡытында шулай ял итәбеҙ. Бына тиҙ генә, әҙ генә үҙем тураһында һөйләп үттем. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Рәхмәт, Клара Максут ҡыҙым. Сығышығыҙҙы тыңланыҡ. Әйҙәгеҙ, хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары, һорауҙар әҙерләйбеҙ. Это где? Насраться экран. Майылға тауышығыҙҙы күтәрегеҙ, Юлия. Клара Максут ҡыҙына һорауҙар, хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары, рәхим итегеҙ. Юҡмы һорауҙар? Мөмкинме бер һорау? Әйҙәгеҙ, Клара Максутовна, һеҙгә шундай һорау, менә һеҙ ошо тема өҫтөндә эшләгәндә, һеҙҙәр ниндәйҙер бит инде
анализ апараһығыдыр бит инде. Күбрәк итеп әйттегез бит инде дәүләт телендә укытканда ошо технология менән эшләйбез. Һәм укучыларның сифаты арттымы? Ни кимәлгә? Балалар яратып эшләйләр ошондый эшләрдә. Ошондый эшләр менән эшләнгән Юк, һеҙ конкрет кына һорауга бирегеҙ, конкрет кына. Мәсәлән, әйтәйек, былтырғы уку йылында 5-нче А классының уку сифаты 60 ине, быелғы уку йылында, мәсәлән, 3% артты. Бар артты безнең сифат 83% тәшкил итә. Нисә ине элек? Бына баштарак инде 60 иде, әкренләп 70, менә шулай кызыксындырып балаларды, ул безнең артып бара, әле 83% булып тора. Рәхмәт. Мәсәлән, статистикалы барагында шулай бит Максутка да. Әйе. Эштең һөҗүмчәлеген күрә кирәк. Сораулар булырмы, хөрмәтле жюри әгъзалары? Юк икән, Клара Максутка да һеҙгә артабанда уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Босқонова Алһыу Әнүр кызы, әйдәгез, рәхим итегез, ул Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университеты колледжында уҡыта. Әйдәгез, күренде презентацияғыҙ. Әгәр әҙер булһағыҙ, башлаһағыҙ ҙа була. Лена Исхаҡоваға тауышын һүндерергә кәрәк. Демонстрация экранын хәҙер ҡуям. Нисектер юғалды презентацияғыҙ, демонстрация. Эйе, хәҙер. Кире килеп сыҡты. Тауышым бармы? Тауышығыҙ да һәйбәт, үҙегеҙ дә күренә, демонстрацияға китте. Хәҙер. Презентация. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри әғзалары һәм минең коллегалар. Минең исемем Босҡонова Алһыу Әнүр ҡыҙы. Мин Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университеты колледжы уҡытыусыһымын. Был колледжда мин Мифтахетдин Акмулла исемендә университетында 13-нче йылдан эшләйем. Эшләү стажым 11-нче йыл китте инде. Бөгөнгө презентациямды Рәми Ғарипов исемле башҡорт халыҡ шағирыбыҙҙың шиғри өҙөгөнән башлап китәм. Мин халҡымдың сәскә күңеленән бал ҡортондай йыямын. Йыямын да йәнле ынйыларҙан хуш еҫле бер тәрәҙ ҡоямын. Мин үҙемде ысынлап та бал ҡортолай хис итәм һәм уҡытыусы булыуымдың 7 сәбәбен һеҙгә әйтеп китәм. Беренсенән, минең ҡарт өләсәйем Зөлҡағиҙә Фәттәх ҡыҙы, уҡытыусы Хәсән бабайым, әсәйем Башҡорт дәүләт университеты, Тегеран университеты, Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университеты колледжы һәм студенттарым. Ошо 7 сәбәп арҡаһында мин уҡытыусы булып йөрөйөм әлеге көндә. Сөнки бар тормошом ошо 7 сәбәп менән бәйле. Беренсе, ҡарт өләсәйем Асҡарова Зөлҡағиҙә Фәттәх ҡыҙы. Ул боронғо 1991 йылғы ҡатын. Ул ғүмер буйына мөғәллимә булған, уҡытыу эше алып барған, үҙе мәҙрәсәлә уҡып сыҡҡан һәм уның бөтә балалар тиерлек уҡытыусылар. Хатта атаһы Ырымбур баҙарына барып, ат һатып, китаптар алып ҡайтҡан уға. Мин уның тураһында белгәс, минең йөрәгемдә нимәлер үҙгәреп китте һәм ысынлап та уҡытыусы булыуым юҡҡа түгелдер тип уйлайым. Уның улдары өсәү улар булған, улар күп булған, өс улы уҡытыусы Бөйөк Ватан һуғышына киткәндәр. Шуларҙың араһында бик иҫтәлекле бер хәтирә бар. Хәсән тигән улы, Хәсән бабайым инде минең. Ул күрше ауылда уҡытыусы булып эшләгән. Һәм Бөйөк Ватан һуғышы башланғас, көҙ көнө төндә өйгә ҡайтып керә. Әсәй, мине һуғышҡа ебәрәләр. Бына минең китаптарым, бына минең конспекттарым, һаҡла әле. Мин һуғыштан ҡайтҡас, уҡытыусы булып дауам итәсәкмен эшемде тигән. Ләкин һуғыштан ҡайта алмай, уны Сталинградҡа ебәрәләр. Һәм бер хәтирә бар. Үҙенең яратҡан ҡыҙына яулыҡ ҡалдыра әсәһенә. Шул. Һәм кешенең шул хәтлем уҡытыусы булып эшләүе һәм ошо һөнәренә мөхәббәте, һөйөүе бына ошо хәтирәлә сағыла. Минең әсәйем Ҡыҙрасов Рәйсә Булат ҡыҙы, ул ябай медик һәм уға ҡарамаҫтан ул миңә башҡорт әҙәбиәтенә
һөю уятты. Тап ул миңә шиғырҙарҙы тасвир уҡырға өйрәтте. Ул булмаһа, мин китаптарҙы уҡымаҫ инем, сөнки ул ныҡ уҡымышлы ҡатын һәм мин уға рәхмәтлемен. Шулай уҡ мин Башҡорт дәүләт университетына 2003 йылда уҡырға индем. Башҡорт филология һәм журналистика факультетын тамамланым. Шу уҡыған саҡта башҡорт фарси төркөмөнөң старостаһы булдым. Һәм 2000 йылда беҙҙе Тегеранға уҡыу стажировкаһына ебәрҙеләр. Мин ошо уҡыу стажировкаһында бөтә нескәлектәргә, уҡытыусы булыу нескәлектәренә өйрәндем. Ысынлап та, телдәрҙе өйрәнгәндә аудирование, видео, тәржемә итеү, көн һайын инша яҙҙырыу, ана шул тәжрибәләр миңә ныҡ ярҙам итә әлеге ваҡытта ла. Тағы мин әлеге көндә Аҡмала Мифтахи Аҡмала исемендәге Башҡорт дәүләт университеты колледжы уҡыусыһымын. Башҡорт телен уҡытам, рус әҙәбиәте, сит телдәр әҙәбиәте, уфаведение дигән предмет һәм МХК дигән предметтарҙы уҡытам. Минең студенттарым бик күп конкурстарҙа ҡатнаша, ғилми-ғәмәли конференцияларҙа беҙ һәр ваҡыт ҡатнашып торабыҙ. Олимпиадаларҙа беренсе урын, икенсе, өсөнсө урындар алабыҙ. Миңә студенттар менән эшләү ныҡ оҡшай. Үҙемде башҡа ерҙә эш менән үҙемде күҙ алдыма килтерә алмайым. Шулай уҡ беҙ реаль ысынбарлыҡҡа таянған башҡорт теленән китапта уйлап сығарҙык информатика уҡытыусылар менән бергә. Башҡорт теленә унда бик ҙур иғтибар бүленгән. Дауам итәбеҙ. Минең башҡорт телен уҡытыу методтарыма күскәндә, иң башта мин артикуляцион фонетик күнекмә эшләтәм балалар менән. Һәр ваҡыт тиерлек эшләтәм. Һәм мин унда бер заман тиҙәткестәр алдым. Һәм тиҙәткестәрҙең ысынлап та уҡыусыларға бик ҙур тәьҫир иткәненә иғтибар иттем. Башта улар ҡыйын итеп уҡый торғайны. Тора-бара беренсе курста мәсәлән өйрәтә башлаһам, сентябрҙә, бер октябрь айҙарында улар өйрәнеп ала һәм рәхәтләнеп ошо тиҙәткестәрҙе көтөп ултыралар. Әҙерәк ҡайһы бер аңлашылмаған һүҙҙәрҙе тәржемә итәбеҙ һәм шулай беҙҙең актив процесс барлыҡҡа килә дәрестә. Тиҙәткестәрҙең файҙаһы. Әлбиттә, матур дикция барлыҡҡа килә, дөрөҫ артикуляция, аңлайышлы телмәр, башҡорт теленә ҡыҙыҡһыныу уяна һәм тасвири һөйләшеү. Тап ошо бөтә билдәләр беҙгә башҡорт телен уҡытҡанда, рус балалары һәм башҡорт телен аңламаған балалар менән өйрәткәндә бик кәрәкле тип уйлайым. Тағын, мин һуңғы бер 4-5 йылда башҡортса, инглизсә һүҙлек алып барам студенттар менән. Сөнки хәҙерге заман уҡытыусыһы ул һәр ваҡыт трендта булырға тейеш, замана технологиялары һәм замана балаларының һәр береһенә тәьҫир иткәнен беләбеҙ, һәм улар инглиз телен рус теленән дә һәйбәтерәк белә. Шуға мин инглизсә һүҙлек алып барам. Балалар уны ныҡ яратып ятлай. Әйтергә кәрәк, башҡорт өндәре С, З, Һ, Ң тигән әт өндәрен шулай уҡ инглизсә мисалдар менән күрһәтәм, сөнки инглиз телендә тап шул өндәр бар һәм улар башҡорт теленең өндәренә оҡшап торалар. Шул мисалдар арҡаһында минең балалар башҡорт телен ысынлап та аңлай, ярата һәм дөрөҫ итеп һүҙҙәрҙе әйтергә өйрәнә. Билдәле бит инде, беҙ уҡытыусылар дәрестә шиғыр уҡыйбыҙ, әҫәрҙәрҙән өҙөк уҡыйбыҙ тасвир итеп. Һеҙ беләһегеҙме, балалар бит улар беҙҙең тауышҡа ныҡ өйрәнә һәм уларға ул ғәҙәти бер тауыш шыма. Һәм шуның өсөн дәрес ваҡытында мин уҡытыусыларыма төрлө шағирҙарҙың яҙмаларын тыңлатам. Артистар, беҙҙең башҡорт драма театры артистарының аудио яҙмаларын тыңлатам. Сөнки тап шуларҙың тауыштары балаларҙы һоҡландыра. Улар бит артист кеше. Минең һымаҡ ябай ғына уҡытыусы түгел һәм уларҙың уҡыу даирәһе лә һәйбәтерәк, тасуираҡ, матурыраҡ, дәртлерәк. Шуға дәрес ваҡытында шулай аудио яҙма тыңлаһындар уҡыусыларығыҙ. Йырҙар да тыңлатам, йырҙар да йырлайбыҙ беҙ. Шуның өсөн был методты мин һеҙгә тәҡдим итәм. Шулай уҡ беҙҙең дәрестә 45 минут түгел, беҙҙең дәрес 90 минут. Тема аңлатам. Шуның тема буйынса күнегеүҙәр эшләйбеҙ һәм ниндәйҙер ваҡытта балалар арый башлай. Сөнки мәктәптән килгән балаларға 90 минут ул ҡыйын, ауыр
ауыр оларға башта. Һәм бына кроссвордтар, ребустар, юмак чисті ойыштырам. Кроссвордтарды билдәле бер язусы яки билдәле бер табигать кумартыгы турында тема бирәм. Мин һезгә 15 минут вакыт. Шул вакытта бер 5-6 һораулы гына кроссворд төзибез дим. Һәм улар кроссворд төзүдә тактага сыгып бер арты кроссворд сисәбез, ребустар эшләйдер, юмактарды инде аудирование аудио үткәрәм. Мин һораулар бирәм, балалар юмактарды сисә. Тасвири итеп шигырь уку конкурсы миңа шулай ук нык охшай. Бына уку процессы бара. Балаларга билдәле бер әдиптең биографиясын һөйләйм дәрес вакытында һәм уның шигъри яки шигырьләре булһа, шигырьләрен укыганда ла конкурс оештырам. Кемнегезнең конкурсан булгыгыз килә дим. Бер 4-5 студент һәр вакыт риза була. Риза булмаган вакытта берәйһен теләге булмаһа әзерләтәм, укытам һәм улар такта алдына сыгып, сынапта бер артлы кем узардан ярышып шигырьләр укыйлар. Һәм класска әйтәм инде, ягез балалар, кем һезгә охшаны, кемнең шигырь уку охшаны, һәм сәпәкәй сабып аплодисментлар белән улар еңүсене һайлыйлар. Шулай башкорт тел дөрес итеп һүзләр һөйләргә өйрәнәләр, уйлаулары югала, оратор осталыгы килеп сыга студентларда. Мин аларга һәр вакыт әйтәм, һез булсак рәисләр һәм һезгә үзегезгә игътибарды ялеп итү кирәк дим. Чөнки игътибарды ялеп итә белү ул шулай ук осталык. Тасвир итеп шигырь уку конкурсын һезгә лә тәкъдим итәм. Брейн рингтар оештырам мин. Брейн рингтарды мин гадәттә 2нче курс студентларына оештырам. Уларда 2нче курста башкорт теле грамматиканан тыш башкорт әдәбияты, мәдәнияте һәм тарихы буенча бик күп темалар билдәләнә. Һәм шул темаларны гафу итегез, безнең вакыт сыкты. Әлбәттә, сыгыш бик кызыклы. Без тыңлап утырабыз. Теманың эсенә инеп, әмма вакыт бетте һеҙҙең. Игътибарга рәхмәт. Презентацияда гына тиклем әгәр тагыла бар икән. Ул әсәр 1нче курс һәм 2нче курстың шул айырмаһы актив һәм интерактив методтар кулланам. Монда минең грамоталар, алар бик күп. Һәм хобби минең китаптар уку, театрга йөрү. Бетте. Ярай, зур рәхмәт. Рәхмәт, Алванур кызым. Менә һез бик мавыктыргыс итеп һөйләнегез, тыңлап утырам. Алванур кызым, мөгаен да барыбер шундый ситуация менән осрашаһығыҙҙыр. Колледжға уҡырға килгән төрлө милләт вәкилдәре бар, төрлө кимәлдәгеләр бар, хатта үҙебеҙҙең милләт вәкилдәре лә ҡайһы саҡта әйтеп ҡуя, нимәгә ул миңә был башҡорт телен өйрәнеү тип. Һеҙ ошо осраҡта нимә тип яуап бирәһегеҙ уларға? Башҡортостанда йәшәйбеҙ һәм башҡорт теле беҙҙең дәүләт теле, рус теле менән бер рәттәп уны өйрәнәбеҙ. Мин һеҙҙән башҡорт теленең грамматикаһын биклегә белеүегеҙҙе һорамайым. Мин һеҙҙең башҡорт теле дәрестәрендә әүҙем ҡатнашыуығыҙҙы һорайым. Күнегеүҙәр эшләйәсәкбеҙ. Һеҙгә был дәрес һис шикһеҙ оҡшаясаҡ, әҙәбиәт, тарих, мәҙәниәт менән дә өйрәнәсәкбеҙ тип әйтәм. Рәхмәт, рәхмәт. Яуабығыҙ өсөн. Тағы ниндәй һорауҙар булыр? Хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары, рәхмәт итегеҙ. Мөмкинме? Әйе, Арзуарисовна, әйҙәгеҙ, рәхмәт итегеҙ. Хәйерле көн. Алһуанурна, һеҙ үҙегеҙҙең сығышығыҙҙа уфаведение дигән предмет алып барабыҙ ысҡындырҙығыҙ. Ул предмет программағыҙ бармы, или үҙегеҙ төҙөп алдығыҙмы нисегерәк унда? Мин студенттар менән бик күп театр, музейҙарға йөрөй торғайным. Әле йөрөйөм. Һәм туризм бүлеге уҡытыусыһы әйҙә минең туристарға мотлаҡ дәрес үткәр әле тине. Һәм минең программа бар уфаведение буйынса. Аҙна һайын беҙ бер ергә барабыҙ, музейға, күргәҙмәгә, театрға һәм төрлө тәьҫораттар алабыҙ. Ул туристар өсөн программа. Һәм икенсе һорау мөмкин һеҙ белемегеҙ буйынса башҡорт, фарсы төркөмөн тамамланыҡ тиегеҙ. Фарсы теле буйынса белемдәрегеҙҙе студенттар менән эшләгәндә нисегерәк ҡулланаһығыҙ? Ҡулланаһығыҙмы? Ҡулланам, әлбиттә, эйе. Мин үҙем башҡорт, фарсы телдәре буйынса диссертация яҙғайным. Уны яҡламаным. Һәм унда мәҡәлә әйтемдәр ине. Мин башҡорт мәҡәлә әйтемдәре, фарсы мәҡәлә әйтемдәрен сағыштырам һәр ваҡыт. Һәм тағы ла дәрестәрҙә башҡорт телдәге сит телдәрҙән ингән һүҙҙәр тигән темала. Мин әлбиттә фарсы теле тураһында бик күп һөйләйем, уларға аңлатам һәм уларға оҡшай. Мөмкинме һорау? Рәхмәт. Әйҙәгеҙ, Марсалла, әйҙәгеҙ, рәхмәт итегеҙ.
Алһыу Әнүр ҡыҙы, һеҙ менә матур итеп башҡорт телен яҡшы белгән балаларға үткәрелгән күп алым методтарҙы мин күрҙем. Рус телендә һөйләшкән балалар һеҙҙең төркөмдә бармы? Әллә һеҙ икегә бүленеп башҡорт бүлеген генә алып бараһығыҙмы? Башҡорт төркөмөндә. Юҡ, мин ике төркөмдә лә эшләйем. Асылап та. Рус балалары менән ниндәйерәк эш төрҙәрен һеҙ ҡайһыларына баҫым яһайһығыҙ? Шулай уҡ рус балалары менән брейн-риктар ойошторам, шиғыр уҡыу шулай уҡ беҙҙең дәрестә бар. Тәржемә итәбеҙ, инглизсә, башҡортса һүҙлек, рус теле һәм башҡорт теле белмәгән балалар өсөн. Күбеһе ике төркөмгә лә тура килә шул уҡытыу методтарым. Ярай. Рәхмәт. Мөмкинме тағы бер һорау? Рәхмәт итегеҙ. Мен ҡабаң аңлап етмәнем, һеҙ методик кимәгә ниндәй булды ул? Мында әле конкретный ғына. Актив һәм интерактив методтар күрһәттем һеҙгә. Менә именно теге сығышығыҙҙың үҙегеҙҙең методик кимәле менә конкретно эшкә килә ине һеҙҙең. Ниндәй темағыҙ? Методик кимә өҫтөндә эшләйһегеҙ. Мин дәрестәрҙә һөйләшеү алып барам, тәржемә итәм, актив һәм интерактив методтар ҡулланам, демонстрация, экран, презентация эшләйҙәр, һөйләшеү, тәржемә итеү. Мына тиҙәйткестәр бит инде шул. Ҡулланам тинегеҙ. Һеҙҙең тиҙәйткестәр йыйынтыға һымаҡ менә шул айырым эшләнегеҙме? Юҡ, әлегә эшләмәнем, интернеттан ғына алам. Рәхмәт, ярар. Һеҙҙең идеяғыҙ миңә оҡшай, йыйынтыҡ эшләргә була бит. Рәхмәт, Рифат Арифовна тәжрибәле педагог. Тәжрибәле, уның тәжрибәһен ҡулланып була. Рәхмәт, рәхмәт һорауығыҙға, рәхмәт яуабығыҙға. Тағы ла булырмы һорауҙар? Булмаһа, Алһыу Әнүр ҡыҙына артабан уңыштар теләп хушлашабыҙ. Сират буйынса беҙҙең Булатова Илүзә Ирек ҡыҙы. Һеҙ әҙерһегеҙ микән? Ул Өфө ҡалаһының 141-нсе мәктәбендә уҡыта. Илүзә Ирек ҡыҙы. Демонстрацияға ҡуҙғалырға оҡшай. Һаумыһығыҙ? Үҙегеҙҙе әлегә күрмәйем әле. Булды, демонстрацияғыҙ күренә. Тауышығыҙ да сыҡты, үҙегеҙ дә күренде. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри ағзалары һәм конкурста ҡатнашыусылар. Мин Булатова Илүзә Ирек ҡыҙы, 141-нсе мәктәптең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы. 21-нсе быуатта мәғлүмәт бик күп һәм уны үҙләштерер, хәтерҙә ҡалдырыр өсөн кеше үтә яҡшы хәтергә эйә булырға тейеш. Минең уҡытыусы булараҡ ролем уҡыусыға белем генә биреү түгел, алған белемде еңел һәм тиҙ үҙләштерергә ярҙам итеү. Һәм психологтар раҫлауынса, һәр мәғлүмәт 7-8 көн эсендә онотола, әгәр сағыу образдар менән нығытылмаһа. Миңә уҡыусыларҙың хәтерен һәм иғтибарын үҫтереүҙә эйдетика методы ярҙам итә. Эйдетика ул күҙ алдына килтереү һәм хыялланыу ярҙамында мәғлүмәтте хәтерҙә ҡалдырыу методикаһы. Ул ижади хәтерләү, эйдес грек һүҙенән образ. Был метод уҡыусыларға мәғлүмәтте ятламайынса, ауға төрлө ассоциациялар биреп, һәм уның ниндейҙер үҙенсәлеген асып, еңел һәм тиҙ иҫтә ҡалдырырға ярҙам итә. Психолог Лев Семенович Выгодский фекеренсә, донъяла һәр кеше эйдетик һәләткә эйә. Әммә балалар эйдетик образдарҙы еңелерәк һәм тиҙерәк табалар. Был методика балаларға һүҙ менән уйнарға мөмкинлек бирә. Фекерләүҙе һәм ижади эшмәкәрлектә үҙемләштерә. Эшебеҙҙең актуальлеге уҡыусыларға мәғлүмәт ағымында юғалып ҡалмау өсөн хәтерҙәрен, иғтибарҙарын, һүҙлек, телмәрен үҫтереү. Эшебеҙҙең маҡсаты иғтибарҙы, хәтерҙе, телмәрҙе, фекерләүҙе, фантазияны, танып белеүҙе, күҙәтеүсәнлекте, ижади һәләтте үҫтереү, тел байлығын арттырыу, телгә һөйөү тәрбиәләү. Эшебеҙҙең бурыстары эйдетика методын ҡулланып башҡорт теле дәрестәрендә уҡыусыларҙың хәтерен һәм иғтибарын үҫтереү, телгә ҡарата ҡыҙыҡһыныу уятыу. Илүзә Ирек ҡыҙы, ғәфү итегеҙ, һеҙҙең презентацияғыҙ ҡуҙғалмай урынынан.
Эйдетика укусы алдындағы өз бүйік хазинаны, хәтерді, ижатты, білімді аса тұрған асқыз. Һәм эйдетика түбәндәге алымдар ярдамында асыла. Ассоциация алымы, уйындар, хамақ тақмақтар, асқыз һүҙҙәр, ребус башватҡыстар, йомаҡтар, схема график интеллект карталар, йырҙар, лепбук һәм башҡалар. Бөгөн мин үҙем ҡулланған иң сағыу һәм уңышлы алымдар тураһында һөйләп китәм. Иң беренсе дәрестә Аҡбуҙат журналынан алынған башватҡыстар. Был башланғыс класс уҡыусыларына биреү бик отошло, сөнки был күнегеү ярҙамында уларҙың иғтибары, хәтере, фекерләүе, күреү һәләте яҡшыра, тел байлығы арта. Артабанғыш ваҡ детальдәргә тиклем һүрәтте иҫтә ҡалдырыу. Беҙ һүрәткә башта бер нисә секунд ҡарайбыҙ, һуңынан һүрәтте йәшергәс, ваҡ әйберҙәргә тиклем һүрәтте күҙ алдына килтерәбеҙ. Нимәнелер онотһаҡ, эште яңынан ҡабатлайбыҙ. Был эш төрөн шулай уҡ Айвазовский алымы тип тә өйрәтәләр. Һәм уны уҡыуҙа ғына түгел, ә көндәлек тормошта ла ҡулланырға мөмкин. Артабан ассоциация алымы. Хәтерҙе үҫтереүсе төп алым. Был алым хәрефтәрҙең һәм предметтарҙың оҡшашлығын күрергә өйрәтә. Мәҫәлән, һүҙлек һүҙҙәрен өйрәнгәндә, уларға һүрәт төшөргә кәрәк. Нимә был һүҙ аңлата? Шулай уҡ хәреф яҙырға кәрәк булыу ла аңлайышлы булырға тейеш. Был эш һүҙлек эшенә ҡыҙыҡһыныу уята. Еңел хәтерҙә ҡалдырырға ярҙам итә. Уҡыусы хәтерендә материал яҡшыраҡ ҡаласаҡ, әгәр ул уның иғтибарын үҙенә тартһа, уны аптыратһа, һоҡландырһа һәм хатта көлдөрһә. Шулай уҡ ассоциация алымын шиғыр ятлағанда уңышлы ҡулланырға мөмкин. Константин Паустовский фекеренсә, һәләтле кешелә һәр уй, һәр һөйләм, һәр тема бөткөһөҙ ассоциация алымын уята. Психолог тарафлауынса, ассоциация туранан-тура ыңғай эмоциялар менән бәйле. Шуға күрә, әгәр мәғлүмәт ыңғай эмоциялар, хис-тойғолар менән һуғарылһа, ул хәтерҙә нығыраҡ, тәрәнерәк ҡала. Асҡыс һүҙҙәрҙе эҙләгәндә, уҡыусы уҡыусы ниндәй генә хис-тойғо кисермәй. Был эш төркөмө балаларҙы иғтибарлы булырға, һүҙҙе төрлө яҡлап ҡарарға, тикшерергә өйрәтә. Һәр кешенең ассоциацияһы төрлө булыуға күрә, уҡыусылар хата эшләргә ҡурҡмай. Фекерҙәрен әйтәләр һәм үҙҙәрен дәрестә иркен тоялар, әүҙем ҡатнашалар. Хәтерҙең һәм иғтибарҙың үҫеүен беҙ төрлө тесттар, анкеталар ярҙамында тикшерә алабыҙ. Мәҫәлән, ҡыҫҡа ваҡыт эсендә һүҙҙәрҙе, һүрәттәрҙе иҫтә ҡалдырыу, йәки йәйғор күнегеү ярҙамында иғтибарҙы тикшереү һәм башҡалар. Мин үҙем 6-нсы кластың класс етәксеһе булараҡ, ата-әсәләр йыйылышын үткәргәндә, классымдың уңыштары, үткәргән тесттарҙың һөҙөмтәләре менән таныштырам һәм шулай уҡ эйдетика методикаһы менән таныштырам. Был уҡыусыларҙың хәтер һәм иғтибарын асыҡларға ярҙам итә. Уларҙы артабан һәр яҡлап үҫешенә булышлыҡ итә. Ғаилә һәм мәктәп араһында мөнәсәбәттәрҙе яйға һала. Балаларҙың уңыштарына һөйөү тойғолары уята. Төрлө йүнәлештә үҫтереү булдырыла. Диаграммаларға ҡараһаҡ, үҙемдең классымдың 2 уҡыу йылы эсендә уҡыу сифаты һәм өлгәше күрһәтелгән. Эдетика методын мин уҡыусылар менән башҡорт, инглиз теле дәрестәрендә, класс сәғәттәрендә, кластан тыш сараларында ҡулланам. Шуға уҡыусылар тексттарҙы, шиғырҙарҙы, формулаларҙы, тарихи даталарҙы, һүҙҙәрҙе тиҙ иҫтә ҡалдыралар. Уҡыусы еңел генә бер нисә телде лә өйрәнә ала. Төрлө фәндәрҙән уңыштары яҡшыра. Уҡыуы еңел була башлай. Еңелләшә, төрлө конкурс, олимпиадаларҙа ҡатнашалар. Уҡыусылар тиҫтерҙәре менән еңел аралаша һәм үҙ-үҙенә ышана башлайҙар. Һәм шулай уҡ мин 3 март Өфө ҡалаһы уҡытыусыларының белем квалификацияларын үҫтереү курсында ошо методик тема менән сығыш яһаным.
Шулай итеп, башкорт теле әдәбият дәресләрендә, класстан тыш сараларда эйдетик методын кулланып эшләү бик мөһим. Чөнки ул укучыларның хәтердәрен, игътибарларын, тел байлыгын үстерүдә, башкорт теленә карата мөхәббәт уятуда эйдетика методының роле зур. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Рәхмәт, Илүзәйрә кызым. Мин ишетмәй калдыммы, һеҙҙең нисә йыл стажығыҙ бар, педагог? Йылда 6 ай. Яңы ғына эш башланығыҙ. Рәхим итегеҙ. Кемдә тағы ниндәй һорауҙар? Илүзәйрә кызы, мөмкинме? Әйе. Ана һеҙҙең алымдар булды бит инде, шиғырҙар биргән һегеҙ, унда үҙенә күрә ҡыҙыҡлы ғына алым. Бына һеҙҙең әле күпме тәжрибәгеҙ ҙә ҙур түгел инде, бер йылда, йыл ярымда тигәндә генә тәжрибәгеҙ. Әммә ошо ваҡыт эсендә һеҙ бына ошо алым буйынса күпме материалдар, методик ҡулланмалар тупланығыҙ? Мин үҙем йыйып ҡына барам, әле күп түгел, но йыйылам, әле йыям. Төрлө шиғырҙарҙы һәм уларҙы мнемотаблицаларда йыябыҙ, һәм дәрестә ҡулланабыҙ, ҡулланырға тырышабыҙ. Бына бигерәк һеҙ бит инде рус мәктәбендә эшләйһегеҙ. Бына ул рус мәктәбендә эшләгән балалар өсөн бигерәк тә, мәсәлән, иялек заты ялғауларын шул тиклем ауыр ҡулланыуы улар өсөн. Бына ошо ялғауҙарҙы ҡулланыуы ауыр. Бына шуға һеҙ берәй эштәр эшләмәнегеҙме? Беҙ грамматик яҡтан ныҡ ҡарамайбыҙ. Беҙ дәүләт теле булараҡ, беҙ күберәк лексика, шул яҡтан нығыраҡ ҡарайбыҙ. Ә грамматиканың беҙ иң еңел формаларын ғына ҡарап үтәбеҙ, юҡ лексиканан күберәк. Лексика буйынса. Рәхмәт, яуабығыҙға. Тағы ниндәй һорауҙар булыр конкурсантҡа? Мөмкин булһа, мин һорау биреп китермен. Һаумыһығыҙ, Илүзәйрә ҡыҙына. Кемдәрҙең хеҙмәттәренә нигеҙләнеп эш алып бараһығыҙ? Беҙҙең республикабыҙҙа ошо йүнәлештә эшләгән методистар, уҡытыусылар бармы? Ғөмүмән, кемдәрҙең хеҙмәттәрен беләһегеҙ, шул турала белгем килгәйне. Мин урыҫ әҙәбиәтенән алам. Ул Матюгин Игорь Юрьевич, ул Мәскәүҙәге шул эйдетика мәктәбенә нигеҙ һалыусы, уның төрлө китаптарына таянып эшләнем. Шулай уҡ Исакова Елена Борисовна һәм башҡалар. Урыҫ әҙәбиәтенән алам, һәм инглиз. Рәхмәт. Рәхмәт. Һорауҙар булырмы тағы? Рәхмәт. Илүзәйрә ҡыҙына артабанда уңыштар теләп ҡалабыҙ. Киләһе конкурсанттың сығышына күсәбеҙ. Башкевич Зөбәржәт Тәлғәт ҡыҙы, ул Архангел районы Ырныҡшы ауылы урта дөйөм белем биреү мәктәбендә уҡыта. Зөбәржәт Тәлғәт ҡыҙы. Һеҙҙең үҙегеҙҙе күрәбеҙ. Яңғырап ишетелә. Ни эшләп белмәйем. Презентация минең ошолай интерактив форматта булды, сөнки бер генә ноутбукта Zoom бар, ул ноутбук ни эшләп минең презентацияны кабул итмәй. Мин Башкирия Зөбәржәт Тәлғәт Абдан урта Йәмле Инйәр буйында урынлашҡан Архангел районының Абдан урта мәктәбендә уҡығанмын. Ошо мәктәпте тамамлағас инде Стәрлетамак дәүләт педагогия 76 йылда 21 декабрендә Архангел районының Абдан ауылында тыуғанмын. Һәм Абдан урта мәктәбен тамамлағас Стәрлетамак дәүләт институтына уҡырға индем. Студент сафтары иң күңелле саф, төрлө сараларҙа, конференцияларҙа ҡатнашып йөрөнөм. 2000 йылда инде Стәрлетамак дәүләт педагогия институтын тамамланы. Юғары белем алып, үҙемде тыуған районыма юғалдым һәм педагогик эш юлымды Ырнаҡшы урта мәктәбендә башлап килдем.
бәләкәй балалар менән эшләүгә бигрәк тә оҡшай. Шуға күрә 2018 йылда Башҡорт дәүләт кластар уҡытыусыһы һәм класс етәксе булып эшләп йөрөйөм. Шулай уҡ тәрбиә эштәре буйынса директор урынбаҫары вазифаһын да башҡарам. Уҡытыусы булыу бәләкәй саҡтағы хыялым һәм шул хыялым тормошҡа ашты. Инде 21 йыл рәттән Ырлашы урта мәктәбендә башланғыс кластар һәм башҡорт теле уҡытыусыһы булып эшләп йөрөйөм. Беренсе категориялы уҡытыусымын. Минең педагогик кредом уҡытыусы һөнәренән түгел, ә кеше тормошоноң бер өлөшө һәм был өлөш иң яҡшыһы булырға тейеш. Методик темам башҡорт теле дәрестәрендә заманса технологиялар кулланыла. Курстары башҡорт телен дәүләт теле булараҡ Зөбәжә Тәлғәт ҡыҙы, ғәфү итегеҙ, һеҙҙең тауышығыҙ юғалды бөтөнләй. Зөбәжә Тәлғәт ҡыҙы, беҙҙе нисек ишетәһегеҙ? Һеҙҙе ишетәм. Беҙ һеҙҙе насарыраҡ ишетәбеҙ. Бәлки, һеҙҙе төшөрөүсе унда камераны йүнәлтереп интерактив таҡтаға. Бәлки, беҙ нимә яҙылған һис юғы күрербеҙ таҡтанан. Яҡыныраҡ йүнәлтә алмайым. Шулайыраҡ буламы? Ишетәбеҙ ҙә ул. Бөтөнләй күренмәйме? Бына ошолай ғына килеп сыҡты, сөнки мин инде ул презентацияны ноутбукта күрһәтергә теләгән инем. Ә бына беҙҙең презентацияны ҡабул итмәй, компьютер. Шуға күрә бөтөнләй күренмәйме? Дауам итәйекме? Сығышығыҙҙы дауам итегеҙ, эйе. Дауам итәйекме? Эйе. Төп маҡсаттан сығып, үҙемә ошондай бурыстар ҡуйҙым. Һәр балала айырым шәхесте күрә белеү, уҡыусыларҙың белем алыуға иҙәнлектәр аша уны ойоштороу, балала логик фекерләү һәләтен үҫтереү, белем үҫтереүҙә инновацион алымдар ҡулланыу. Заманса уҡытыусы ниндәй сифаттарға ия булырға тейеш? Ул креативлыҡ, профессионаллыҡ, социаль әүҙемлек, заманса технологиялар ҡуллана белеү һәм иң мөһим уҡытыусының сифаты ул инде балаларға һөйөү. Минең педагогик эшмәкәрлек йүнәлештәре түбәндәгесә булыр. Ул инде психологик контроль тыуҙырыу, педагогик оҫталыҡ үҫтереү, дәрестән тыш эшмәкәрлек, заманса технологиялар ҡулланыу, һәләтле балалар менән эшләү. Дәрестәрендә төрлө белем биреү технологияларҙар ҡуллана. Ул инде уйын технологиялары, электрон белем биреү ресурстары, хеҙмәттәшлек технологияһы, һаулыҡты һаҡлау технологияһы, тәнҡитле фекерләү технологиялары. Теле балаларға башҡорт телен уҡытыуҙа традицион булмаған дәрес төрҙәрендә уйын ҡуллана. Ул инде дәрес тикшереү, дәрес ринг, дәрес сәйәхәт, дәрес уйын, дәрес лекция, итекле менән дәрестәр. Бөгөнгө уҡытыусы төрлө яҡлап та үҫешкән, заман менән бергә атлаусы шәхес булырға тейеш. Информацион технологиялар телде өйрәнеүгә ҡыҙыҡлы һәм фәһемле методы аҡыл эшмәкәрлеген оптималлаштырыуҙың эффектлы сараһы булып тора. Компьютер ярҙамында башҡорт теле дәрестәрендә дидактик мәсьәләләрҙе хәл итәбеҙ, йәғни онлайн күҙлектәр ҡулланабыҙ, дөрөҫ әйтелеш тәртибендә эшләйбеҙ, тауыш яҙыу программаларын пайдаланып. Урыҫ мәктәбендә уҡыған балаларҙың һүҙлек байлығы ҙур түгел. Шуға күрә һүрәттәр, йыр, диалогтар, уйындар башҡорт телендә аралашырға, уҡырға һәм яҙырға өйрәтә. Башҡорт һәм туған телдәрҙә арналған барлыҡ сараларҙа ла алдын менән ҡатнашып йөрөйбөҙ. Ул инде башҡорт теле аҙналыҡтары, башҡорт теле көнө,
туган тел, язма һәм мәдәният көне, юбилярҙарға арналған саралар, шәжәрә байрамдары, мәдәният көне, республика көне, башҡорт телен олимпиадаларҙа ҡатнашабыҙ. Шулай уҡ башҡорт телендә төшөргән проекттар, фильмдарҙан ҡарайбыҙ. Шулай уҡ район һәм республика кимәлендә булғанлыған конкурстарҙа ҡатнашып йөрөйбөҙ, призлы урындар ҙа яулайбыҙ. Минең ғүмерем генә мәктәп тормошонда ғына ҡайнап китмәй. Әүҙем генә был инде минең балаларымдың ҡаҙаныштары. Әүҙем генә район һәм мәктәп кимәлендә уҙғарылған сараларҙа, семинарҙарҙа, педагогик кәңәшмәләрҙә ҡатнашып йөрөйөм, квалификация үҫтереләм, курстар үтәм, асыҡ дәрестәр һәм оҫталыҡ кластарын үткәрәм. Быныһы инде минең ҡаҙаныштарым. Миңә мәктәптә эшләү бигерәк оҡшай. Балалар менән эшләү ҙур бәхет. Тик балалар һәм уларҙың һөйөүе тотоусыға ҡанат ҡуя, илһам уята, ышаныс тыуҙыра. Һәм киләсәккә минең пландарым яңы алымдар эҙләү ҡулланыу, электрон дәреслектәрҙе, интернет ресурстарҙы ҡулланыу дауам итеү, яңылыҡҡа ынтылыу. Ниндәй генә осраҡта ла егерҙе өйрән, көслө ырҡылар менән маҡсаттарына ирешә алалар, түҙемлеләр генә бәхет һыйлайыҡ. Минең ошоноң менән тыңлама иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һеҙ беҙгә зинһар өсөн үҙегеҙҙең презентацияғыҙҙы чатҡа һалығыҙ әле, комиссия ағзалары өсөн, яраймы? Сөнки беҙ дөрөҫөн әйткәндә бер нәмә лә күрмәнек. Һәм һеҙгә киләһе конкурсҡа тиклем һаулығында нығытып алырға кәрәк, Сибиржәт Тәлғәт ҡыҙы. Шулай бит? Ютәлде бөтөрөп, баллап бөтөрөп, Тәлғәт ҡыҙы. Бына ниндәй һорауҙар булыр? Хөрмәтле комиссия ағзалары, ниндәй һорауҙар әҙерләнегеҙ? Фирариф ҡыҙы, мөмкинме бер һорау? Әлбиттә, рәхим итегеҙ. Зөбәржәт Тәлғәт ҡыҙы, һеҙ инде мына үҙегеҙҙең презентациялағы һөҙөмтәләр буйынса үҙегеҙҙең һөҙөмтәләрегеҙҙе лә, уҡыусыларҙың һөҙөмтәләрен дә конкрет ҡына рәүештә әйтмәнегеҙ, маҡтау ҡағыҙҙарын ғына ҡуйҙығыҙ да презентация конкрет ҡына рәүештә. Нисәһеҙҙең олимпиадала һөҙөмтәләрегеҙ бар һәм үҙегеҙҙең? Олимпиадалар бит инде башҡорт телен дәүләт теле булараҡ өйрәнәбеҙ, шуға күрә үҙ балаларына беҙҙең олимпиадаларҙа ҡатнаша, ҡайһы ваҡытта тик ҡатнаша алғандар, ҡайһы ваҡытта икенсе, өсөнсө урындарҙа алғандар булды. Һәм беҙ конкурстарҙа ла ҡатнашып йөрөйбөҙ. Урал батыр конкурсында ла беренсе урында алғандар булды. Урал балалары башҡортса инде Урал батырҙы биләнеләр. Өсөнсө урын алғандар булды. Аҡмула диктанттарында бергә ҡатнашабыҙ, Хайыр балалары ҡатнашып йөрөй. Сөнки беҙҙең мәктәптә башҡорт балалары бик аҙ генә бала. Шулай. Үҙегеҙҙең ошо тема аҫтында эшләгән һөҙөмтәләрегеҙ бармы? Ошо тема эшләгән. Эйе. Ошо тема өҫтөндә әйтергә. Эйе. Бына мин төрлө конкурстарҙа ҡатнашып йөрөйөм. Мәҫәлән, Аҡмула диктанттарында ла ҡатнашабыҙ, әлбиттә. Учебный платформаһында ла төрлө конкурстарҙа ҡатнашып йөрөйбөҙ. Юҡ, конкурстарҙа түгел. Ҡайҙалыр сығыш яһанығыҙмы? Ҡайҙалыр ниндәйҙер матбуғатта һеҙҙең баҫмағыҙ бармы? Ошо. Матбуғатта минең яҙмалар бына ошо конкурстарҙан һуң мини конкурстар үткәрәбеҙ, шуларҙа яҙмалар бар. Әммә үҙемдең матбуғатта инде яҙмаларым. Рәхмәт. Рәхмәт, аңлашылды. Тағы ниндәй һорауҙар булыр? Хөрмәтле жюри ағзалары. Һорауҙар? Юҡ тип аңлайбыҙ. Зөбәржәт Тәлғәт ҡыҙы, һеҙгә уңыштар, ныҡлы һаулыҡ теләп ҡалабыҙ. Рәхмәт, һеҙгә ҙур итеп һаулыҡ. Вилданова Ленара Марс ҡыҙы.
Алмаһығыҙ? Әйдәгеҙ әле презентацияға ҡуҙғалырға. Шандыла. Әмәлгә юғалып торҙо. Күренә. Үҙегеҙ күренәһегеҙ. Хәҙер презентациям күренәме? Күренә. Һәйбәт күренә. Әйҙәгеҙ, ваҡыт китте. Алмаһығыҙ, һеҙҙең иғтибарығыҙға үҙемдең педагогик эшмәкәрлегемдең презентацияһын тәҡдим итәм. Мин Вилданова Линара Марс ҡыҙы, беренсе категориялы уҡытыусы, Тастүбә ауылына 2020 йылда земский учитель программаһы менән рус теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы булып килдем. Мәктәптә башҡорт теле уҡытыусыһы булмау сәбәпле, башҡорт дәүләт теле алып барылмай ине. Һәм мин инде специализация буйынса башҡорт теле уҡытыусыһы ла булғас, районда үткәрелгән төрлө конкурстарҙа, сорауларҙа үҙемдең балалар менән ҡатнаша башланым. Һәм үҙем дә ҡатнаша башланым. Һәм йыл аҙағында ата-әсәләр йыйылыштарында мастер-класстар менән сығыштар яһап инде. Йыл башында бына ошо 21-22 уҡыу йылы башында башҡорт дәүләт теле индерергә ҡарар ҡабул иттеләр. Һәм инде сентябрь айынан алып 2 класстан 7 классҡа тиклем балалар, уҡыусылар башҡорт дәүләт телен өйрәнә башланылар. Шулай итеп, мәктәптең 64% уҡыусыһы башҡорт дәүләт телен өйрәнә башланы. Мәктәптә 90%-тан да ашыу балалар рус милләтенә ҡарай. Һәм шуға инде уҡытыу ваҡытында төрлө проблемалар барлыҡҡа килә. Һәм шул проблемаларҙы сисер өсөн мин дәрестәрҙә предмет ара бәйләнеш технологияларын, башҡа технологияларға ҡарағанда ла күберәк ҡулланам. Предмет ара бәйләнеш белем биреү технологиялары уҡыу предметтарын берҙәмләштереү өсөн эшләнелгән. Башҡорт теле дәрестәрендә ошо технологияның күпселек төрҙәре араһынан минеңсә иң яраҡлылары булып түбәндәге технологиялар тора. Интегратив, интерактив һәм уҡыусыларҙың тәүҙә алған белемдәренә нигеҙләнеп, белмәгәндәрҙе асыҡлау технологиялары. Башҡорт теле метапредмет дәрестәрен үткәреү төрлө предметтарға таянып, төрлө ғилем, мәҙәниәт, сәнғәт өлкәләренән мәғлүмәт алырға, тормош күренештәренән, илдә барған ваҡиғаларҙы күҙәтергә мөмкинселек бирә. Ошо эштең һөҙөмтәһе универсаль уҡыу эшмәкәрлеген үҫтереү, предмет белемдәрен алыу. Шулай итеп, минең эштең маҡсаты уҡыусыларҙың һөйләү телмәрен үҫтереү, темаға ярашлы бирелгән текстарҙы аңлап ҡабул итергә өйрәтеү, һүҙлек запасын арттырыу, башҡорт теленә һөйөү тәрбиәләү. Беренсе йыл ғына уҡыуға ҡарамаҫтан, уҡыусылар тәүге ярты йыллыҡҡа йомғаҡ яһағанда, контроль тикшереү эштәрендә бик яҡшы һөҙөмтә күрһәтте. Уҡыу йылы һуңында мин тағы ла ошо эштәрҙең һөҙөмтәләрен тикшереп, район методик берекмәһендә план буйынса сығыш яһаясаҡмын. Уҡыусылар, ата-әсәләр менән һөҙөмтәле кире бәйләнеш булһын өсөн эшендә электрон ресурстар ҡулланам. Минең иң төп ресурс ул минең сайтым. Сайт иң тәүҙә башҡорт телен өйрәнә башлаусы балаларға тәғәйенләнгән. Минең сайтта бик уңайлы навигация, һылтанмалар рус телендә бирелгән. Әйҙәгеҙ сайт буйынса бәләкәй генә экскурсия эшләп алабыҙ. Был сайттың беренсе бите. Минең менән танышыу. Минең белем кимәле, курстар, грамоталар тураһында белергә була. Сайт минең электрон портфолио булып тора, сөнки мин унда үҙемдең эш ҡаҙаныштарын, һөҙөмтәләрен буйынса ла мәғлүмәт урынлаштырып барам. Сайтта конкурстарҙан, асыҡ дәрестәрҙән, мастер-кластан видеоматериалдар һәм Азалия Фәсхетдинова тауышығыҙҙы ябығыҙ. Азалия Фәсхетдинова тауышығыҙҙы ябыуҙы һорайбыҙ. Рәхмәт, ғәфү итегеҙ. Артабан уҡыусылар өсөн электрон уҡыу асбаптарына, башҡорт телен уҡыу платформаларына һылтанмалар бар. Шулай уҡ уҡыусылар ВКонтакте, Одноклассники сайттары аша минең менән бәйләнешкә инә алалар һәм YouTube каналы аша.
Был сайтта ата-әсәләрҙә үҙҙәренә кәрәкле мәғлүмәт, норматив хоҡуҡ документтар таба ала. Сайтта шулай уҡ минең коллегаларға ла кәрәкле методик материалдар бар. Был бит тә минең яңылыҡтар. Һәм инде минең менән шулай уҡ mail почтаһы аша ла телефон менән дә бәйләнешкә инергә мөмкин. Мәктәп балаларын башҡорт теле менән ҡыҙыҡһындырыр өсөн кластан тыш эш алып барам. Ҡайһы бер уҡыусылар менән бик яҡшы һөҙөмтәләр күрһәттек. Үткән уҡыу йылында 5-нче класс уҡыусыһы Червенцев Евгений менән Тартүбә ауылы халҡының телмәрендә диалектизмдар һәм түркизмдар темаһына яҙылған ғилми эш менән «Я, семья, отечество» ғилми практик конференцияһында ҡатнаштык һәм башта районда беренсе урын алдык, ә һуңынан инде республикала беренсе урын яуланыҡ. Декабрь айында 5-нче класс уҡыусыһы Ғәйнетдинова Алина менән Назаров уҡыуҙарында ҡатнаштык һәм сертификат алдык. Башҡорт теле менән бер рәттән рус теле буйынса ла конкурстарҙа ҡатнашабыҙ һәм урындар алабыҙ. Мин үҙем дә профессионал конкурстарҙа ҡатнашам. Үткән уҡыу йылында мин башҡортса һөйләшәм акцияһында ҡатнашып, видеороликтар номинацияһында район буйынса беренсе урын яуланым. Сертификаттар алдым. Һәм башҡа төрлө конкурстарҙа ҡатнашып, дипломдар, сертификаттар алам. Һәм инде яңыраҡ ҡына январь-февраль айҙарында районда Йыл педагогы 2022 конкурсы үтте. Һәм ошо конкурста ҡатнашып, мин тел серҙәре асыусы номинацияһында призер булдым. Грамота бирмәнеләр әле. Әммә ләкин приказ бар, приказда минең исем бар. Сығышымды беҙҙең райондан сыҡҡан билдәле шағирә Зөлфиә Ханнанова һүҙҙәре менән тамамлаһы килә. Телде белеү төрлө милләттәрҙе дуҫлыҡ, татыулыҡҡа өйрәтә. Тик бер һүҙгә теле байыһа ла, күңелдәре байый меңләтә. Башҡортлыҡтың урлыҡтарын сәсәм. Эйе, ауыр был минең эшем. Килер бер көн, ағас үҫеп сығыр, һәм ул ағас бирер емешен. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ҙур рәхмәт, Ленара Марсҡыҙы. Әйткәнегеҙ килһен, ысынлап та. Ниндәй һорауҙар булыр? Ленара Марсҡыҙына, хөрмәтле жюри ағзалары, рәхмәт итегеҙ. Беҙҙең мәктәптә, әгәр дөрөҫ аңлаһам, башҡорт теле саҡ 2-нсе йыл уҡытыла, шулаймы, дәүләт теле булараҡ? 1-нсе йыл. Менә үткән сараларҙа, район сараларында үҙем һәм балалар менән ҡатнаштым үҙемдең. Быйыл инде уҡыу йыл башынан башҡорт теле индерелде, дәүләт теле. Рәсми рәүештә. Тимәк, һеҙ сиҙә маҡтаныуселарҙың береһе булып сыҡтығыҙ. Документация йәһәтенән, уҡыусыларҙы йәлеп итеү йәһәтенән ошо башҡорт телен өйрәнеүгә ниндәйҙер ҡытыршылыҡтар булдымы? Һәм һеҙ уларға ниндәйҙер ярҙам күрһәттегеҙме? Мәктәп хакимиәтенә, мәҫәлән, нисегерәк эш ойошторолдо? Документтар буйынса шул беҙҙең район етәксеһе миңә ярҙам итеп ебәрҙе инде, район методик берекмәһенең етәксеһе. Бик ҙур ярҙам күрһәтте. Шунан инде беҙҙең китапханала материалдар бик күп кенә бар. Китаптар, методик, төрлө әсбаптар инде бар, таптым. Шулай итеп башлап ебәрҙек. Алай бик ауырлыҡтар булманы тиклем. Бик еңел башлап ебәрҙек. Башҡорт телен уҡытыу буйынса әлегә 1 йыллыҡ эш тәжрибәһе булған педагог дип аңлайым. Быға тиклем һеҙ институттан һуң 1 йыл уҡыттым башҡорт телен. Шунан инде күсенеп киттек, рус телен уҡыта башланым 2-нсе йылда. Һәм тағы ла менә 1 йыл, 2-нсе йыл була инде. Йыл ярым тип әйтергә була. Эшегеҙгә уңыштар юлдаш булһын һеҙгә. Хөрмәтле комиссия ағзалары, һорауҙар, рәхим итегеҙ. Гөлфирә Рифнай. Әйе, Риза Рисховна, рәхим итегеҙ. Мәктәбегеҙҙә дәреслектәр менән, методик ҡулланмалар менән, программалар менән проблемалар юҡмы? Барыһы ла бармы?
Әле булай проблемалар юк дип әйтер инем, безнең мәктәп күченү этабында тора. Без инде яңа мәктәп безнең авылда төзеләр. Шуңа күрә күбрәк без коробкалар өстендә утырабыз инде. Материал, конечно, бик тап та булмай. Ну, кирәклеген таптым ел башында. Әле инде менә без күченеп ятабыз. Шуңа бик каты материалдар юк. Кемдәдер материалдар етмәһә, безгә Вакытлы гына проблемалар әлегә. Вакытлы гына дип әйтәм, проблемалар. Ярый, аңлашыла. Без шапы Дон районында башкорт теле наконец-то тергеделә башлауына, сөнки мәгариф бүлеге начальнигы да олак кына һөйләшүләр булды бу темага. Быел менә әле генә үткән атнада балалар баксасының тәрбияселәрен конкурсын яптык, бөтен тамамланып, һәм монда җиңүче безнең Дон районыныкы булып чыкты. Төньяк Көнчыгыш райондары башкорт теле буенча матур гына һөдемтәләр күрһәтеп дип ышанып калабыз. Рәхмәт. Рәхмәт. Ленара Марсынова ошо дөймешкә һөдемтәһен мөгаен халыр дип уйлайбыз, үзенең өлешен индерер. Караудар булырмы тагын? Ярай, Ленара Марсынова, уңыштар һеҙгә. Конкурсантыбыҙ Ғайсина Гөлмирә Хәмидулла ҡыҙы. Ул Әлшәй районы Аксенов ауылында эшләй, шундағы дөйөм белем биреү мәктәбендә. Гөлмирә Хәмидулла ҡыҙы, беҙ һеҙҙе күрәбеҙ, үҙегеҙҙе. Тауышығыҙ әлегә тоҡанмаған. Һаумыһығыҙ. Презентация күренәме? Юҡ, әле күренмәй. Күренәме? Күренергә оҡшай. Бына хәҙер күренде. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Хәҙер. Һаумыһығыҙ. Мин һеҙгә педагогик эшмәкәрлек презентацияһын тәҡдим итәм. Уҡытыусы тигән исемем бар. Мәңгелеккә тиеп һайлаған. Орлоҡ һалам кескәй күңелдәргә, бик кәрәкле тиеп һанаған. Уҡытыусы тигән исемем бар. Яуаплылыҡ миңә өҫтәгән. Ғорур йөрөтәм уны бөгөн дә мин. Ул бит һөнәр илде биҙәгән. Хәйерле көн, хөрмәтле жюри ағзалары, коллегалар. Мин Ғайсина Гөлмирә Хәмидулла ҡыҙы. Әлшәй районы Аксен урта дөйөм белем биреү мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһымын. Мин 2006 йылдан бирле ошо һөнәремә тоғро ҡалып һәм эшләүемде дауам итәм. Федераль дәүләт белем биреү стандарттары уҡытыусыға күп талаптар ҡуя. Минең методик темам башҡорт теле дәрестәрендә заманса технологиялар ҡулланыу. Хәҙерге заман балалары кәрәкле мәғлүмәтте китаптан уҡып белеүгә ҡарағанда телевизор, интернет аша алыуҙы өҫтөнәрәк күрә. Шуға дәрестәрҙә яңы метод һәм алымдарҙы, заманса технологияларҙы ҡулланам. Мәҫәлән, Ғәфү итегеҙ, һеҙ йүгертегеҙ презентацияғыҙҙа, бер урында тик тора. Йөрөтөгөҙ. Мәҫәлән, уҡыу-уҡытыуҙың эффектив алымы булып компьютер технология дәрестәрҙе күпкә һөҙөмтәлерәк үткәреү уҡыу-уҡытыу сифатын күтәреү мөмкинлеген бирә. Интерактив таҡта уҡытыуҙың иң мөһим бурыстарының береһе. Уҡыусылар предметҡа ҡарата ҡыҙыҡһыныу ята. Улар ҙур теләк менән дәрескә йөрөй. Һәр береһендә таҡтаға сығып эшләү, яуап биреү теләге туа. Интерактив саралар ярҙамында төҙөлгән тест, викторина, сканворд, анаграмма кеүек эш төрҙәре уҡыусыларҙың белем кимәлен таҡта янында тикшереү өсөн дә уңайлы. Дәрестә интерактив таҡта ҡулланыу, уҡыусыға үҙләштерелгән материалды еткереү ысулдарының береһе булып ҡына түгел, балала ижади эшләүҙе күҙ уңында тота. Ғәфү итегеҙ, шул презентацияғыҙҙы күргеһе килә бит баһалама комиссияһы ағзаларының. Һеҙгә күренмәй мине? Беренсе битен генә күрәбеҙ шул, ҡалғанын да күргеһе килә. Ай, хәҙер ғәфү итегеҙ. Йөрөтөгөҙ әле. Әҙерләп килтергәнһегеҙ. Показ слайдовка баҫтығыҙмы? Показ слайдҡа баҫҡайным да ул.
Тәүге бит кенә күренә. Хәзер киренән күрһәтәйен. Ярай, әҙерләгәс, уныһын да ҡарайыҡ инде. Ғәфү итегеҙ, хәтта туҡтатҡанда, әммә Әле күренәме? юҡ, шул әле бер нәмә лә күренмәй. Здравствуйте, это Ильдар Азилович, директор полилингвальной школы. Хочу немножко подсказать. Вы когда демонстрацию экрана включаете, демонстрацию нужно экран весь демонстрировать, а вы показываете только презентацию. Когда запускаете презентацию, окно другое открывается, и он пытается показывать старое. Нажмите демонстрация именно экрана, тогда будет... Хәзер, демонстрация экрана. И вот там несколько окошков вылазит, вы выберите именно экран, потом поделиться. Бына беҙгә ярҙам күрһәтәләр, нефтекамалар. Күренмәй дә. Юҡыраҡ шул әле. Хәзер. Шуға конкурсанттарҙың эргәһендә техник йәһәттән әҙерлекле кешеләр ултырһа, конкурста ҡатнашыусыларға еңелерәк. Ул яҡтан бына. Ниндәйҙер хәрәкәт күрәбеҙ. Беренсе бит әлеге килеп сыҡты. Йәгеҙ әле. Бына, китте. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Дауам итәм. Дәрестә интерактив таҡта ҡулланыу уҡыусыға үҙләштерелгән материалды еткереү ысулдарының береһе булып ҡына түгел, ә балала ижади эшләүҙе күҙ уңында тота. Эҙләнеү, ижади фекерләү, ҡеүәһен үҫтереүсе һәм федераль дәүләт белем биреү яңы стандартына яуап биреүсе технология булып хеҙмәт итә. Интерактив таҡтаны ҡулланыу даирәһе һәм эш алымдарының төрлөлөгө уҡыусыға яңы идеяларҙы тиҙ һәм еңел үҙләштерергә булышлыҡ итә. Америка психологы Уильям Глассер билдәләүенсә, кеше 10% уҡығанын, 20% ишеткәнен, 30% күргәнен, 50% күргәнен һәм ишеткәнен, 70% башҡалар менән бүлешкәнен, 80% үҙе кисергәнен, 95% кемгәлер үҙе өйрәткәнен иҫендә ҡалдыра. Тимәк, кеше күрһә, ишетһә, үҙе башҡарһа, практикала ҡулланһа, уны хәтерендә нығыраҡ һеңдерә. Интерактив таҡтаны ҡулланыу ошоно күҙ уңында тота ла инде. Интерактив таҡтаны мөмкинлектәрен тулы кимәлдә ҡулланыу уҡытыусыға дәрестәрҙе эш алымдарын эффектлы итеп төҙөргә ярҙам итә. Үҙемдең дәрестәремдә төрлө презентациялар ҡулланам, һәм улар ошондайыраҡ темаларға булыуы мөмкин. Өфө урамдары, Башҡортостан шағирҙары, Башҡортостан тәбиғәте, Башҡортостандың 7 мөғжизәһе, Ағиҙел иң ҙур йылға, Әшәйемдең 7 мөғжизәһе, Дин буйҙары һары сәскә. Компьютер ярҙамында башҡорт теле дәрестәрендә бер төркөм дидактик мәсьәләләрҙе хәл итеп була. Компьютер һүҙлектәрен файҙаланып, Буғалып киттегеҙ, Гөлмирә Хәмидулла. Портреттар күрһәтергә мөмкин. Мәсәлән, яҙыусылар, шағирҙар тураһында фоторәсемдәр, кинофильмдар, видеороликтар күрһәтеү. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыуҙа яңы заманса информацион технологиялар, компьютер ҡулланыу уҡытыу сифатын күтәрергә ярҙам итә. Уҡыусыларҙың үҙ алдында эшләү һәләтен үҫтерә. Үҙ-үҙенә ышаныс, телде өйрәнеүгә ҡыҙыҡһыныу уята. Дәрестә компьютер ҡулланыу дәрес буйы уҡыусы компьютер артында эшләргә тейеш тигәнде аңлатмай. Сөнки компьютер артында оҙаҡ ултырыу уҡыусының һаулығына зыян килтереүе мөмкин. Һәм уҡыусы китап менән дә эш итергә тейеш. Методик темама ярашлы, дәрестәге юғары сифатлы, ҡыҙыҡлы итеп үткәреү маҡсатында мин үҙемә түбәндәге үтеләсәк темаларҙы маҡсат итеп ҡуйҙым. Теманың фонетикаһы өҫтөндә эш, лексика өҫтөндә эш һәм грамматика өҫтөндә эш. Һөҙөмтәлә уҡыусы
укучыларның телгә карата кызыксынулары арта. Гыйльми һәм эзләнү эшендә ялеп ителәләр. Гыйльми-гамәли конференцияларда, олимпиадаларда катнашалар. Презентациялар эшләйләр. Интерактив такта алдында эшләргә өйрәнәләр. Районымда республика кимәлендә узгарылган Щербаков укулары, Фролов укулары, Чехов укулары укучылары бик актив катнаша. Укытучы үземнең ошо һөнәремдә һайлавым һәм уга тугры булуым менән горурланам. Кемгәлер телебезнең матурлыгын күрә белергә, уның менән горурланырга, туган телдә аралашырга мөмкинчелек биргәнмен, туган төягебезгә хоклану хисе тудырганмын икән, көнем бушка узмаган. Балаларның шат йөзләрен күрү, яңалыктары менән уртаклашуын ишетү бәхет түгелмени? Бына ошо кыска мәл өчен генә лә укытучы булу кирәк. Укытучы булу был тормышта бирелмәгәндер ул һәркемгә. Энә менән кую казган куәт, һәр көн өйрәтә ул белемгә. Бала күңеленә үзе белгән асқыс менән асып, бала күңеленә керә ул. Сабырлык һәм түземлектәр менән төрле фәндәр белем бирә ул. Укучы балалар үсеп етеп, уңыштары булһа тормышта, иң зур бәхет укытучы өчен үзе һайлап алган язмышта. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Рәхмәт, Гөлмира Хәмидулла кызы. Сагышыгыз өчен, хөрмәтле жюри әгъзалары, ниндәй сораулар булыр? Мөмкинме? Әлбәттә, рәхмәт итегез, Фәрхәт. Мына мен шундай һорау бар. Интерактив такта төп укыту бурыстарымдың береһе тинегез. Ничек аңларга була? Мин дәрестә фонетик күнегүләр менә укучыларның артикуляцион күнегүләрне мин интерактив тактала һәр дәрестә кулланам. Әгәр интерактив такта булмаһа, ничек укытасыз? Интерактив такта булмаһа, без әйттем бит, интерактив такта менән генә эшләү түгел, дәреслектән дә, китаптан менән дә эшләйбез без. Китаптала тигәткестәр, карточкалар менән эш алып барабыз. Нинди карточкалар менән эшләйсез? Үзегезнең төзегән карточкаларыгыз бармы? Бары мин туплап киләм, төрле тигәткестәр, ял минуттары, йомактар, дөрес әйтү күнекмәләрен карточкаларда дәрескә һәр дәрескә алып барам мин. Просто шо интерактив такта төп укыту бурыстарының береһе дип дөрес түгелдер инде ул бит белем төп укыту бурыстарының береһе. Әгәр дә әйтәгән балаларның телмәрен үстерү, башка шуларны куллану аша дип, ул дөресрәк булыр иде. Ярар, яңгыштар. Рәхмәт. Рәхмәт. Мөмкин булһа, мин дә бер һорау бирермен. Әйдәгез, сәхәбә булсыннар, рәхмәт итегез. Гөлмира Хәмидуллина, һеҙгә шундай һорау, хәтта темагы яңғыраны, заманса технологиялар дип. Әмма бит ишеттек, интерактив технологиялар тураһында шулай бит. Заманса технологияларга һеҙ тагыла ниндәй технологияларҙы индереп ҡарайһығыҙ? Заманса уйын технологияһын мин индерер инем. Без уйын формаһында күп еш кулланам уйын технологияһын. Так, беттеме? Мөмкин булһа, минең дә һорауым бар ине. Минең 2 һорауым бар. Беренче һорау. Һеҙ заманса техника кулланаһығыҙмы дәресегеҙҙә, әллә заманса технологиялар кулланаһығыҙмы? Һәм икенсеһе, ошо йүнәлештә һеҙҙең ниндәй эшкәртмәләрегеҙ бар? Заманса технология менә мин интерактив тактаны күп презентациялар минең ул инфоурок сайтында басылып сыга, үҙем куям инде. Заман безнең былтыр мәктәпкә үсеү точкаһы астылар һәм шул минең кабинетта үсеү точкаһында интерактив тактаны еш кулланам һәм һәр дәрестә дигәндәй, һәр бер класс менән интерактив такта кулланырга еш кулланам. Димәк, был технология менән эшләүегеҙҙең эш стажығыҙ күпме инде был технология өҫтөндә берлектә эшләүегеҙ менән? 11 йыл.
Но мин иң икенче педагогик тема, методик тема бар иде. Минең ул унда телмәр үстерүенә. Мин хәзер заман алга баргас, мин заманча технология интерактив такта менән эшләүде күз уңында алдым. Тимәк, был юнәлештә әле эшегеҙҙе башлап ҡына тораһығыҙ дип аңланым Саҡ инде, эйеме? башланып ҡына тора, бер йыл Беренсе йыл гына. ғына эшләйһегеҙ. Беренсе йыл гына. Ә моңарсы мин Уңыштар теләйбеҙ. Бер генә точка ростаны башҡортсаға дөрөҫ тәржемә итегеҙ әле. Үсеш нөктәһе. Нисек? Үсеш нөктәһе. Үсеш. Һеҙҙең бит үсеү точкаһы булып китте. Ни русса, ни башҡортса түгел. Был иҫкәртмә рәүешендә генә. Үсеү нөктәһе. Үсеш нөктәһе. Үсеш нөктәһе. Рәхмәт. Рәхмәт һорауҙарға, тикшермәләргә. Яуабығыҙға рәхмәт. Тағы булырмы һорауҙар? Булмаһа, Гөлмира Хәмидулла ҡыҙына беҙ уңыштар теләйбеҙ. Ғайсина Әлиә Айрат ҡыҙын саҡырабыҙ. Әлиә Айрат ҡыҙы, эйе, үҙегеҙҙе күрәбеҙ, тауышығыҙҙы ла ишетәйек әле. Һеҙ презентацияғыҙ бармы? Хәйерле иртә. Асылып торам, юҡмы? Эйе, бына асылырға уйлай. Ханты Мансидан, яугир башҡорт милли мәҙәни үҙәгенең вәкиле ул, Әлиә Айрат ҡыҙы. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ, үҙегеҙ ҙә күренәһегеҙ, презентацияғыҙ ҙа күренә, рәхим итегеҙ. Хәҙер. Беренсе бите күрендеме? Ғәфү үтенәм. Эйе, күренә. Сорғот районы Түбәнге Сартын ҡасабаһының Йәкшәмбе мәктәбе уҡытыусыһы педагогы Ғайсина Әлиә Айрат ҡыҙы. Һаумыһығыҙ, һаумы, һаулашам, сәләм бирәм, һаумы тигән һәйбәт һүҙҙе бар донъяға ебәрәм. Мин Ғайсина Әлиә Айрат ҡыҙы һөнәр салаһында эшләйем. Ә күңел, йөрәк ҡушыуынса Йәкшәмбе мәктәбендә балаларға башҡорт телен өйрәтәм. 4 бала әсәһемен, 4 улға ғүмер биргәнмен. Эшемдә бәләкәй кескәйҙәр менән эшләһәм, ял көндәрендә үҙебеҙҙең башҡорт балалары менән тел өйрәнәбеҙ. Туған телен ҡәҙерләгән халыҡ ҡәҙерле булыр. Башҡорт халыҡ мәҡәле. Туҡтап ҡалдым бер аҙ. Минең методик темам башҡорт телен халыҡ ижады аша өйрәнеү. Презентацияғыҙ артабан йүгертһәгеҙ, әлегә икенсе биттә генә тора. Һаумыһығыҙ тигән биттә. Беҙҙә интернет шулай итеп әҙерәк һуңлаштыра ул. Шуға инде ахыры. Әле ниндәй биттә? Әле лә шулай икенсе биттә торабыҙ әле. 1, 2. Һаумыһығыҙ тигән биттә. Ә хәҙер? Әле лә шундабыҙ. Үкенесле икән. Методик. Тимәк, минең интернет һуңлап килә, шуға шулай та. Хәҙер? Себер менән Башҡортостан араһы шулай булалыр. Хәҙер мин яңынан эшләп ҡарайым. Яңынан эшләп ҡарайым, хәҙер яңынан инеп. Нисек? Икенсе биттәме? Бына хәҙер өсөнсө биттә. Фотоһүрәттәр тора. Әйе. Туҡтап ҡалдым бер аҙ. Ғаиләм менән 4 балаға әсәмен. Себерҙә, Сорғот районы Түбәнге Сартын ҡасабаһында көн итәбеҙ. Һөнәрем буйынса тәрбиәсе булып, Йәйғор балалар баҡсаһында эшләйем. Ә күңел, йөрәк ҡушыуынса Йәкшәмбе мәктәбендә балаларға башҡорт телен өйрәтәм. Туған телен ҡәҙерләгән халыҡ ҡәҙерле булыр. Башҡорт халыҡ мәҡәле. Методик темам башҡорт телен халыҡ ижады аша өйрәнеү һәм балаларға өйрәтеү. Актуальлығы. Башҡорт халыҡ ижады быуаттар буйы һаҡланып, быуындан быуынға күсеп килеүсе аҫыл ҡомартҡы,
ҡиммәтле хазина. Донъяла һәр халыҡтың рухи байлығы, халыҡты халыҡ иткән бер нәмә бар. Ул тел. Тел халыҡтың мәңге тере тарихы. Башҡорт теле лә беҙгә ата-бабаларҙың үлемһеҙ бүләге, изге аманат мираҫы. Беҙҙең бурыс үҙ телебеҙҙе күҙ ҡараһы кеүек һаҡлап, яҡлап, киләһе быуынға тапшырыу. Бөгөнгө көндә башҡорт мөхитендә үҫмәгән, уҡытыу урыҫ телендә алып барылған мәктәптә башҡорт балаһы белем ала. Ғаиләлә лә, мәктәптә лә бала урыҫ телендә аралаша. Ул бала башҡорт телен йә белмәй, йә белһә лә көндәлектә ҡулланмай. Шуның өсөн дә беҙҙең Түбәнге Сартым ҡасабаһында өҫтәлмә биреү, белем биреү программаһы Башҡорт иле, башҡорт теле тигән хеҙмәт күрһәтеү башҡарылды инде. Беҙ һәр шәмбе һайын балалар менән башҡорт телен өйрәнәбеҙ. Уҡыусыларҙың лингвистик аң-даирәләрен киңәйтеп, телде өйрәнергә ынтылыш тәрбиәләү, ижади эшләү барлыҡ мәҙәниәтле кеше өсөн кәрәкле икәнен төшөндөрөү һәр уҡытыусының эшелер. Ошо хеҙмәтте тормошҡа ашырыусы эш алымдарының береһе дәрестә халыҡ ижадын ҡулланыу. Маҡсат. Башҡорт халыҡ ижады аша баланың телмәрен, ижади һәләтен үҫтереү, тел өйрәнгән баланың танып белеү һәләтен, ҡыҙыҡһыныуын арттырған, логик фекерләүгә өйрәткән, төрлө яҡлап ижади шәхес итеп үҫтереүсе эффектлы алымдарҙы һайлап алыу һәм эшендә ҡулланыу. Бурыстар. Башҡорт халыҡ ижадына бағышланған әҙәбиәтте өйрәнеү, халыҡ ижадының төрҙәре менән танышыу, халыҡ ижады аша баланы башҡорт телен өйрәнеүгә ҡыҙыҡһыныуын арттырыу, мәҡәлдәрҙе, йомаҡтарҙы, тиҙәткестәрҙе, йырҙарҙы, әкиәттәрҙе, уйындарҙы хәтерҙә ҡалдырыу өсөн төрлө саралар ойоштороу, мәҡәл әйтемдәрҙе телмәрҙә ҡулланыу, ата-әсәләрҙе башҡорт телен өйрәнеүгә һәм балаға өйрәтеүгә йәлеп итеү. Эштән көтөлгән һөҙөмтәләр. Халыҡ ижадының төрҙәрен белеү, хикәйәләр, шиғырҙар, йомаҡтар, тиҙәйткестәр ижад итеү. Төрлө сараларҙа, көндәлек телмәрҙә мәҡәлдәрҙе ҡулланыу, байрамдарҙа, тәнәфестәрҙә халыҡ уйындарын уйнау, әкиәт, риүәттәрҙе сәхнәләштереү. Эш алымдары. Өйрәнеү, эҙләнеү, тикшеренеү, дифференциалау алымы, проектлау алымы. Тематик планға ярашлы әҫәрҙәр уҡыу. Мнемоһүрәттәр, схемалар аша һөйләмдәр төҙөү, шәжәрә өйрәнеү, әкиәт уҡыу һәм сәхнәләштереү, мәҡәл өйрәнеү. Йомаҡтар ҡойоу, тиҙәйткестәр ҡулланыу, әйтеш әйтеү, халыҡ йырҙарын тыңлау, халыҡ уйындарын өйрәнеү, төрлө күнегеүҙәр, уйын, башватҡыс, ребустар, дидактик уйын, кроссворд һәм башҡа. Балалар менән беҙ эшебеҙҙә артикуляцион фонетик күнекмә, тиҙәйткестәр, ассоциациялар алымын ҡулланып эшләйбеҙ. Беҙҙең башҡорт балалары һеҙҙең алдығыҙҙа. Шулай уҡ ҡубайырҙарҙы өйрәнәбеҙ, әйтештәр әйтешәбеҙ. Әлиләү генәйем, бәлиләү генәйем, Әсмәбикә тыпырлатып баҫып килә генәйем. Иртәлә кил, кистә кил, тәҙрәмде сирттә кил, сиртеүеңдән танырмын да ҡаршы сығып алырмын. Һеҙҙең алдығыҙға мин Язар Вәлиянаны ҡуйҙым, ул беҙҙең бейеүсе буласаҡ тигән уйлайым. Шундай фараз йөрөтәм, сөнки бейеүгә оҫта, киләсәктә бәлки Башҡортостанда данын үҫтергән бер ҡыҙ бала үҫеп килә. Әлбиттә, беҙ сәнғәткә, мәҙәниәтебеҙгә лә иғтибарыбыҙҙы күп бүләбеҙ. Был балалар тел оҫталары, төрлө ярыштарҙа, туған тел ярыштарында, башҡорт телендә улар шиғырҙарын ятлап, телевидениянан күрһәттеләр беҙҙең Мөхәмәдйәров Йәмилде. Лайыҡлы урындар алдылар. Ул балаларыма мин сикһеҙ ғорурланам һәм шатланам. Үҙемә килгәндә, минең ҡаҙаныштарымдың иң ҡыуаныслыһы минең өсөн булды ҡоролтайҙан рәхмәт хаты алыу һәм беҙҙең министр Хажиндан рәхмәт хатын алыу һәм, әлбиттә,
Құрылтай Құрылтайдың Рәүдәт Абдулхак улынан ярдәм рәхмәт хаттарын алу минең эшемде баһалаудары күңелемде канатландырып кына ебәрде. Шулай ук төрле бына ниндәйдер башкорт теле, ниндәйдер этно, ниндәйдер тел темаһына конкурс яки ярыш бәйге булуын ишетеп калһам, шундук балаларым менән катнашабыз, үҙем дә катнашам. Булар безнең диплом һәм рәхмәт хаттары. Кейем, милли кейемгә исем киткән кешемен, селтәр эшләү, тегеү, мастер-класстар үткәрәм, балаларга тырышам, үҙҙәренә бәләкәй генә муйынса тегергә ҡыҙ балаларға өйрәтәм инде. Һәм был минең хобби тип әйтәйемме, яратҡан эшем. Һәм шуға ла беҙгә күп кенә үҙебеҙҙең окружной конкурстарҙан дипломдар алдыҡ. Балаларыбыҙ шулай уҡ милли кейемдә, тел менән шиғырҙар һөйләп, төрлө конкурста ҡатнашалар. Үҙҙәренең башҡорт телен онотмайынса, мин уларҙы башҡорт теле менән ғорурланырға өйрәтәм. Һеҙ сит ерҙә йәшәһәгеҙ ҙә, тура йөрөгөҙ, урамда төкөрөп йөрөмәгеҙ, һеҙ башҡорт малайы, һеҙ башҡорт ҡыҙы. Һаулыҡ һорашалғыҙ икән, бер-беребеҙҙе күрешһәк, башҡортса һаулыҡ һорашығыҙ, нишләп урыҫса һөйләшәһегеҙ тип тыйып та алам. Һәм улар һәр ваҡыт тырышалар үҙҙәренең милли идентификацияһын күрһәтергә, тик үҙебеҙҙең телдә һөйләшергә. Әлбиттә, дәрестәрҙә ҡаушап та ҡалалар. Телде белмәүҙәре һиҙелә, әммә ләкин был эштә мин 1 йыл гына эшләп киләм. Уларҙың телде өйрәнеп, милләтте ғорурланып, милләт менән ғорурланыуға ҙур көс һаламын. Һәр ваҡыт буһын әсәй конкурсында беҙҙең балалар сертификаты менән бүләкләнделәр. Шулай уҡ беҙҙең Башҡортостандан да ошондай матур грамоталар менән бүләкләнеп торабыҙ. Ғилми тикшеренеү эшендә беҙҙең Йәмил менән Сәйет 1-нсе һәм 2-нсе урынға лайыҡ булдылар. Был сертификаттарҙы минең уҡыусыларым видеоконкурста туған телдә, видеоконкурс барҙы беҙҙә, туған телдә уҡыйыҡ тип аталар. Шунда призлы урындар яуланылар. Шулай уҡ сыуаштар үткәргән ярыш булды. Ответ мне на родном языке. Бөтөн халыҡ, ҡаҙаҡ, ҡалмыҡ, үзбәк, Дағистан, ҡумыҡ, үзбәк, таджик, улар ҡатнашҡанда минең балаларым да ҡатнаштылар. Һәм улар ошондай грамотаға лайыҡ булдылар. Нимәһе күңелемде йыуатты, күңелемде үҫтереп тә ебәрҙе. Беҙҙең балалар, башҡорт балалары был конкурста, хатта минең уйлауымса, сыуаш балаларын үткәреп, күберәк ҡатнаштыҡ ахыры. Шулай уҡ беҙ башҡорт теле, башҡорт иле проекты сиктәрендә эшләйбеҙ. Был проект Рами Ғариповтың исемендәге гимназия интернат тарафынан тормошҡа ашырыла. Проектҡа ярашлы интернет селдәрендә берҙәм майҙансыҡ булдырылған. Был майҙансыҡта алдынғы уҡытыусылар эш алымдары тәжрибәһе менән уртаҡлаша. Һәм беҙ ҙә балалар ковид булған ваҡытта, коронавирус, үҙем дә сирләп ятҡан ваҡытта дәрестәрҙе һуңғы араларҙа инде ошолайтып Zoom аша үткәргә тура килде. Һәм Zoom-дың ни хәтлем еңел, балалар менән өйрәнеүгә анһат икәнен бил. Әлиә Айратҡыҙ, һеҙҙең сығышығыҙ тамам тип аңларға кәрәкме? Әйе, рәхмәт. Рәхмәт сығышығыҙ өсөн. Хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары, ниндәй һорауҙарығыҙ булыр? Беҙҙең Себер тарафтарынан килеп, конкурста ҡатнашыусы Әлиә Айрат ҡыҙына. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ, әүҙемерәк. Мөмкинме? Хәйерле көн. Әйҙәгеҙ, Илбирсәбәтовна. Әлиә Айратовна, баш фәнниүҙәгендә эшмәкәрлегегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт, уңыштар теләйбеҙ. Шул тиклем шатланып тыңлап ултырабыҙ.
Һәм ролын ниндәй программа буенча эшләйһегеҙ һәм аҙнаһына нисә тапҡыр дәрес үткәрәһегеҙ? Дәрес беҙҙең һәр шәмбе һайын үтә. Әгәр ҙә мәктәпкә беҙгә инергә ярамаған осраҡта, мына коронавирус ваҡытында Zoom аша үткәрәбеҙ. Дәресебеҙҙе үҙебеҙ төрлөсә беҙгә бирелгән башҡорт теле проекты. Әммә ләкин беҙ ынтыландырып үҙебеҙ эшләйбеҙ. Мына мәҫәлән Әхмәҙуллина Ләйсән Яҙғар ҡыҙының да эшмәкәрлеген теге тәжрибәһендә ҡулланабыҙ. Шулай уҡ Афарин программаһына ла таянып эшләйбеҙ. Ярай, аңлашылды. Рәхмәт. Рәхмәт, Ирферәл ҡыҙы, һорауығыҙға, рәхмәт яуабығыҙға. Әлират ҡыҙы. Тағы кемдең һорауы булыр? Мөмкинме? Алиратна, унда һеҙҙең уҡыусыларығыҙ разновозрастной килеп сыға, да, классығыҙҙа? Төрлө йәштәге балалар бер классҡа йыйыпмы? Эйе, шулай килеп сыға. Мына 5-нсе класстан 8-нсе классҡа хәтлем уҡыусыларым бар. Һәм быйылғы йылда тәүге генә 1-нсе класс уҡыусылары килде. 3 бала. 3 баланың икәүһенең телмәр өҫтөндә әле теге логопедка йөрөйҙәр инде. Уларға хатта уҡытыусылар әйттеләр, башҡорт башҡорт телендә тип башҡорт телен өйрәтәбеҙ. Аллаға шөкөр. Ишетмәнек, әлбиттә. Связь алыма булып китте. Ярай, аңлашылды. Ишетеләме? Һеҙ өҙөклөк менән ишетеләһегеҙ шулай, Әлират ҡыҙы. Аралар алыҫлығы һиҙелә. Аңлашылды. Һиҙелә лә һиҙелә. Эйе, 5-нсе Ә былай 1-нсе классҡа килгән 3 уҡыусым бар. Улар менән Так, вы миллион планируете получить, да? Да. Нет. Миллион расходы, миллион вы сфинансировали, да. Шаймурат Азаматулла, Миллион, да. Ну, говорят, что вот по поводу отчетности сильно требует Москвы, который... Рәхмәт. Әлират ҡыҙына тағы һорауҙар булырмы? Булмаһа, беҙ һеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт, һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Ғарипова Альбина Әҙим ҡыҙы, Яңауыл ҡалаһының Ноҡсинов исемендәге гимназия вәкиле. Презентацияғыҙ сыҡты. Альбина Әҙим ҡыҙы. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле быһылма комиссия ағзалары, коллегалар, мин ишетеләме? Мин Яңауыл ҡалаһы Ноҡсинов исемендәге гимназияның башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһымын. 27 йыл стажым бар һәм бөгөн һеҙҙең алдығыҙҙа башҡорт телен уҡытыуҙа уҡыусыларҙың функциональ грамоталылығын үҫтереү алымдары тигән темаға сығыш яһайым. Функциональ грамоталыҡ тигән төшөнсә ул 1957 йылда ЮНЕСКО тарафынан булдырыла. Әммә ул ваҡытта уның төп маҡсаты булып, өлкән быуын кешеләре араһында белемһеҙлелекте бөтөрөү тора. Һәр кеше уҡырға, яҙырға, һанарға өйрәнергә тейеш була. Әммә бөгөнгө көндә былар ғына аҙ. Нимәгә өйрәтергә? Нисек өйрәтергә? Минең уста әйтмәй. Хәҙер ғәфү итегеҙ. Щелкай, просто щелкай немножко. Нисек өйрәтергә? Был һорауҙар бөгөнгө көндә мәғариф системаһында актуаль булып ҡала. Быға тиклем йәшәп килгән ғәҙәти дәрестәр, тәрбиә саралары менән генә сикләнеп ҡалмайынса, һәр дәрескә ижади ҡарарға һәм заман менән бергә атларға тура килә. Оҡшау маҡсаттарҙы тормошҡа ашырыуҙа уҡыусыларҙың функциональ грамоталылығын үҫтереү ярҙамға килә. Бер кем белә сер түгел. Бөгөн уҡыусы үҙенә ҡыҙыҡ булғанда ғына күңел һалып эшләй. Ошоно күҙ уңында тотоп, дәрестәремдә уҡыусыларға белем биреүҙе генә түгел, алған белемдәрен тормошта ҡуллана белеүҙе төп бурыс итеп ҡуям. Бөгөнгө көндә уҡыусыларға дәрес темаларын ҡыҙыҡлы итеп аңлатыр өсөн төрлө платформалар эшләп килә.
Әмма кызганычка каршы, ошо платформаларда башкорт теленнән материалдар юк. Бuna şuğa күрә лә иң тәүдә мин ошо платформаларга инеп, башка фәннәрдән билимнәрне игътибар менән өйрәндем. Һәм башкорт теле дәресендә дә функциональ грамоталылыктың барлык юнәлештәре буенча ла эшләргә була дигән фикергә килдем. Бuna шуға күрә лә укучыларның яшь үзенчәлекләрен исәпкә алып, һәр класска эшләр төзенем. Биремдәрне үземнең шәхси сайтымда функциональ грамоталык дигән бүлектә урынлаштырдым. Хәзер һезнең игътибарыгызга төрле классларда бер үк тема өстендә эште башка фәннәр менән бәйләп укыту алымдарын тәкъдим итәм. Бұл блокты мен башкорт аты дип атаным. Мәсәлән, 5-нче класста, класстан тыш уку дәресе буларак, башкорт аты дигән теманы карап үтәйек. Укучыларга иң тәүдә төрле ат тукымдары төшерелгән хүрәтләр тәкъдим итәм һәм белән слайдта күргән төрле хорузларга җавап биргәннән соң, улар менән ссылкага инеп видеоны каранык һәм башкорт атын эшләнек. Бұл эшләрне башкаргандан соң укучыларга күргәзмә оештырырга була, бәлки генә хикәя, инша төзергә дә тәкъдим итәргә була. Буны без шундай күргәзмә оештырдык һәм һезнең игътибарыгызга укучылар бер видеоны караны. Әмма безнең хүрәттә төрлесе килеп сыкты. Буна бу безнең креатив фикерләүебезнең бер ачык мисалы булып тора. Буны без 6-нчы классларда ат турасында әңгәмәләшкәндән соң укучылар менән тыс эшләнек. Әмма тысты Google формала эшләнек. Һәм бұл эште группаларда, төркемдәр менән дә эшләргә була. Һәм күреп торасыгыз, бұл тыста предмет ара бәйләнеш, бында безнең тарих, әдәбият, география дәресләре менән предмет ара бәйләнеште күрергә була. Тел укытучысы буларак, мине һәр вакытта бер хорау борсый. Нисек итеп укучыларыгызны әсәрне аңлап укырга өйрәтеп була? Әзер тексты биреп, укып сыгыгыз дип кенә әйтсәк, укучыларның бөтә хәләт кызыксынып укымаясак. Шуны күз уңында тотып, һәр сак үтәсәк материалга кызыксыну уяту өчен төрле эш алымдары кулланам. Мәсәлән, шифаханалар турасында сөйләшер алдындан, буна бұл хүрәтләрне нимә берләштерә дип, һәм төрле хорузлар ярдәмендә кызыксындырырга була. Кымылзың файзасы, ипотерапия турасында һәм bundan соң инде тексты биргән усракта укучылар күптә кызыксыныбрак укырдар дип уйлыйм. 8-9 классларда алган усракта укучылар үсә барган хайын кызыксынулары ла үзгәрә бара. Бер кемгә дә сер түгел. Югары классларда укучылар вакытларын күбрәк ОГЭ бирүгә бүлә башлый. Буна шунда миңа ярдәмгә тагыла функциональ грамоталык ярдәмгә килә. Дәрестә булһамы, класстан тыш сорауларда булһамы, биремдәрдә практик яктан өйрәнәбез. 9-нчы класста менгән атым, канатым дигән бүлек бар. Буны ошо бүлекте кабул итәргә әзерләү, укучыларга теләк мотивация булдыру өчен тәҗрибә, опыт эшләнеп кымыз белән, оның кислотасын тикшердек. Әмма вакыт сикле булу сәбәпле мин һездә ошо тәҗрибәмдә видеохан куя алмайым. Буны инде блоктың 2-нче өлешендә сәламәт тормыш алып баруга корылган хорузлар тәкъдим ителгән. Бұл биремдәр фәнни табигый грамоталыкты, рус телендә естественно-научная грамотность үстерүгә корылган. Бында кымыз файдасы турасында күз алып барыла. Эшемдә функциональ грамоталыкты куллану укучыларымда район, республика күләмендә үткәрелгән конкурсларда, олимпиадаларда катнашырга теләк уята һәм уңышларга өлгәшергә ярдәм итә. Сез буны слайдта күрәһегез. Һәм мин бұл эшемдә киләсәктә дә дәвам итәргә уйлыйм. Һәр класска яшь үзенчәлекләрен исәпкә алып, функциональ грамоталык буенча эш төрләре төзергә һәм коллегаларым менән уртаклашырга уйлыйм. Кызыксынучыларга 5-нче класс өчен түбәндәге темалар буенча эшләремдә тәкъдим итә алам.
Мәсәлән, 5 класста Башкортстан елгалары дигән тема буенча бына ошондый эш төзенем. Күнегүзе эшләгәндән һуң текстта укыгас нинди яңалыктар белдегез, картаны карап китәләр ошо елгалар. Һәм безнең Яңавыл районында Буа елгасы рус телендә без уны Буй дип йөртәбез. Һәм бына ошо елга турында без проект эшләнек. Шулай итеп, хәзерге заман мәктәбе һәр укучының хәләтен асузы. Югары технологиялы, конкурентлы, тормышка әзер булырлык шәхес тәрбияләүне максат итеп куя. Буны шуңа күрә лә функциональ грамоталык дәресләрдә куллану мөһим. Функциональ грамоталык алымдарын дөрес, урынлы кулланганда гына иле, теле өчен янган тел һөнәрләр тәрбияләп була. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Сыгышыгыз тамам булдымы? Әйе. Альбина рәхмәт сыгышыгыз өчен. Игътибар менән тыңланып, хөрмәтле баһалама комиссия әгъзалары, нинди һорауларыгыз булыр? Мөмкин. Әйдәгез, рәхим итегез. Хәерле көн, Альбина Адимовна, бына һеҙ функциональ грамоталыктың математик төрөн ниндәй мисалдар килтерә алаһығыҙ? Һеҙ бөтә төрҙәрендә минеңсә ҡараныҡ дип әйттегеҙ. Бына мәсәлән, мин әле ошо ел укытыусы сектәрендә 3 класста дәүләт теле буларак дәрес күрһәттем. Ошо дәресемдә мин табигатты һаҡлау, экология проблемаларын күтәреп киттем һәм укучыларыбыҙ безнең республикала Яшел Башкортостан, Зеленая Башкирия дигән акция тураһында туҡталғандан һуң, ни өсөн ағастарҙы һаҡлап була, без нисек ағастарҙы һаҡлай алабыҙ дип макулатура йыйыуға килтерҙем. Һәм бына ошонда инде 60 килограмм макулатура йыйған осраҡта без бер ағасты һаҡлап ҡала алабыҙ. 1200 ағасты һаҡлап ҡалғанда нисә ағасты һаҡлап ҡалып була икән? Менә мәсәлән шундайыраҡ төрлө математик менән дә эшемде бәйләп китеп була. Ярай, рәхмәт. Аңлашылды. Ҡандар темаһын үткән ваҡытта ла бит инде 9 класста шулай уҡ бездең мәсьәлә бирелгән, ошо мәсьәләне шишеп, теләк булғанда бәйләп китергә була. Рәхмәт һорауығыҙ өсөн. Рәхмәт. Рәхмәт яуабығыҙға. Комиссия әғзалары тағы кемдең һорауҙары булыр? Мөмкинме бер генә тәҡдим? Әйдәгеҙ, рәхим итегеҙ. Альбина Адим ҡыҙы, бәлки лә һеҙ әҙерәк үҙегеҙҙең ошо технологияғыҙҙы, методик темағыҙҙы әҙерәк икенсерәк итеп, сөнки бер глобальный тема алғанһығыҙ. Функциональный грамотность дип. Башҡорт теле уҡытыуында, уҡыусыларҙы уҡытҡанда ошо технология, развитие ул, на урок башкирского языка дип әйтәйем, формирование булғанына әҙерәк кенә инде ҙур глобаль темаларҙа менә ҡалған ҡайһы бер конкурсанттар да шулай уҡ бөтөн заманса технологиялар ҡулланыу тип кенә алғанһығыҙҙа әҙерәк ошоно беҙҙең үҙебеҙҙең предметҡа яҡынлаштырыр кәрәк тигән тәҡдим менән һеҙгә. Ҙур рәхмәт. Рәхмәт һорауығыҙға, рәхмәт яуапҡа. Тағы ла һорауҙар булырмы? Минем бында был теманы аҙ ғына асыҡлыҡ индерергә теләйем. Бына бөгөнгө көндә бит инде сер түгел, ата-әсәләр балалар менән эшләгәндә башҡорт телен хәҙер дәүләт теле булараҡ һөйләп балалар. Бына мин ошо функциональ грамоталыҡты иң тәүҙә бына шуға ла һайлағанмындыр. Иң беренсе бында предмет ара бәйләнеш бара. Бына ошо уҡыусыларҙы башҡа фәндәр менән бәйләп башҡорт теленә ҡыҙыҡһындырыу уятайым дигән маҡсаттан эшләгән эшем. Тағы ла һорауҙар булырмы? Рәхмәт. Һеҙгә уңыштар теләп ҡалабыҙ, Альбина Адимовна. Рәхмәт.
Киләһе конкурсан Гыйбадуллина Регина Айдар кызы, Нефтекама полингваль күп профиль интернат мәктәбе вәкиле ул. Регина Айдар кызы һеҙҙең презентацияғыҙ сыҡты, үҙегеҙ ҙә күрәбеҙ, тауышығыҙҙы тоҡандырһағыҙ. Тауышығыҙ ҡуйылманы әле. Минең экранды үҙем күрмәйем. Һеҙгә күренәме? Экранығыҙ күренә, беренсе бит күренә. Йөрөтөргә онотмағыҙ, икенсе битте лә күрәбеҙ. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ, ваҡыт китте. Хәйерле көн, хөрмәтле жюри ағзалары, коллегалар. Мин Гыйбадуллина Регина Айдар ҡыҙы, Нефтекама ҡалаһының белем полилингваль күп профиль интернат мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы. Уҡытыусы ҡыңғырау шылтырау менән балаларҙы белем донъяһына алып китә. Беҙҙең белем мәктәбендә 5 тел уҡытыла. Күп телле, полилингваль белем биреү шарттарында башҡорт телен һөҙөмтәле уҡытыу, шул уҡ ваҡытта төплө белемле һәм әхлаҡи сифаттарға ия булған шәхес тәрбиәләү минең эшмәкәрлегемдең маҡсаты булып тора. Методик темам күп теллелек шарттарында башҡорт дәүләт теле дәрестәрендә ассоциатив методты ҡулланыу. Маҡсатым дәрестәрҙә ассоциатив алымдарҙы ҡулланыу әһәмиәтен асыҡлау. Бурыстарҙы экранда күрә алаһығыҙ. Башҡорт дәүләт теле дәрестәрендә иң тәүҙә уҡыусыларҙың коммуникатив универсаль уҡыу эшмәкәрлегенә ҙур иғтибар бүленә. 2021 йылда раҫланған федераль дәүләт белем биреү стандарттарына ярашлы коммуникатив универсаль уҡыу эшмәкәрлеге системаһына эйә булыу уҡыусыларҙың социаль күнекмәләрен һәм эмоциональ интеллектын формалаштырыуҙы тәьмин итә. Һайланған теманың актуальлеге нәҡ шунда. Башҡорт телен уҡытыуҙа килеп тыуған проблемалар шулай уҡ минең методик теманың актуальлеген күрһәтә. Беренсе проблема — телде өйрәнеүгә мотивация булмау. Икенсенән, балаларға һүҙҙәрҙе хәтерҙә ҡалдырыу ҡыйын. Өсөнсөнән, һүҙлек запасы аҙ булғанлыҡтан бәйләнешле телмәр үҫтереүе ауыр. Ошо килеп тыуған проблемаларҙың һәр береһен башҡорт дәүләт теле дәрестәрендә ассоциатив алымдарҙы ҡулланып сисеп була. Инновацион технологияларҙың бер тармағы булып ассоциатив метод тора. Ғалимдар тарафынан тикшеренеүҙәр ассоциацияларҙы ҡулланыу тәжрибәһенең юғары һөҙөмтәлелеген иҫбатлаған. Теманың өйрәнелеше экранда. Дәрес темаһына ҡыҙыҡһыныу уятыу, хәтер механизмдарын көсәйтеү маҡсатынан дәрестең темаһын билдәләгәндә мотивация булдырыу, белемдәрҙе актуалләштереү этабында ассоциатив методтың ошо алымдарын ҡулланам. Фонетик ассоциациялар алымы, ассоциатив сылбыр, ассоциатив йүгереү, һүрәттәр ысулы, символлаштырыу, йәнләндереү алымы, рифмалашҡан һәм автобиографик ассоциациялар. Төрлө телдәрҙә бер төрлө яңғыраған һәм төрлө мәғәнәгә ия булған һүҙҙәр бар. Башҡа телдәр менән метапредмет бәйләнеш булдырыу маҡсатында фонетик ассоциациялар, ассоциатив йүгереү алымдарын ҡулланам. Мәҫәлән, бөжәк темаһын үткәндә ассоциатив йүгереү алымы менән инглиз телендәге seven һүҙен башҡорт телендәге seven һүҙе менән бәйләп ҡуябыҙ. Seven'дең бөжәк икәнен билдәләп, ассоциатив һүрәт ярҙамында бөжәк һүҙен хәтерҙә ҡалдырабыҙ. Әлбиттә, башҡорт һүҙҙәренең дөрөҫ әйтелеше өҫтөндә эшләү кәрәк. Дәрес башында ассоциатив рәт, ассоциатив сылбыр күнекмәһен үткәреп, балалар дәрес өсөн кәрәкле тема буйынса һүҙҙәрҙе хәтеренә төшөрә. Шулай итеп, ассоциатив метод менән башҡорт телен уҡыуға ҡыҙыҡһыныу тыуҙыра алабыҙ. Уҡыусыларҙың һүҙлек байлығын арттырыуға килгәндә ассоциатив метод иң отошло алымдарҙың береһе. Яңы һүҙҙәрҙе хәтерҙә ҡалдырыу алгоритмын ҡарап үтәйек. Беренсе аҙым — һүҙҙәрҙе дөрөҫ әйтеү, әйтелешен тыңлау, ҡабатлау, уҡыу, аудирование өсөн мәктәптә бөтә шарттарҙа булдырылған. Икенсе аҙым — һүҙҙең визуаль һүрәтен күҙ алдына килтереү. Өсөнсө аҙым — оҡшаш һүҙҙәр табыу, мәҫәлән, ҡолаҡ һүҙенә инглиз теленә оҡшаш һүҙ clock. Дүртенсе аҙым — образдарҙы бергә берләштерәбеҙ, һүҙҙәрҙе бергә бәйләү өсөн ғәҙәти булмаған ҡыҙыҡлы һөйләмдәр төҙөтәбеҙ. Яңы һүҙҙәр менән таныштырғанда интернет һәм мобиль ресурстарын ҡулланам. Яңы һүҙҙәрҙе
Хәтердә калдыру өчен инглиз һәм башкорт телендәге рифмалашкан һүзләр тәкъдим итәм. Мәсәлән, it, meat, kit, ай, май, duck, күлдәк, балдак, колак һәм башкалар. Һүзләрне, артабан һөйләмнәрне лә ассоциатив метод ярдәмендә хәтердә калдырып була. Символлаштыру алымын грамматик теманы үткәндә куллану отышлы. Ялгауҙарҙың, һүҙләрҙең һәм хатта һүҙбәйләнештәрҙең символик һүрәтләнеше өйрәнелгән материалдың тиҙ һәм ныҡлы иҫтә ҡалыуына булышлыҡ итә. Грамматик материалды символдар ярҙамында биреү һөйләү моделен булдыра. Дәрестәрҙә үҙебеҙ төҙөгән ассоциацияларҙы балаларға тағырға кәрәкмәй. Уҡыусыларҙың үҙҙәренә фонетик ассоциациялар табырға ҡушам. Уларҙың эштәрен һеҙ презентацияла күрә алаһығыҙ. Өсөнсө проблеманың сиселешенә килеп еттек. Һүҙҙәрҙе хәтерҙә ҡалдырыу ғына етмәй, уларҙы телмәрҙә ҡулланыу мөһим. Лексик материалды төплөрәк өйрәнеү өсөн ассоциациялар методын актив һәм интерактив алымдар менән бергә алып барам. Башҡорт теле дәрестәрендә коммуникатив компетенцияларҙы формалаштырыу маҡсатында видеоматериалдар ҡулланам. Инглиз теле уҡытыусыһы менән берлектә тылсымлы дәрестәр тип аталған видеокурс булдырыу буйынса проект эшен башланыҡ. Видеоны ҡарар алдынан да һәм ҡарағас да телмәр үҫтереү өсөн күнегеүҙәр тәҡдим итәм. Хәҙер видео дәрестәрҙән ҡыҫҡа ғына өҙөктәр ҡарап үтегеҙ. Gulnaz, I'd like a pet. Big or small? Big, ҙур, small, бәләкәй. Ти, сәй, тәмле ти, тиҙ бөтә. Был видео дәрестәрҙе һәм башҡа материалдарҙы минең сайтымда күрә алаһығыҙ. Инглиз телен файҙаланыу уҡыусыларға артабанғы эшкә ҡыҙыҡһыныу уята. Уҡыусылар менән бергә башҡорт һәм инглиз телдәренең оҡшаш һүҙҙәре тупланған һүҙлек төҙөнөк. Әле һанап үтелгән һәр ысул һөҙөмтәле. Шуны әйтеп үткем килә. Беҙҙең билингваль интернат мәктәбе асылыуға бары 1 йыл. Шуға ҡарамаҫтан, инновацион технология алымдарын ҡулланып уҡытыу беренсе һөҙөмтәләрен бирҙе. Улар экранда. Шулай итеп, башҡорт теле дәрестәрендә ассоциатив фекерләүҙе үҫтереү, телде практикала үҙләштереү кимәлен ярайһы уҡ күтәрә. Күренекле ғалим, педагог, мәғрифәтсе Ризаэддин Фәхретдиндең эш дауамлы булғанда ғына һөҙөмтәһе була тигән һүҙҙәрен күҙ уңында тотоп, башлаған эшебеҙҙе дауамлы итеп эшләргә яҙһын. Игътибарығыҙ өсөн рәхмәт. Минең сығышым тамам? Регина Айдар ҡыҙы. Альбина Хәжин ҡыҙы. Рәхмәт. Сығышығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Баһалама комиссия ағзалары. Рәхим итегеҙ. Һорауҙар конкурсантҡа. Гөлтәрәлев мөмкинме? Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Регина Айдаровна, һеҙ 4-нсе асылған полингваль мәктәптә эшләйһегеҙ бит инде. Быға тиклем асылған полингваль мәктәптәрҙең башҡорт теле уҡытыусылары менән бергәлектә эшләп ҡарағанығыҙ бармы? Бәйләнешкә керәһегеҙме? Ниндәйҙер уртаҡ бәлки дәрестәр үткәрәһегеҙҙер? Әлегә юҡ. Эшләргә кәрәк. Ул ваҡытта һеҙгә кәңәш форматына ҡабул итегеҙ, һеҙҙең эшләүегеҙгә әле 1 генә йыл бит инде мәктәпкә. Сөнки башҡа мәктәптәр менән һеҙҙең мәктәптә төп йүнәлеш тип әйтәйек инде татар телендә уҡытыу. Шулай булыуына ҡарамаҫтан, Башҡортостан мәктәбе булараҡ, башҡорт телен дәүләт теле булараҡ өйрәнеүгә лә ҙур ғына иғтибар бүленә бит инде һәм ул сифатлы итеп уҡытылырға тейеш. Шуға ла башҡа мәктәп уҡытыусылары менән дә бәйләнешкә кереп, эштәрегеҙ матур ғына берләшеп эшләһәгеҙ яҡшыраҡ булыр ине тигән кәңәш бирәбеҙ. Рәхмәт. Рәхмәт, Риза Рәсиховна. Рәхим итегеҙ. Регина Айдар ҡыҙына тағы ниндәй һорауҙар булыр? Бармы һорауҙар? Юҡ тип аңлайбыҙ. Һеҙгә уңыштар теләп ҡалабыҙ, Регина Айдар ҡыҙы. Артабан сиратта беҙҙең Татарстан вәкиле
Галимова Галия Фатих кызы. Һеҙҙең презентацияғыҙ беренсе бите күренде. Үҙегеҙ ҙә күренәһегеҙ, тауышығыҙҙы асһағыҙ, әйҙәгеҙ һүҙҙе һеҙгә тапшырабыҙ. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри ағзалары һәм конкурсанттар. Мин Галимова Галия Фатих кызы, Ярс Саллы ҡалаһының 58-нсе урта ғөмүми белем биреү мәктәбенең 1-нсе категориялы башланғыс сыйныф уҡытыусыһы. 2009 йылда Башҡорт дәүләт университетының Сибай ҡалаһындағы филиалында башланғыс сыйныф уҡытыусыһы булыуымды иҫбатлаусы документын диплом алып, бөгөнгө көнгә ҡәҙәр мәғариф системаһында эшемде дауам итәм. Ниндәй генә заманда, ҡайһы ғына ваҡытта эшләмәһендәр, уҡытыусылар алдында ҙур бурыстар, яңы талаптар ҡуйыла. Бөгөнгө көн уҡытыусыһы ниндәй булырға тейеш һуң? 21-нсе быуат уҡытыусыһы өсөн иң кәрәкле сифаттар минеңсә түбәнгеләр. Үҙ фәнен һыу кебек эсеү, түҙемлелек, күңелеңдәге бар нәмәне сығарып һалмау, намыҫлы булыу, балалар күңеленә юл таба алыу, ғәҙел һәм риясыз булыу, башҡаларҙы аңлау, талапсан һәм әҙәп ҡағиҙәләрен ныҡ һаҡлау, үҙ һөнәреңдең оҫтаһы булыу һәм балаларҙы, әлбиттә, яратыу. Минең педагогик кредом ул тел ул байлыҡ. Уны ҡулланырға өйрәтеү минең маҡсатым. Татарстанда йәшәгәс, башҡортса аралашыу аҙ. Шуға күрә мин өйләнешкәндән һуң ирем менән беҙҙең аҙна һайын һәр бер аҙнаның үҙенең исеме бар. Мәҫәлән, бер аҙна беҙҙең башҡорт теле аҙнаһы. Ул нимәне аңлата? Ул аңлата ирем менән мин беҙ көн һайын 7 көн буйы башҡортса һөйләшергә тейешбеҙ. Икенсе аҙна татар аҙнаһы. Был аҙнала беҙ ирем менән татарса һөйләшергә тейешбеҙ. Өсөнсө аҙна беҙҙең инглиз аҙнаһы. Был аҙнала беҙ инглиз телендә генә һөйләшергә тейешбеҙ. 4-нсе аҙна ул урыҫ теле аҙнаһы. Был аҙнала урыҫса һөйләшергә тейешбеҙ. Педагогик стажым 10 йыл минең. Минең методик темам башланғыс сыйныфтарҙа уҡытыуҙың актив методтарын ҡулланыу. Маҡсатым уҡытыуҙың актив методтарын өйрәнеү, эшсәнлектең төрлө этаптарында уңышлы ҡулланып, юғары һөҙөмтәләргә ирешеү. Хәҙер һәр бер этапты айырым ҡарап сығайыҡ. Беренсе этап — ойоштороу, мотивлаштырыу. Маҡсатым, был этаптың маҡсаты булып, сыйныфта уңай эмоциональ атмосфера тыуҙырыу, уҡыусының төп эшенә йәлеп итеү. Ул, мәҫәлән, күҙҙәр менән иҫәнләшеү, йәки терһәк менән иҫәнләшеү. Икенсе этап — дәрестең маҡсаты, бурыстары, ниндәй мәғлүмәт көтөү, нимәнән юғалып ҡалыу, нимәнән икеләнеү. Маҡсатым булып, йәки нимәнән ҡурҡалар. Был этаптың маҡсаты уҡытыусыға асыҡларға. Дәрестән һуң уҡыусылар нимә көтәләр, нимәнән ҡурҡалар, нимәнән икеләнәләр. Шуны беҙ был этаптың маҡсаты итеп ҡуйырға тейеш булам. Өсөнсө этап — яңы белемде презентациялау. Был этаптың маҡсаты яңы материалды аңлатыу, структурлаштырыу, уҡыусыларҙың иғтибарын йыйыу, баш мейеһен штурмлау, йәки мәғлүмәт уйлап табырға итәбеҙ. 4-нсе этап — релаксация. Был этаптың маҡсаты аҡыл балалар актив уже дәрес ваҡытына актив ҡушылып киттеләр. Хәҙер был ваҡытта беҙ балалар менән берәй физик күнегеүҙәр эшләйбеҙ. Ул танцевальный, бейем формаһында булырға может. Ул
спорт хәрәкәт буенча булырга мөмкин. 5-нче этап белемдәрне ныгыту. Был этаптың максаты алган белемдәрне системалаштыру, ныгыту, тулыландыру. Кластер ысулы, кластер методы. Бұл этапта мен айрым туктап өткім килә. Кластер методы, кластер ысулы. Нима һуң ул кластер? Кластер һүзе бәйләм, тәлгәш дигәнде аңлата. Бұл алымдың асылы булган белемдәрне системага алу. Кластер төзү. Мәсәлән, исем темаһын үткәндән һуң беренче исем ниндәй һорауга җавап бирә? Шул исем темаһын тулыландырып, бүтән мәгълүматты бер системага һалабыз. Бұл кластер методы, кластер ысулы 2 этаптан тора. Беренче этап ул мәгълүмат туплау. Икенче этап булган тупланган мәгълүматты системага һалабыз. Кластер төзегәндә кайбер кешеләр кәңәшләрне укучыларга бирелә торган кәңәшләрне онытмакка кирәк. Мәсәлән, башка ниндәй фикер килә? Шул фикердә, шул уйды куркмайса язырга. Вакыт беткәнче күпме булдыра алаһың, шунса хәтлем язырга. Бұл методтың уңайлы яклары балаларда кызыксыну уята. Улар бергәләп эшләргә күнегәләр, өйрәнәләр. Тулы белем алалар. Тагы 6-нчы этап ул рефлексия, йомгаклау. Бұл этаптың максаты эффектлы һәм аңлы, кызыклы итеп дәрескә йомгак яһау. Мин башлангыч класс укытучысы буларак, без күпселек осракта ромашка методын кулланабыз, яки кояш методын, яки светофор методын. Балага дәрес окшаһа, ул яшел төстө күрәтә. Балага укучыга дәрестә кайһы бер вакытында нимәләр окшамаһа, ул хары яки хары төстө күрәтә. Һәм дә синквейн ысулы. Синквейн ул yol шыршы дигәнде аңлата. Беренче ул 5 шигырь. Синквейн ул 5 елдан торган шигырь. Беренче юлы исем, икенче юлына 2 сифат язырга, өченче юлына 3 кылым язабыз, дүртенче юлына һөйләм, тулы һөйләм язабыз, 5нче юлында ассоциация. Бұл исем нимә белән ассоциируется, шуны язып чыгабыз. Мин укытучы. Минең илһамдың сыганактары булып бұл пунктлар тора. Балалар улар белән аралашуы. Иммануил Ильенков әйткән, һәр бала буласак мөгъҗиза. Һәр бала үзенчә талантлы. Уны күрергә генә кирәк. Бұл эшендә уга ярдәм кулы һуҙырга кирәк. Шуның өсөн һәр баланы яратырга кирәк. Тәҗрибә. Икенче пунктым минең тәҗрибә, энтузиазм, активлылык. Пассив булһаң, бер нимәгә лә өлгәшеп булмай. Өченче пункт ул фән менән аралашыу. Белгечләрнең, бөек акыл ияләренең китаптарын актару, китаптары менән кызыксыну, балаларга шуны күрһәтү. Бұл экранда бұл диаграммалы укучыларның белем буенча һөҙөмтәләрен күрәһегеҙ. Минең уңыштарым. Йылдан-йыл төрлө күләмдәге конкурстарда даими катнашып барам. Дөнья күләм әҙәби марафонда, математик марафондарда, милли байрамдарда сығыштар яһайбыҙ. Ҡарға бутҡаһы, туй күренеше, аулаҡ өй, сөмбөлә бәйрәме, татар ҡыҙы, татар малайы конкурстарында ҡатнашабыҙ. Һәм дә тағы минең төрлө публикацияларым бар. Инфоурок силтәрендә
Казан журналы, Дошколята и школьники, Педагогический вестник, я реализую ФГОС селтерлеринде публикацияларым бар. Бұл укусуларымдын уңуштары. Халыкара олимпиадаларда, татар тили боюнча халыкара олимпиадаларда катнаштык. Эрудит, Эверест, математик марафон, хатаны тап, лимон, республика олимпиадаларында йылдан йыл катнашып барабыз. Муниципаль фән олимпиадаларында, мәсәлән, математика, әйләнә тирә, рус теле дәресләре буенча. Муниципаль регион ара укытучылар менен даими үз тәҗрибәбез менән кулланабыз, бүлешәбез. Асык дәресләр күрһәтәбез. Онлайн форматында дәресләр күрһәтеп, бер-беребезнең тәҗрибәбез менән бүлешәбез. Юл кагыйдәләрендә укучыларыбыз менән кабатларга онытмайбыз. Сыйныфта укучы рус балаларында инде ел ярым башкорт һәм татар телен ишетеп аңлатырга өйрәтәм. Дәресемде балалар өчен кызыклы итәргә теләп, төрле алымдар һәм саралар кулланам. Мәсәлән, группалы эшләүдә һөдемтәле итеп күрәм. Балаларга һорауга җавап бирү, проблеманы сисәү барышында бер-береһе белән улар ярыша башлайлар. Үзен яхшырак итеп күрһәтергә, белемлерәк итеп күрһәтү өчен күбрәк мөмкинчелекләре асыла. Бұл төр эше вакытында бер төркемдән икенче төркемгә һорау бирә белүен максат итеп куюым балаларның һөйләм телен үстерүгә ярдәм итә дип уйлайым. Телде милли мәдәният, әдәбият һәм сәнгатьтән айырып өйрәнеп булмай. Шуңа күрә мәктәптә татар һәм башкорт балалары менән сыйныфтан тыш саралар үткәргәндә татар-башкорт йолаларын, йыр, бейеү, халык иҗатын өйрәтү аша милли тәрбиягә игътибар итәм. Мин алга табан үсәргә, белемемне арттырырга, тәҗрибәле укытучылар менән аралашырга, укыткан балаларымның ирешкән һөдемтәләренә куанырга дигән теләктәр менән янам. Үземнең сыгышымды Ринат Харис улы һүзләре менән тамамлагым килә. Кеше касан матур була? Кеше матур шул сакта, шул вакытта иле өчен, халкы өчен яшәгәндә ян атып, замананың авырлыгын елкәһенә алганда, олы данга ирешеп тә, кеше булып калганда. Һәм тагы ла Василий Сухомлинский әйткәнчә, в каждом учителе должна сиять и никогда не угасать маленькая искорка ребенка. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Зур рәхмәт үзегезгә, Галия Фатих кызы. Һеҙҙең әлбиттә йүгермәне презентацияғыҙ. Мин әйтергә тырыштым һеҙгә, беренсе биттә нисек тора, шулай ғына торҙо. Һәм баһалама комиссия ағзаларының ныҡ иғтибарын йәлеп итте. Бына был сыйныф дигән һүҙ. Нишәптер татар телендә яҙылған сыйныф дип презентация артабан китмәне. Шуға күҙегеҙҙе теге урыҫ әйтмешләй мазоллап ҡына тик тора шул һүҙ. Бәлки презентацияғыҙҙы беҙҙең чатҡа һалырһығыҙ, комиссия ағзалары уны ҡарап сығыр. Хөрмәтле комиссия ағзалары. Мин һеҙҙең фекерегеҙҙе бүлдермәйем дип өндәшергә ҡыйманым, бер тапҡыр әйтеп ҡараным да. Шуға хөрмәтле конкурсанттар, артабан бына кемдәр сығыш яһай, үҙегеҙ иғтибарлы булығыҙ. Әгәр ҙә китмәй икән, ҡарап барығыҙ, яраймы? Әйҙәгеҙ, Галия Фатих ҡыҙына ниндәй һорауҙар булыр? Баһалама комиссия ағзаларының. Әлбиттә, Башҡортостанда башҡорт телен уҡытыу, башҡорт әҙәбиәтен уҡытыу, ул үҙе бер нәмә, ә инде Татарстанда уҡытыу,
зур фидакарлык талап иткән, беҙ бик яҡшы аңлайбыҙ. Бында ултырған конкурсанттар да, баһалама комиссия ағзалары ла, моғайын һорауҙар булыр тип уйлайым. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Һорау мөмкинме? Әйҙәгеҙ, Риза Барсовна, рәхим итегеҙ. Хәйерле көн, Ғәлиә Фәтиховна. Һеҙ ысынлап та Татарстанда башҡорт телен белгән балаларҙы йыйып алдығыҙмы, ата-әсәләренә ҡарапмы, әллә һеҙҙең уҡыусылар араһында татар балалары ла бармы? Ниндәй принцип буйынса һеҙҙең классҡа уҡыусылар килә, һеҙҙең дәрестәргә? Мин башланғыс класс уҡытыусыһы булараҡ, беҙ бит ата-әсәләр менән бергә һөйләшеп связьдәбеҙ беҙ алар менән. Улар мин ниндәй милләттән булыуымды белеп ҡалдылар ҙа һорайлар. Һеҙ түңәрәк, берәй ниндәй түңәрәк алып бара алаһығыҙмы Татарстанда, бына был Ярсаулыҡ ҡалаһында? Мәктәп балалар беҙҙең янда булһын өсөн. Шуға беҙ бында уҡытыу урынбаҫарҙары менән кәңәшләшкәндән һуң ҡатнаш ғаиләләр, ысын башҡорт ғаиләһенән булған балалар юҡ. Бында йә атаһы башҡорт, йә әсәһе башҡорт, ҡатнаш ғаиләләрҙән алынған балалар. Балалар һаны пока күп түгел. Мин ярты йыл ғына, мына быйыл ғына мин башланым сентябрь айынан. Һәм хәҙер ҡулланабыҙ. Түңәрәк үткәрәбеҙ. Ярай, рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт, һорауығыҙ өсөн, Риза Барсовна. Рәхмәт, Ғәлиә Фәтих ҡыҙы, яуабығыҙ өсөн. Тағы кемдең ниндәй һорауы булыр? Барыһы аңлашылдымы? Татарстанда башҡорт телен нисек уҡытҡандарын беҙ самалап һеҙҙең йөҙөгөҙҙә күҙ алдына килтерҙек. Ғәлиә Фәтих ҡыҙы, әгәр баһалама комиссия ағзаларының һорауҙары булмаһа, беҙ һеҙгә артабанда эшегеҙҙә уңыштар теләп ҡалабыҙ. Татарстанға күп сәләм Башҡортостандан. Рәхмәт. Артабан беҙҙең Ғәлимова Илһөйәр Ниғмәтулла ҡыҙы сыға бәйгегә. Октябрьский ҡалаһының 13-нче урта дөйөм белем биреү мәктәбендә уҡыта ул. Илһөйәр Ниғмәтулла ҡыҙы, һеҙҙең презентацияғыҙ күренде. Бына хәҙер ҡарағыҙ инде, һеҙ һөйләй башлағас, һорағыҙ, презентациям артабан киттеме, юҡмы тип. Әле беренсе битен күрәбеҙ. Үҙегеҙҙең тауышығыҙ ла ишетәйек әле, һеҙҙең үҙегеҙ дә күрәбеҙ. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ, хәйерле көн, әйҙәгеҙ, һүҙ һеҙгә. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри ағзалары һәм коллегаларым. Тел халыҡтың тормош тәжрибәһен, аҡылын, хыялын үҙенә йыйған алтын ҡаҙна. Алтын аҡыл, ынйы һүҙҙәр хазинаһы. Был хазинаның матурлығын күрә белергә, телде өйрәнергә һәм балаларҙа ошо телдә һөйләшергә теләк тыуҙырыу башҡорт теле уҡытыусыһының төп бурысы тип һанайым. Бөгөнгө көндә башҡорт теле уҡытыуҙа төп проблемаларҙың береһе уҡыусыларҙа телде өйрәнеүгә ҡыҙыҡһыныу уятыу. Республикабыҙҙа башҡорт телен өйрәнеү өсөн шарттар тыуҙырылған тип иҫәпләйем. Илһөйәр Ниғмәтулла ҡыҙы, ғәфү итегеҙ, һеҙҙең презентацияғыҙ әлегә беренсе биттә тора, шулай тейешме? Ярай. Ярай. Мәғариф министры Айбулат Вәкил улы Хажин билдәләүенсә, Башҡортостан телдәрҙе өйрәнеү һәм үҫтереү буйынса илдә лидерҙар рәтендә. Был тәңгәлдә башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыларының да өлөшө ҙур, сөнки телде өйрәнеүҙең әһәмиәтен аңлатыу, уҡыусыларҙа уны өйрәнеүгә теләк булдырыу төп бурыс. Һәр уҡытыусы был йүнәлештә үҙенә отошло метод алымдарҙы һайлап алырға тырыша. Мин дә дәрестәремдә балаларҙың телде үҙләштереүгә ҡыҙыҡһыныуын арттырырҙай, белем алырға ынтылыш тыуҙырырҙай эш алымдарын өйрәнәм һәм үҙ практикамда ҡулланам. Эш тәжрибәмдән сығып, иғтибарығыҙға дәүләт теле булараҡ башҡорт теле дәрестәрендә ыңғай мотивация тыуҙырыу юлдары темаһына сығышымды тәҡдим итәм. Күренәме презентация? Маҡсатым рус телле уҡыусыларҙа башҡорт телен өйрәнеүгә ыңғай мотивация тыуҙырыу. Маҡсатҡа ирешеү өсөн түбәндәге бурыстарҙы билдәләнем. Улар экранда. Көтөлгән һөҙөмтәләр. Тәҡдим ителгән метод һәм алымдар телде өйрәнеүгә ыңғай йоғонто яһай, ҡыҙыҡһыныу уята, логик фекерләүҙе үҫтерә, тел дәрестәрен йәнле, ҡыҙыҡлы, фәһемле итеп ойоштороуға булышлыҡ итә. Предметты уҡытыу процессында уҡыу сифатын күтәреү, тема буйынса материалдарҙы туплау, системаға һалыу, дәрестәрҙә файҙаланыу өсөн
уңайлы әсбап әзерләү. Методикала уңышлы дәрес формалары һәм алымдары әлбиттә күп. Мин үзем уку материалын аңлы рәвештә үзләштерү һәм коммуникатив нигездә өйрәнү принципларына таянып укытам. Федераль дәүләт белем бирү стандарттары нигезендә заманса белем бирү технологияларының түбәндәгеләрен куллануга өстенлек бирәм. Улар экранда. Эшемдә 2 юнәлештә алып барам: дәрес һәм класстан тыш саралар. Республикала туган телдәр менән бер рәттән рус теле, инглиз теле, дәүләт теле буларак башкорт телен өйрәнүгә өстенлек бирелгән. Был юнәлештә төрле эшләр алып барыла. Шул исәптән полилингваль мәктәптәр асылу. Полилингваль шәхес берничә тел белергә тиеш. Урта белем бирү мәктәптәрендә лә был юсыкта эштә алып барырга мөмкин. Мәсәлән, телде өйрәнүгә кызыксынучанлык арттыру өчен башлангыч класс укучыларын башкорт өндәре, һүзләр менән таныштырганда инглиз теле менән сагыштырып бирү отышлы дип таптым. Howмы? Hello. Зур. This. Укучыларның белем сифатын арттыру, фикерләү һәләтен үстерү, мәгълүмат менән эшләргә өйрәтү, телде өйрәнергә кызыксыну уяту өчен үз практикамда кулланган түбәндәге алымдарды һөҙөмтәле дип исәпләйем. Иң отышлы кулланган мультимедиа сараларының береһе анимациялы интерактив сарбонка алымы. Сарбонка ул бер ягында һорау, икенче ягында җавап булган 2 яклы карточка. Был алым буенча эш төрләрен анимация кулланып, компьютерда яһайм. Яңа теманы аңлатканда ла, ныгытканда ла, балаларның белемдәрен тикшергәндә лә отышлы дип саныйм. Эш төрләрен слайдтарда күрәһегез. Балаларга арифметик мисалдар аша китап битен асырга яки күнегүҙең номерын билдәләргә тәҡдим итәм. Уҡыусылар бындай мисалдарҙы бик теләп эшләйҙәр. Уҡыусыларҙың үҙаллылығын үҫтереү, дәрескә ҡыҙыҡһыныуын арттырыу маҡсатында дәрестәремдә программалаштырылған тренажерҙар һәм интерактив күнегүҙәрҙе ҡулланам. Интерактив башҡорт теле, Learning App программаһы балаларҙың иң яратҡан ҡушымталары. Унда бирелгән күнегүҙәрҙе уҡыусылар ҙур теләк менән башҡаралар. Телде өйрәнеүгә ыңғай мотивация тыуҙырыу өсөн дәрестәрҙә контекстлы уйындарҙы ҡулланам. Тәҙрәле яҙыу, редакция алымы, шаблонлы диалогтар. Текст менән эшләгәндә алда үтелгәндәрҙе тикшереү һәм яңы материалды өйрәнгәндә лә тәҙрәле яҙыу алымын файҙаланам. Уҡыусыларға текстағы төшөп ҡалған һүҙҙәрҙе буш тәҙрәләргә өҫтәп яҙырға тәҡдим ителә. Дәрестәрҙә төрлө ҡыҙыҡлы ситуациялар ҡулланыу һәм шуларға нигеҙләнеп уҡыусыларҙың аралашыу оҫталығын үҫтереү өсөн шаблонлы диалогтар тәҡдим итәм. Аралашыу ситуацияһынан сығып, уҡыусылар кәрәкле репликаларҙы дөрөҫ ҡулланырға өйрәнәләр. Бөгөнгө көндә федераль белем бирү стандарттарына яраҡлы рәүештә ижады шәхес үҫтереү өсөн бик күп мөмкинлектәр тыуҙырылған. Ләкин уҡытыусы һәр ваҡыт эҙләнеү, үҙ белемен тәжрибәһен уртаҡлашыу буйынса системалы эш алып барырға тейеш дип иҫәпләйем. Шул маҡсаттан сығып был йүнәлештә алған тәжрибәмдә iSpring программаһында тел зиһен асҡысы дип аталған дидактик йыйынтыҡҡа туплай барам һәм уны тулыландырыуымды дауам итәм. Экранда был йыйынтыҡты күрә алаһығыҙ. Дәрестә генә түгел, класстан тыш сараларҙа ла уҡыусыларҙы ҡыҙыҡһындырыу өсөн мөмкинлектәр күп. Уларҙы уңышлы файҙаланыу һәр заман уҡытыусының бурысы. Был йүнәлештә эшләүемдең күрһәткесе булып, уҡыусыларымдың төрлө кимәлдә уҙғарылған олимпиадаларҙа, конкурстарҙа, бәйгеләрҙә актив ҡатнашыуы һәм уңыштарға өлгәшеүе тора. Һуңғы 3 йыл эсендә мәктәптә башҡорт телен дәүләт теле булараҡ өйрәнеүсе балаларҙың һаны артыуы ла быны дәлилләй. Сығышымды Хәсән Назарҙың һүҙҙәре менән тамамлағым килә. Тел — халыҡтың иң ҙур хазинаһы.
Бик тә кадерле нәмәне хазина тиҙәр. Ул берәмләп, бөртөкләп йыйыла. Мәҫәлән, алтын, көмөш ер байлығы, ә тел халыҡ байлығы. Шул байлыҡты һаҡлайыҡ, киләсәк быуындарға еткереүҙе дауам итәйек. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Сығышым тамам. Рәхмәт матур сығышығыҙ өсөн. Әйҙәгеҙ, хөрмәтле комиссия ағзалары, Илфиәр Ниғмәтулла ҡыҙына ниндәй һорауҙарығыҙ булыр? Октябрьский ҡалаһы уҡытыусыһы. Әйҙәгеҙ. Илфиәр Ниғмәтулла ҡыҙы, бына һеҙҙең бит инде ҡалағыҙҙың урынлашҡан географик урыны тип әйтәйек, Башҡортостан һәм Татарстан араһында урынлашҡан. Шулаймы? Һәм һеҙҙең күпселек балаларҙың, күпселек уҡыусыларҙың, минең аңлауымса, теле төньяҡ көнбайыш диалектҡа ҡарай, һәм уларҙың телмәр үҙенсәлектәре лә ошонда сағылыш таба булһа кәрәк. Һеҙ ошоноң өҫтөндә бына проблема тип әйтмәйек инде, нисек эшләйһегеҙ? Әҙәби тел менән, башҡорт теленең әҙәби формаһы менән, әйтәйек, унда төньяҡ көнбайыш диалектта һөйләшкән балаларҙың телмәр айырымлыҡтарын нисектер иҫәпкә алаһығыҙмы, ниндәйерәк эш төрҙәре тәҡдим итәһегеҙ уларға? Иҫәпкә алабыҙ, әлбиттә. Күберәк балалар татар өндәрен әйтәләр икән, уларҙы дөрөҫ итеп башҡортса әйттереү өсөн һәр дәресемде тел гимнастикаһынан башлайым. Текстарҙы шыбырлап уҡығанда, яңғырауыҡлы тауыш менән уҡығанда ла, бергәләп уҡығанда ла башҡорт өндәренә иғтибар итәм һәр ваҡыт, ҡабатлап әйттерәм. Бына әле генә презентациямда күрһәтеп киткән бөтә эш төрҙәре менән эшләгәндә лә ошо өндәрҙе, һүҙҙәрҙе, һөйләмдәрҙе дөрөҫ әйтеү өҫтөндә эшләйбеҙ, баҫым яһайым. Хөрмәтле комиссия ағзалары, кемдең һорауы бар? Минең бер һорауым бар, мөмкин? Әйҙәгеҙ, Шаймар Ҡыҙматулла, рәхмәт итегеҙ. Хәҙер Илсияр Ниғмәтулла ҡыҙы бит. Бик матур итеп сығыш яһанығыҙ, рәхмәт. Әлбиттә, теге Октябрьск ҡалаһында башҡорт теле уҡытып йөрөүе үҙе бер мәртәбә. Шуға һеҙгә рәхмәт эшегеҙ өсөн. Шундай бер һорауым бар ине. Һеҙгә бына ҡала хакимиәте, мәғариф бүлеге етәкселеге һәм улар һеҙгә нисегерәк ҡарай шу башҡорт теле уҡытыуға ярҙам бармы? Һәм ата-әсәләрҙең ҡарашы нисек бына башҡорт теле уҡытыуға инде? Шул һорауым, рәхмәт. Әлбиттә, ярҙам да бар, ҡаланың ярҙамы да бар. Хәҙерге заманда ата-әсәләр был башҡорт телен өйрәнеү һорауына тыныс ҡына ҡарай башланылар һуңғы йылдарҙа. Мәҫәлән, беҙҙең мәктәптә 93% балаларҙың 93% башҡорт телен өйрәнәләр. Алдағы йылға күберәк тә булыр тип уйлайым, сөнки был бына 7% ул башланғыс класста ултырыусы балалар. Улар беренсе классҡа ингәндә яҙғандар да инде заявлениеларын, ғаризаларын. Шул килеш әлегә уҡып ултыралар 2Б предметын. Улар алдағы йылға 5-нче классҡа ингәндә ғаризаларын башҡорт теленә яҙырҙар тип мин ышанам. Хәҙер, әгәр элеккеге йылдар менән сағыштырһаҡ, башҡорт телен өйрәнеү нисектер яҡшы ғына, тыныс ҡына бара ул. Мин ниндәйҙер ҡаршылыҡтар һиҙмәйем. Рәхмәт, аңлашылды, рәхмәт, аңладыҡ. Рәхмәт һорауығыҙға, Илфиәр Ниғмәтулла ҡыҙы, рәхмәт яуабығыҙға. Тағы ла һорауҙар булырмы? Тағы бер асыҡлап ҡына китергә мөмкинме? Әйҙәгеҙ, Хөсәр Ҡәмиән ҡыҙы, рәхмәт. Ниғмәтуллина, мына һеҙ үҙегеҙҙең көтөлгән һөҙөмтәләрегеҙгә бит инде эшләгән темағыҙ буйынса йыйынтыҡ тип әйттегеҙ. Әсбәп сығарырға тип, шулай бит инде. Һәм үҙегеҙҙең презентацияла булды ул йыйынтыҡ. Ул һеҙҙең эшләгән эшегеҙҙең йыйынтығы башымы? Ул инде бер йыл буйына тупланып килгән, мин әле уны дауам итәм унда. Бер йыл элек башлағайным мин был йыйынтыҡты. iSpring в школе тигән дистанцион курс үткәйнем. Шул iSpring компанияһы үткәргәйне һәм миңә ошо программаға лицензион асҡыс бүләк иттеләр.
һәм мин ошо программа ярдәмендә ошо йыйынтыкты эшләй башлагайным. Әле унда биттәр бик күп түгел, 30 нисә генә бит, мин уны тулыландырып барам. Рәхмәт. Рәхмәт. Ендекле ябыгыз өчен. Тагы ла булырмы һораудар? Һораудар юк. Илгәр Нигъмәтулла кызына артыгында уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Галәудинова Эльмира Минехан кызы. Ишембайдар дип уйлайбыз. Волга буе федераль округының Рәсәй геройы Доставалов исемендәге башкорт кадет корпусы укытучыһы. Үзегездә күрәбез. Тавышыгыз әлегә туканмаган демонстрациягыз. Беренче битен күрәбез. Үзегезнең тавышты тукандырыгыз да демонстрациягызды. Тауыш ишетеләме? Тавышыгыз ишетелә. Тавышыгыз ишетелә. Презентацияны башлаһагыз. Демонстрация күренәме? Күренә, демонстрация күренә. Һаумыгыз жюри әгъзалары һәм конкурста катнашучы хезмәттәшләрем. Мин Галәудинова Эльмира Минехан кызы, башкорт кадет корпусының башкорт теле һәм әдәбияты укытучыһы. Эш стажым 22 ел. Ошо вакыт исендә балалар баксаһында тәрбиясе булып та эшләнем. 8 ел инде башкорт кадет корпусында укытам. Эш дәврендә күп эзләндем. Кадет корпусының үзенчәлеге шунда, кадеттар сит төбәктәрдән, Башкортстаныбызның төрле район калаларынан килгән. Уларның белем кимәле бер төрле түгел, малайдарны кызыксындыру өчен, башкорт телен яратып өйрәнһеннәр өчен төрле проекттар өстендә эшләйм. Һәм башкорт теле дәресләрендә күп милләтле укучыларның белем сифатын һәм иҗади һәләтләрен үстерүдә электрон сервис Kahoot-it һәм Crossens алымдары бик охшаны һәм төпләп өйрәнә башланым. Укучыларыма ла охшай, теләп өйрәнәләр. Был тема менән башкорт теле укытучыларының берекмәһендә, укытучыларның педагогик кәңәшмәләрендә, район кала укытучыларының утырышларында сыгыш яһайм. Хәзер, хөрмәтле жюри әгъзалары, һеҙҙең иғтибарығыҙға башҡорт теле дәрестәрендә күп милләтле уҡыусыларҙың белем сифатын һәм ижади һәләттәрен үҫтереүҙә электрон сервис Kahoot-it һәм Crossens алымын ҡулланыу темаһына педагогик эшмәкәрлегемде тәҡдим итәм. Бөгөнгө көндә компьютер технологиялары кеше эшмәкәрлегенең бөтә өлкәләренә лә, шул уҡ ваҡытта белем биреү өлкәһенә лә үтеп инде. Ижади эшләүсе уҡытыусы заман талаптарынан ситкә тайпылмай, бер туҡтауһыҙ эҙләнергә һәм үҙ дәрестәрен ҡыҙыҡлы, мауыҡтырғыс итеп үткәрергә бурыслы. Башҡорт теле уҡытыусыларының беренсе бөтә Рәсәй съездында Ради Фарит улы Хабиров башҡорт телен кешеләр үҙҙәре теләп өйрәнерлек итеп уҡытырға кәрәк. Башҡортса һөйләшеү модала, уҡытыу методикалары ҡыҙыҡлы булырға тейеш, тип әйткәйне. Һәр башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы кеүек, мин дә был өлкәлә әүҙем эш алып барам. Дәрестәремә уҡыусылар ҙур теләк менән йөрөһөн, уларҙың предметҡа ҡарата ҡыҙыҡһыныуын арттырыу, аралашырға, фекер йөрөтөргә өйрәтеү өсөн үҙ дәрестәремдә интерактив уҡытыу алымдарын әүҙем ҡулланам. Бының өсөн күп кенә ҡушымталарҙы, электрон ресурстарҙы, алымдарҙы үҙ аллы өйрәнеп, дәрестәремдең төрлө этабына яраҡлаштырам. Һәм түбәндәге маҡсат бурыстарҙы, актуаллекты билдәләнем. Улар экранда. Был өлкәләге эшмәкәрлегемде туған башҡорт теле һәм башҡорт дәүләт теле дәрестәрендә лексик уйындарҙан тыш Learning Apps, онлайн тестпад, WordWall, Kahoot-it, Filword, ассоциограмма, Crossens алымдарын ҡулланыуҙан башланым. Күҙәтеүемсә, бындай эш алымдары уҡыусыларға оҡшай, ҡыҙыҡһынып эшләйҙәр, башҡортса дөрөҫ итеп һөйләшергә ынтылыуҙары күҙәтелә һәм күберәк һүҙҙәр хәтерҙәрендә ҡала башланы. Бөгөнгө сығышымда мин иң беренсе һеҙгә эш тәжрибәмдән сығып, логик, креатив ижади фекерләүҙе үҫтереүсе технологияларҙың береһе Crossens алымы тураһында һөйләйем. Мин был алымды үҙемсә 9 шаҡмаҡ тип тә атаным.
Нимәнән ғибәрәт һуң был алым? 9 шаҡмаҡ диалогка ҡоролған уҡытыу алымы. Уның барышында уҡытыусылар һәм балалар үҙ-ара хеҙмәттәшлек итәләр. Сөнки дәресте диалогка ҡороу бала шәхесен асырға, уларға аралашырға, үҙ фекерен әйтергә һәм уҡыусыға индивидуаль рәүештә мөрәжәғәт итергә киң мөмкинлектәр булдыра. 9 шаҡмаҡ ул ассоциатив баш ватҡыс, кроссворд, интеллектуаль уйын. Беҙ белеүебеҙсә, кроссворд шаҡмаҡтары буш, 9 шаҡмаҡ картиналарҙан, һүрәттәрҙән, фотоларҙан, хатта формулаларҙан торорға мөмкин. 9 шаҡмаҡтың нигеҙендә 3x3 таблица йәки 9 һүрәттән тора. Һүрәттәр үҙ-ара тейешле тәртиптә бәйләнә һәм береһе уртала торғаны мәғәнә яғынан барыһы өсөн дә уртаҡ була. Был алымды педагог эшмәкәрлегемдә түбәндәге принциптарға таянып эш итәм. Уларҙы һеҙ экранда күрәһегеҙ. Башватҡыстың 2 ысулы бар. Беренсе ысулы ябай. Картиналар араһында бәйләнеш ябай ғына. Уҡыусылар кроссенсты һүрәттәр ярҙамында аңлаталар йәки уҡыйҙар. Бындай эш төрҙәре уҡыусыларҙың танып белеү, үҙаллы ижади фекерләүен, коммуникатив компетентлығын үҫтереүгә ҙур ярҙам булып тора. Ябай башватҡысты башҡорт теле дәрестәрендә мин йышыраҡ ҡулланам. Мәҫәлән, ғаилә темаһына Шалҡан әкиәте буйынса, грамматиканан ҡылымды өйрәнгәндә төҙөлгән 9 шаҡмаҡ. Икенсе ысулы ҡатмарлы. Ҡатмарлы бында инде һүрәттәр символдар ярҙамында бирелә. Шуға күрә эстәлекте уйлап, тәрән итеп яуап биреү һорала. Был осраҡта уҡыусының төп бурысы кроссенсты аңлатыу, ассоциатив сылбырҙы сисеү, бирелгән һүрәттәр ярҙамында бәйләнешле текст, хикәйә төҙөү. Ҡатмарлы 9 шаҡмаҡты туған тел һәм әҙәбиәт дәрестәрендә ҡулланыу отошло. Мәҫәлән, Әнвәр Бикшәнтәевтең Бөркөт һауала үлә, Талха Гиниятуллиндың Әсә һәм бала әҫәрен уҡығанда дәрестең йомғаҡлау этабында ҡулланылған 9 шаҡмаҡ. Кроссенсты уҡыу тәртибе. Кроссенсты өҫтән аҫҡа һәм һулдан уңға, артабан инде тик алға һәм урталағы 5-нсе шаҡмаҡта тамамларға, шулай итеп ҡусҡар барлыҡҡа килә. Уҡыусылар кроссенсты уҡыуҙы үҙҙәре таныған картинанан, һүрәттән дә башлаһалар ҙа була. Әммә ләкин үҙәктә 5-нсе шаҡмаҡ ул башҡа шаҡмаҡтарҙағы картиналар йәки һүрәттәр менән бәйле. Ҡайһы бер осраҡта башватҡысты уҡыу барышында проблемалар килеп сығыуы ла ихтимал. Һүрәттәр уҡыусылар өсөн аңлашылып етмәй. Ул ваҡытта текстан, хикәйәнән миҫалдар килтереп, кем нимә төшөрөлгәнен әйтеп ебәрергә була. Төп бурыс ошо картиналарҙың уртаҡ яғын табыу һәм кроссенстың исемен билдәләү. Кроссенс алымын дәрестә нисек һәм ҡасан ҡулланырға була? Һеҙ быны экранда күрәһегеҙ. Әҙәби әҫәрҙе өйрәнгәндә 9 шаҡмаҡ алымы бик эффектлы. Әҫәрҙе өйрәнеп бөткәс, уҡыусыларҙың үҙҙәренә мин кроссенс төҙөргә ҡушам. Шулай булғас, уҡыусылар әҫәрҙе ентекләп уҡый һәм үҙҙәре лә ҡыҙыҡлы кроссенстар эшләй. Бына уҡыусыларым тарафынан йәшелсәләр темаһына һәм емеш-еләктәр темаһына эшләнгән кроссенстар. Шулай уҡ әкиәттәрҙе үткәндә Шалҡан әкиәте буйынса төҙөлгән кроссенстар. Кроссенс алымын ҡулланыу ни яғы менән әһәмиәтле? Уҡыусы бирелгән теманы тәрәнерәк аңлай. Уҡыусының логик һәм образлы фекер йөрөтөү һәләтен үҫтерә. Мотивация туа, уҡыусыға үҙ эшмәкәрлеген күрһәтеү мөмкинлектәре барлыҡҡа килә. Ҡыҙыҡлы өҫтәлмә материалдар туплай ала, уҡыусыға ижади эшләү өсөн киң мөмкинлектәр асыла. Йыйып әйткәндә, кроссенс йәки 9 шаҡмаҡ алымын ҡулланыуҙың төп маҡсаты уҡыусыларға әҙер материалды тәҡдим итеү түгел, ә уҡыусыны уйландырыу, уға логик фекер йөрөтөү, үҙаллы ижади эҙләнеү өсөн шарттар тыуҙырыу. Әлбиттә, был уҡыусынан да ижадилыҡты талап итә. Интерактив уҡытыу методикаһының икенсе алымы Kahoot-it. Kahoot яңыраҡ барлыҡҡа килгән сервис.
Хахут дәрестең билдәле бер этабында тиз генә онлайн викторина, онлайн тест үткәреп, укучыларның белемдәрен баһалау өчен бик кулайлы. Укытучыга һәм укучыларга планшет, телефон, компьютер, интернет кирәк булачак. Укытучы иң беренче үзе теркәлә, укучыларны теркәп тормаска ла мөмкин. Укытучы билдәле бер темага алдан викторина, тест сораулары төзүй. Kahoot порталында эшләүнең практик өлеше минең инфоурок сайтында ентекле бирелгән, инеп карай алаһыгыз. Һөҗүмтәле башкорт теле дәресләрендә электрон сервис Kahoot һәм Crossens алымдарын куллану укучыларда дәрестә әүдемләштерә, предметка карата кызыксыну уята, теманы ныграк үзләштерүгә булышлык итә, күбрәк белү теләге уяна, чөнки бындай кызыклы алымдарды куллану барышында һәр укучы тизрәк, яхшырак, күбрәк эшләргә һәм ыңгай баһалар алырга тырыша. Мин үземнең эш тәҗрибәмдә бына ошондай бәләкәй генә методик кулланма тупланым. Кызыксынучылар булһа, ихлас бүлешә алам. Дөйем алганда, ниндәй генә технология методтарын менән кулланып эшләһәң дә, иң мөһиме уның эстәлегенә, йөкмәткеһенә игътибар итәргә кирәк. Беренчедән, был технологиялар укыту сыйфатын күтәрә, икенчедән, үҙаллы эшләү һәләтен үҫтерә, өсөнсөнән, укучыларның башҡорт теленә ҡыҙыҡһыныуы арта. Фәнни эҙләнеү эшендә әүҙем ҡатнашалар, олимпиадаларда юғары урындар яулайҙар, презентациялар эшләйҙәр, видео тапшырыу төшөрәләр, проект эштәре башҡаралар һәм яҡлайҙар, интерактив таҡта янында ла эшләргә өйрәнәләр. Ошоноң менән минең сығышым тамам. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ҙур рәхмәт. Эльвира Миңнеғәли ҡыҙы. Рәхим итегеҙ, хөрмәтле жюри ағзалары. Ниндәй һорауҙарығыҙ булыр конкурсантҡа? Мөмкинме? Минең бер һорауым бар. Әйҙәгеҙ, Светлана, рәхмәт итегеҙ. Kahoot тулыһынса инглиз телендә. Шул ауырлыҡтан, ҡатмарлылыҡтан нисек сыҡтығыҙ? Унда руссаға тәржемә итеү тигән бите бар. Инглизсә, русса тигән. Русса нәһенә бар. Вкладка, шунда баҫырға кәрәк. Русса күренә, тәржемә ителә. Рус теленә тәржемә ителә, башҡорт телендә яҙғанда ҡатмарлылыҡтар тыуа. Башҡорт теленә яҙғанда инде беҙҙең үҙебеҙҙең башҡортса шрифт бар бит инде, шуның буйынса яҙабыҙ, төҙәйбеҙ викторина һорауҙарын. Программа үҙаллы тәржемә итһә, рус теленә? Юҡ, беҙ үҙебеҙ викторина тест һорауҙарын үҙебеҙ төҙөйбөҙ. Һәм яуаптарын да үҙебеҙ төҙөйбөҙ. Ярай, рәхмәт, аңлашылды. Рәхмәт. Рәхмәт һорауығыҙ өсөн, рәхмәт яуабығыҙға. Һорау мөмкинме? Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Рәхмәт, Эльмира Миңнеғәли ҡыҙы, бик ҡыҙыҡлы сығышығыҙ өсөн. Бына был алымдар сағыштырмаса яңы бит инде. Һеҙ улар менән ҡасан эшләй башланығыҙ? Күптән ҡулланаһығыҙмы? Һуңғы 5 йыл, 3 йыл эшләйем шуның өҫтөндә. 3 йыл ныҡлы эшләйем. Рәхмәт. Яуабығыҙ өсөн. Кемдең һорауы булыр? Һорауҙар тамамлайбыҙ. Һеҙгә артабан да эшегеҙҙә уңыштар теләп ҡалабыҙ, Эльмира Миңнеғәли ҡыҙы. Рәхмәт. Заманова Яусәрйә Айрат ҡыҙы. Үҙегеҙҙе күрәбеҙ. Демонстрацияға әйҙәгеҙ. Һаумыһығыҙ. Тауышығыҙҙы ла ишеттек. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле. Демонстрацияға китмәне, Гәүсәрә Айрат ҡыҙы. Китмәйме? Мына мин хәҙер шунда баҫам, шуамы? Ул бөтөнләй туҡанманы, беҙгә бер нимә лә күренмәй әле. Күренәме? Эйе, бына күренә башланы. Хәҙер күскәне күсәме? Эйе, күсә.
Һәйбәт, әйдәгез күзһеҙгә. Бик яхшы. Хәерле көн, хөрмәтле жюри әгъзалары. Хәерле көн, һөнәрдәшләрем. Менә һеҙҙең сығыштарығыҙҙы тыңлап, ҡыуанып, шул хәтле ирәйеп, инде ғорурланып ултырам. Беҙҙең халҡыбыҙ әле эшләй әле бар әле, уның киләсәге бар әле тип янып йөрөйөм инде. Шуға күрә күңелем тынсып, әлдә бар әле минең һөнәрҙәштәрем тип ҡыуанып эшемде, менә һеҙгә лә үҙемдең эшемде күрһәтергә булдым. Мин Иглин районы, Иглин ауылының 5-нче һанлы дөйөм белем биреү мәктәбендә башҡорт теленән уҡытыусы булып эшләйем. Үҙем сығышым буйынса Башҡортостандың башҡорттар йәшәгән иң шундай көслө төбәге Баймаҡ төбәгенән килгәнмен. Шуға күрә бында килгәс, әлбиттә миңә бик ныҡ ауыр булды. Сөнки бында бер класста, бер синыфта 4-5 төрлө милләт балалар ултыра инде. Шуға күрә уларға беҙҙең башҡорт теле тураһында, башҡорт халҡының мәҙәниәте, әҙәбиәте тураһында таныштырыу минең өсөн ҙур проблема тыуҙырҙы. Һәм мин унда ғөмүмән үҙебеҙҙең иң матур, иң сағыу, иң матур телмәрҙе күрһәтергә бурыслы инем. Шуға күрә бөтә булған проблемаларҙан сығыу юлымды эҙләнеү юлымды төндә йоҡламай, төндә хатта төштәремдә лә күрә инем. Беренсе һөнәрем буйынса мин хореограф. Шуға күрә иң беренсе балаларҙы мәҙәниәткә таныштырыу, башҡорт халҡының мәҙәниәтенә таныштырыу, уларҙы ҡыҙыҡһыныу, уятырыу буйынса бейеүгә ҡарата булған иғтибарҙарын иң беренсе күрһәттем инде. Үҙемдең эшемде иң беренсе күрһәттем, миңә ҡарап өйрәнһендәр, күрһендәр, бына нисегерәк эшләргә мөмкин тип ниттем инде. Шунан һуң беҙҙең Баймаҡ яҡтарында беҙ проблеманы икенсерәк итеп алһаҡ, был яҡта Иглендә проблеманы бөтөнләй икенсе итеп алдым инде. Яғни башҡорт теле дәрестәрендә телмәр үҫтереү тип алдым. Сөнки балаларҙың, урталашып барған балаларҙың телдәрен кире үҙебеҙҙең башҡорт теленә ҡайтарыу һәм ата-әсәләре башҡорт була тороп та өйҙә балаларҙың рус телендә һөйләшеүен күреп, мин уларҙы үҙебеҙҙең туған телдәренә ҡайтарыу, әсәләренә ҡарата, ата-әсәһенең телмәренә ҡарата булған иғтибарҙы, ихтирамды, һөйөүҙе ҡайтарыуҙы төп маҡсат итеп ҡуйҙым. Шуға күрә иң беренсе булып беҙҙең 5-нче мәктәп, ул яңы мәктәп, бында был рус мәктәбе бит инде. Шуға күрә бындағы килгән һәр бер бала беҙҙең өсөн шул хәтле ҙур табыш, башҡорт телендә һөйләшә. Әгәр ҙә башҡорт райондарынан килһә, беҙ уларҙы юғалтмаҫҡа тырышабыҙ инде, улар менән күп эшләйбеҙ һәм уларҙы хатта беҙ һәләтле балалар иҫәбенә индереп, улар менән өҫтәлмә эштәр башҡарабыҙ. Һәм бына бындай беҙҙең эштәребеҙ дауам итә. Бына Байғусҡарова Раушания беҙҙең Йылайыр районының, Баймаҡ районының Йылайыр районынан килгән. Шуға күрә уның телмәрен юғалтмаҫ өсөн мин башҡорт беҙҙең ярыштарҙа гел генә ҡатнаштырып торам һәм Урал Батыр эпосын һөйләтеп, ул үткән йылда беренсе урын алды һәм уға киләсәктә ҙур ата-әсәһе менән һөйләшеп, килешкәндән һуң киләсәккә ҙур юлға сығырға ярҙам итер тип өмөт итәбеҙ. Һәм Раушанияға ҡарата беҙҙең эштәребеҙ, талаптарыбыҙ ҙа бөтөнләй икенсе тип әйтергә мөмкин. Тағы ла менә башҡорт районынан килгән, Учалы районынан килгән бер ҡыҙыбыҙ. Был ҡыҙ менән тағы ла шулай эшләйбеҙ. Быйылғы йылда әйтер һүҙем бар, конкурсында, район конкурсында беренсе урын алды инде. Шиғыр һөйләү буйынса ҡоҙҙала уйнап ебәрә инде, йырлап, бейеп тә ебәрә. Һәм шулай уҡ үҙенең бөтә булған һөнәрҙәрен дә күрһәтеп, телмәр байлығын да күрһәтеп, ошо үҙенең мәғәнәһендә телдең матурлығын, байлығын, уның хозурлығын күрһәтергә ул өлгәш алды. Шулай итеп, беҙ күмәкләшеп, менә Иглендең район эсендә шундай ниҙәр кисәләр үткәреп, халҡыбыҙҙың телмәрен үҫтереү, йәғни халҡыбыҙҙың телмәрен башҡа милләт балаларына күрһәтеү өсөн саралар үткәреп, үҙебеҙсә ҡыуанышып, эшебеҙҙең мәртәбәләрен күрһәтергә тырышып йәшәйбеҙ. Һәм беренсе булып иң төп маҡсатым бында балаларға халҡыбыҙҙың мәҙәниәте менән таныштырыу төп ҡуйҙым инде, төп ысул итеп бейеүҙе алдым һәм бейеүҙә иң беренсе башҡортса һөйләшә белмәгән, әммә башҡорт ғаиләләрендә тәрбиәләнгән балаларҙы һөйөүен бейеү аша күрһәтергә тырыштым. Бына беҙҙең нисек башҡорт ҡыҙҙары нисек булғандар һәм уларҙың менә бейеүҙәрен нисек булғандар, уны күрһәтергә. Беҙҙең Сибай Баймаҡ яҡтарында булған төп матурлыҡты күрһәтеү, төп ысын башҡортлоҡтоң асылын асып һалыу менә ошо бейеүҙә күрһәтеү булып торҙо инде. Шунан һуң беҙҙең эштәребеҙ дауам итте һәм
Артабан әлбиттә бик күп сығыштар яһарга тырыштык инде. Уларга төрле бейүҙәр һалырга тырыштым. Уларҙың иғтибарын ошо бейүҙәргә һалып, үҙебеҙҙең халҡыбыҙға булған иғтибарҙы арттыра килдем. Һәм бынан тыш тағы ла Рухият исемле фольклор ансамбле булдырып ебәрҙек. Был ансамблдә үҙебеҙҙең легендалар тураһында, халҡыбыҙҙың ғөрөф-ғәҙәттәрен күрһәтеү, төрлө уйындарын сәхнәләштереү төп урынға ҡуйыла инде. Телебеҙҙе юғалтмаҫ өсөн бөтәһен дә эшләйбеҙ. Сөнки бөгөнгө көндә яңыраҡ ҡына ҡайтып килдем Сыңғыҙ ауылына, һәм унда беҙҙең бит инде ул башҡорт ауылы. Әммә шул башҡорт ауылында баланың башҡортса һөйләшмәй, русса һөйләшеүенә мин хайран ҡалдым инде. Ошоға тиклем бәлки шулай уйлағанмындыр да инде, үҙемдең иғтибарһыҙлығым шулайыраҡ булған микән. Мин уйланым инде, ата-әсәләр көсләп баланы русҡа әйләндерәләр тип уйлай инем. Ә хәҙерге ваҡытта мин бөтөнләй ғәйепте ата-әсәлә күрмәйем. Ғәйепте мына мин ошо компьютер технология, телевизор һәм телефондарда күреп алдым инде. Сөнки Сыңғыҙ ауылында бер бала, 6 йәшлек бала, әсәләренең һәр бер һорауына русса яуап бирә ине һәм рус телендә рәхәтләндереп һөйләшә, ә башҡортса бер һүҙ ҙә әйтә алмай. Ата-әсәһенән һорашҡандан һуң ул әйтте инде, менә ул инде компьютер балаһы ул. Менә компьютерҙан ҡарап үҫешкән бала тип әйткәс, мин баланың үҙ аллы формалашҡанын күреп, үҙемә бер айырым бөтөнләй проект уйлап сығарҙым. Һәм был проектты мин һүҙ ҡоро тип атаным инде, совет слов. Сөнки был проблема беҙҙең мәктәптә лә бик күп. Сөнки балалар һөйләмде төҙөй алмайҙар. Рус теленән тәржемә иткән ваҡытта һөйләмдәрҙең хәбәр өлөшөн, менә беҙҙең хәбәр составын инде ҡуймай инде. Улар нисек бар шулай тәржемә итеп, һүҙҙең телмәрҙең боҙоп, телмәрҙе ауырһытып күрһәтеп, беҙҙең телмәрҙе боҙоп, матурлығын юҡҡа сығаралар. Шуға күрә ошо һүҙ ҡоро тип дитте мин проектты төҙөнөм һәм үҙемдең телмәр үҫтереү өҫтөнән ныҡлап эшләй башланым. Һәм ошо маҡсаттарҙы ҡуйҙым инде маҡсат тип. Сөнки бында проблемала уҡытыу маҡсат, беренсе маҡсат булып тора, өйрәнеү, эҙләнеү. Беҙҙең төп маҡсаттар булһа, уның принциптары булып, үҙ маҡсат, үҙ тәнҡит, үҙ тикшереү, үҙ аңды үҫтереү, үҙ алып белем алыу тип ҡуйҙым. Сөнки бала үҙе аңларға тейеш, уның үҙенең теләге булырға тейеш, уның үҙенең мына мин шуны өйрәнергә тейешмен, шул миңә кәрәк тип ул үҙенә һығым таяғандан һуң ғына ул ошо принциптарға тотонорға тейеш тип уйлайым инде. Шунан һуң мин һөйләмде бүлгән ваҡытта һөйләмдең һүҙ төркөмдәрен, 7 төрлө һүҙ төркөмдәрен 7 төҫкә ултыртып, йәйғор төҫтәренә ултыртып бүлеп сыҡтым һәм уны ошондай таблица төҙөнөм. Был таблица балаларҙың һәр береһенә ламинатлап тапшырылған. Дәрес һайын беҙ аны ҡулланабыҙ һәм балаларға был бик ныҡ ярҙамға килә инде. Бына был таблица ул һәр һөйләм төркөмдәрен беҙ төрлө төҫтәр менән биргәс, мәҫәлән, аныҡлаусыла сифатты ҡыҙыл төҫ менән, һанды ерән ҡыҙыл төҫ менән, битендә ҡыҙыл һары төҫ менән, алмашты һары һәм исемде йәшел төҫ менән бирҙем. Шуны аңлатып балаларға үттем. Был ниндәй төҫтө күрәбеҙ? Улар әйттеләр, йәй төҫөн, йәйғор төҫөн күрәбеҙ тинеләр инде. Бына был исемде ҡушыуҙа ла был үҙенсәкле, сөнки йәйғор булған көн йылды йәй уңдырышлы була бит инде, уңышлы була. Шуға күрә йәй ҡорло була. Мин һүҙ ҡоро тип атаным. Әгәр дә һүҙ ҡоро булмаһа, ҡоро һүҙ генә булып ҡала инде. Шуға күрә алмаһын тип, ошо һүҙ ҡоро тип төшөнөм инде был ниҙе. Бына бында балаларҙың ниҙе төҫ менән визуаль ҡараштан хәтерләп ҡалыуға бик еңел. Мәҫәлән, аныҡлаусыны аныҡлап килеүсе һүҙ төркөмдәре сифат, хан, алмаш, исем, сифат ҡылым һәм исем ҡылымдар аныҡ ҡына күренеп тора. Ия составында ниндәй һүҙ төркөмдәре килеүе ихтималлығы бында уларға күренгән инде. Тултырыусының, хәлдең һәм хәбәрҙең. Бында бына ҡушма хәбәрҙәрҙе ошолай итеп билдәләп киттем инде. Хәбәр ул фиолет төҫ менән бирелгән, сөнки фиолет төҫө беҙҙең иң аҙаҡта тора һәм ул ҡылымды күрһәтеп тора. Шуға күрә мин уны хәбәр тип ҡуйҙым. Хәбәрҙе, һөйләмдәрҙе төҙөгән ваҡытта балаларға был еңеллек килтерә. Мәҫәлән, берәй текст алды һинәк, беҙҙең бит инде Хажимдың эшләгән саҡта ла, Или Ғабитованың методы буйынса эшләгән ваҡытта ла, унда текст бик әҙ бирелә. Был текст менән, мәҫәлән, бер текст алды һинәк, ул текст менән бер 12-гә яҡын эш башҡарырға мөмкин. Индивидуаль балаларға яҡын килергә мөмкин. Вам, если комфортно, так садитесь.
индивидуаль эшләргә мөмкин һәм шуңа күрә мин үсешкән мәсәлән Башкорт районыннан килгән балаларны үстерү максатында мин уларга авыррак эш бирәм. Яңрак телмәр үстерү буенча карайм инде. Телмәр үстерүдә мәсәлән менә телмәр үстерү буенча мәсәлән улар укыйлар һәм менә ошондай ниләр буенча эшләнгән таблица буенча үзләренең эшләрен баһалай алалар. Артабан ошондай таблица бар. Бул һөйләмдәргә синтаксик анализ яһап, унда һөйләмдәрнең һәрбер үзе нинди үз төркемле тап килүен урынлаштырып чыгарырга мөмкин. Рәйлә Абдулнасыр кызы тавышыгыз ябыгыз. Рәйлә Абдулнасыр кызы тавышыгызды. Рәхмәт. Гафу итегез, Гөлсәрә кызы. Менә бында һүз төркемдә улар утыртып сыгалар балалар. Утырткандан һоң анык кына безнең һүз бәйләнешләр төзүгә мөмкинчелек килеп сыга. Мәсәлән, менә алһау кояш, озын шәүләләр, якома урман артына тәгәрәне, якома өңенән сыкты. Менә бында балаларга, башкорт телен белмәгән балаларга рәхәт кенә эшләргә мөмкинлек бирә. Үзләренең эшләренең нихен күргәс, һөдем күргәс, бик нык куаналар. Мин ысынлапта дер төшәнемме? Әйе, һез ысынлапта дер төшәгез. Һәм уларның сифаттары ла күренә бит инде эшкә булган игътибарлары арта. Ысынлапта эшләһәң, эш күренә икән дип, мин үзем дә эшкә ныклап тотынып киттем. Менә Синквен методын ижади үстерү өчен тотына. Мәсәлән, бер теманы укыдык икән ди, ул текстка улар теманы фикерләвен, төп фикерде билдәләгәндән һуң, мәсәлән, һүзләрдә ошо айтып утыртып сыгалар һәм хатта улар үзләренең кылым урынына үзләренең теге ижади үзләренең һүзләрендә язырга мөмкинлек туа инде. Һуңнан улар менә ошо Синквен методы буенча ошо төстәрнең гармониясын һаклап, күртеп үзләренең айрым ижади айрым һөйләмдәрдә төзи алалар. Гөлсәрә айратты вакыт сыга. Сыкты дөртүрәге. Сыгам деген күрдеме? Йомыр баш күрдеме? Йөгертеп кенә әйе, күрһәтәгез. Йомыр баш мәсәлән бында язма эшләр буенча критерий була инде. Язма эшләр буенча критерий эшләгән, бу безнең дәрес сайын кулланыла. Нинди генә язма, менә диктант бит инде изложение, шуның күчереп язу, монда бу оценкалар куелган, баһалама. Шуннан менә тизлеккә уку. Чөнки балаларның тизлеккә укулары бик насар. 5тә укыган балалар 3нче класс сымак укыйлар. Шуңа күрә менә уларның без сирек һайын билдәләрен алып барабыз. 15-20 нигә һүзгә карата уларның айрымлыктары күренде. Билдәләп барабыз, балаларны язып барабыз. Бу һөдем тәлендә хәзер менә без әле көтеп йөрибез 3нче сиректә карарга инде. Артабан менә бында балалар менән ничек эшләвебез күренә. Бында менә ошо фотографтә Оренбург өлкәһеннән Гөлсәрә айратты да безнең вакыт сыкты. Асып ебәрдем. Силәбе, Оренбур һәм Пермь Дигән эштә белеп куйды белән эшләптер. Унда сайтта шул форумдар янтан тел аң рух дигән форумга тема куелган, шул тема буенча кәңәшләшү эшләре алып барабыз инде. Киләчәктә бер проектлар тамам. Гөлсәрә айратты. Хөрмәтле комиссия әгъзалары, рәхмәт итегез, сораулар. Нинди сорауларыгыз булыр? Сыгыш яһаусыга. Юкмы берегездән дә сорауларыгыз? Ярай, Гөлсәрә айратты. Зур рәхмәт сыгышыгыз өчен. Һәргә артабанда уңышлар теләп калабыз. Киләсе сыгыш яһаучы Зиязетдинова Фируза Бәдретдин кызы. Агыйдел калаһындагы Башкорт гимназиясында укыта ул. Фируза Бәдретдин кызы, һез бында икән. Әйе, үзегез ишетәбез. Һезнең презентациягыз булырмы икән? Булыр. Әйдәгез, карайык әле презентациягызды. Һаумыгыз, хәерле төн. Презентациягыз. Без әле һезнең эш өстәлен генә күрәбез. Һаумыгыз, хәерле көн.
Фирүзә Бәдретдин кызы, презентацияга башлангас кына һөйләй башлайбыз. Мин әйткәс кенә, презентацияга да әлегә күрмәйм. Презентация. Һеҙҙең эш өҫтәрегеҙ генә күренә. Хәҙер. Күрендеме? Эйе, бына презентацияға килеп сыҡты. Һүҙ һеҙгә, артабан уны икенсе слайдҡа күсергәндә тикшереп ҡарағыҙ, яраймы? Күсәме тип ҡарағыҙ. Тикшергәйнек. Һаумыһығыҙ, хәйерле көн. Һөнәрҙәштәрем, был конкурсты ойоштороусыларға, барығыҙға ла күп сәләм. Һаумыһығыҙ, Фирүзә Бәдретдиновна тип өндәшәләр миңә уҡыусыларым дәрес башында. Рәхмәт һеҙгә дәрес өсөн тиҙәр, дәрес аҙағында. Мин уҡыусыларыма ҡарайым да һөйөнәм. Үҙем өйрәткән әҙәп, әхлаҡ, намыҫ, кешелеклелек, яҡшылыҡ сифаттарын күрәм мин уларҙа. Тимәк, хеҙмәтем елгә осмаған. Уҡыусыларымдың ысын кеше булып үҫеүҙәренә ғорурланғанға, күңелемә сикһеҙ шатлыҡ, бәхет хисе тула. Шундай хис-тойғолар менән яңы хеҙмәт көнөн башлайым, белем бирәм. Белем бәхет асҡысы, дәрәжәнең баҫҡысы ти халыҡ. Тимәк, мин бәхет өләшеүсе, уҡытыусы. Кешеләргә бәхет өләшә алғандағында ерҙә бәхетле булалар тип һанайым. Эйе, артҡа әйләнеп ҡараһаң, уҡытыусы һөнәрен һайлауға ла бихисап йылдар үткән икән шул. Алыҫ 1982 йылдың август айында мин юллама алып, Башҡортостандың төньяҡ-көнсығышында урынлашҡан Дыуан районы Ҡәҙер ауылы ҡыҙы Мәсәғүт педагогия училищеһын тамамлап, Дүртөйлө районы Семилетка эшселәр ҡасабаһына килеп төпләндем. Шул ваҡыттарҙан инде байтаҡ һыуҙар аҡты, ғүмер үтте. Яҙмыш мине хәҙер инде төньяҡ-көнбайыш райондары менән бәйләне. Хәҙер Ағиҙел ҡалаһы башҡорт гимназияһының башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы. Ғүмерем балаларға белем биреү юлында үтте. Башҡорт теле уҡыусыға туған теленең һүҙ сәнғәтен аңларға, яҙма һәм һөйләү телмәрен, ижади мөмкинлекләрен үҫтереүгә ярҙам итеүсе фән ул. Бурысым яңы технологияларҙы ҡулланып, заман менән бергә атлау. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, ҡала мәктәптәрен тамамлаусылар йыш ҡына уҡыуҙарын тамамлап, башҡорт телендә һөйләшергә лә, яҙырға ла ауырһыналар, оялалар ҙа. Уҡыусылар үҙ фекерҙәрен аныҡ әйтә, дәлиллә алмайҙар. Башҡорт телен ҡайһы бер милләт балалары сит телде өйрәнгән кеүек ҡабул итеп, дәрестә килеп тыуған психологик ҡаршылағырлыҡтарҙы еңеү өсөн башҡорт теле донъяһына алып ингәндә коммуникатив психологик шарттар, ыңғай атмосфера тыуҙырыу мотлаҡ. Шуның өсөн башҡорт телен фольклор материалдарына, еңел аңлашылған материалдар аша биреү, аңлатыу, иҫтәрендә ҡалдырыу минең мөһим бурысым тип иҫәпләйем. Мин күп йылдар инде ошо проблеманы хәл итеүҙе барлыҡҡа килтереп, башҡорт фольклоры ярҙамында башҡорт телен өйрәнеүгә мотивация алымдары һәм ысулдары тигән методик тема өҫтөндә эшләйем. Мин халҡымдың сәскә күңеленән бал ҡортондай ынйы йыямын. Йыямын да йәнле ынйыларҙан хуш етле бер кәрәҙ ҡоямын. Рәми Ғариповтың әйткән һүҙҙәренә яраҡлы итеп, мин дә башҡорт халҡының ынйыларын, халыҡ ауыҙ тел ижад емештәрен бал ҡортолай
берәмтекләби балаларның күңел кәрәҙҙәренә һалам. Мин иң беренсе сиратта эшмәкәрлек процессында уҡыусыға яңы белем биреү, тәрбиәләү мәсьәләләрен өйрәнгән билдәле ғалимдар, күренекле психологтарҙың хеҙмәттәрен өйрәндем. Яңы технологиялар менән шәхесте төрлө яҡлап үҫтереү системаһын, Башҡортостанда юлға һалыусы, уның методикаһын белгән ғалимдарҙың һәм Башҡортостан уҡытыусыһы журналында яҙылған мәҡәләләр менән танышып барам. Үҙемдең методик темам буйынса башҡорт фольклоры, уның тарихы, бөгөнгө хәле тураһында, фәнни әҙәбиәтте, башҡорт телен өйрәнеүҙә, фольклорҙы ҡулланыуҙа эффектив алымдар, технологиялар тураһында методик әҙәбиәттең фәнни нигеҙҙәрен өйрәнәм. Дәрес балаға белем биреүҙең, уны башҡорт теленә өйрәтеүҙең төп формаһы. Дәрес, әлбиттә, минең ижади емешем. Шуның өсөн үҙемдең дәрестәремдә балаларҙы башҡорт теленә ылыҡтырыу, ҡыҙыҡһындырыу маҡсатында йыш ҡына башҡорт халыҡ ижадының кесе фольклор жанрҙарын ҡулланам. Тиҙәйткестәр, һанашмаҡтар, мәҡәлдәр, йомаҡтар, бәләкәй шиғырҙар һәм уйын формаларын алам. Әлбиттә, йырҙар ул мотивация алымдары һәм ысулдарының төп сараларын ҡулланам. Һәм бына ошо эштәрҙе ошондай китаптар сығарып, үҙебеҙҙең Ағиҙел мәктәбен, Ағиҙел ҡала гимназияһында уларҙы йыйып барабыҙ. Бына барыһы ла улар үҙебеҙҙең фольклор миҫалдарына килтерелгән. Балаларҙы башҡорт теленә өйрәтеүҙә иң отошло форма алым булып шәжәрә байрамдары хеҙмәт итә. Беҙҙең гимназиябыҙҙа һәм ҡалабыҙҙа йыл һайын шәжәрә байрамдары уҙғарыла. Әлбиттә, был сара һәр башҡорт теле уҡытыусыһының йөҙөк ҡашы, сөнки беҙ был байрамдарҙа төп ойоштороусылар. Уҡыу йылы аҙағында гимназияла уҡыусылар менән минең шәжәрәм, беҙҙең нәҫел шәжәрәһе темаларына фәнни-ғәмәли конференциялар, иң яҡшы шәжәрә конкурстары үткәреп йомғаҡ яһайбыҙ. Нәҫел ағасын төҙөүҙә ҡарата конкурс үткәреүҙең тәрбиәүи әһәмиәте әлбиттә сикһеҙ ҙур. Балаларҙы башҡорт теленә өйрәтеүҙә ЮНЕСКО эштәре буйынса Башҡортостан Республикаһы комитеты тарафынан ойошторолған сараларҙың әһәмиәте әлбиттә бик ҙур. 2019 йылда беҙҙең Ағиҙел ҡалаһы башҡорт гимназияһы ЮНЕСКО эштәре буйынса Рәсәй Федерацияһы комитеты сертификаты нигеҙендә Ағиҙел ЮНЕСКО клубы статусын алды. Мин был клубтың етәксеһе булам. Гимназия уҡыусыларыбыҙ йыл һайын ЮНЕСКО ойошторған сараларҙа әүҙем ҡатнашалар. Мәғариф, мәҙәниәт өлкәһендә ЮНЕСКО идеяларын пропагандалайҙар. Гимназия уҡыусылары йыл һайын Урал батыр, башҡорт халыҡ эпосы, кешелектең ҡаҙанышы, халыҡ-ара конкурсында, Башҡортостан ынйылары конкурстарында башҡарыу оҫталыҡтарын күрһәтәләр, еңеүҙәр яулайҙар. Шулай уҡ минең уҡыусыларым ЮНЕСКО сараларында, Туған телдәр фестивалендә, минең милли кейемем, минең милли аш-һыуым флешмобтарында, Кейекбаев исемдәге Туған телдәр фестивалендә, Биишева уҡыуҙары, Мостай уҡыуҙары, Бикбай уҡыуҙары, Игебай уҡыуҙары, Назаров уҡыуҙары, Щербаков уҡыуҙарында әүҙем ҡатнашалар, призлы урындар яулайҙар. Клуб башҡа ижтимағи йүнәлештәрҙә лә уңышлы эшләй. Февраль айында беҙ ЮНЕСКО клубы ағзалары Башҡорт гимназияһында үткән экология... Бәҙретдин ҡыҙы, ғәфү итегеҙ, һеҙҙең барыбыҙға шул презентацияғыҙ урынынан ҡуҙғалманы ул. Мин һеҙҙең фекерегеҙҙе бүлдермәйем тип өндәшмәнем. Һеҙ мине ныҡлы ышандырҙығыҙ ҙа, күсә ул, йөрөй ул тип күрһәтеп кенә китегеҙ әле һис юғы. Презентациябыҙ беренсе бите генә күренеп тора.
икенче, өченче биттәргә күсмәне. Ана шулай. Әйе, күрһәтеп кенә алыгыз, һеҙҙең ваҡыт сыҡты. Күрһәтеп алығыҙ һис юғы. Киләһе биткә баҫығыҙ. Күсмәне. Күренәме? Битегеҙ генә күренә, күсмәй киләһе биттәргә. Нишләп күсмәйем икән? Үҙебеҙ күрәбеҙ. Бына күсте. Бына саҡ күсә башланы. Әйе, шуны йәһәт кенә йүгертеп алығыҙ ана шулай, беҙ күрәйек. Тыңлап ултырҙыҡ беҙ һеҙҙең нимә һөйләгәнегеҙҙе. Әйе. Киләһенә күсерегеҙ ана шулай. Әйе. Артабан. Ярар. Артабанғы слайдығыҙға күсерегеҙ. Әйтеүемсә, һеҙҙең ваҡытығыҙ сыҡты, шуға күрә йәһәт кенә йүгертеп алығыҙ. Башҡа ижтимағи йүнәлештәрҙә лә бик әүҙем ҡатнаша. Барлыҡ экология аҙналыҡтарында ла ҡатнашабыҙ. Һеҙҙең ваҡыт сыҡты, һөйләй торған ваҡытығыҙ сыҡты. Презентацияны ғына күрһәтә алаһығыҙ, йүгертеп кенә. Әйе. Бына күрһәтә, һөйләмәй генә. Бик тә яңы эш алымымды менән бүлешәһем килә. Ул видеопоэзия тип атала. Видеопоэзия ул әҫәрҙе экранлаштырыу. Мин үҙемдең вәкәләттәремде һеҙгә еткергә тейешмен. Жюри рәйесе булараҡ һеҙҙең ваҡытығыҙ сыҡҡанлығы хаҡында 3 тапҡыр әйттем. Башҡалар ошо ваҡытҡа көйләнеп ултыралар үҙҙәренең мәктәптәрендә. Көтөп ултыралар үҙҙәренең сиратын. Шуға йәһәт кенә йүгертеп алығыҙ бына шу слайдтарығыҙҙы бына. Һеҙҙә алған иҫкәрттеләр бит инде, сығышҡа 10 минут ваҡыт бирелә тип, шулай бит, белә инегеҙме? Эйе. Эйе, булды. Рәхмәт. Бик матур слайдтар әҙерләгәнһегеҙ. Менә беҙҙең уңыштарыбыҙ, беҙҙең эшебеҙ ошо презентацияларҙа сағыла. Үҙебеҙҙең эштәребеҙҙе күрһәтергә тырыштыҡ. Үҙебеҙҙең эштәребеҙ менән маҡтанаһыбыҙ ҙа килә, сөнки ҙур эштәр башҡарыла һәм уҡыусыларға башҡорт теленә һөйөү, башҡорт теленә теләк менән өйрәнеү юлында әүҙем эшләйбеҙ. Рәхмәт. Ул ысынлап күренә һеҙҙең слайдтарҙа. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Хеҙмәтегеҙ өсөн һәм сығышығыҙ өсөн. Хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары, рәхим итегеҙ, ниндәй һорауҙарығыҙ бар конкурсантҡа? Баһалама комиссия ағзалары, рәхим итегеҙ. Һорауҙар юҡ. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Артабанғы этаптарҙа ла һеҙгә ҙур уңыштар теләп ҡалабыҙ. Рәхмәт. Презентацияны ебәрергәме? Әйҙәгеҙ һалығыҙ. Бик матур күренә презентацияғыҙ. Тыңлауын тыңлап ултырҙыҡ ул. Бына хәҙер инде йәнле рәүештә күрһәм, һәйбәтерәк, шуға һалып ҡына ҡуйһағыҙ, беҙ рәхмәтле булырбыҙ. Рәхмәт һеҙгә. Фирүзә Бәҙретдин ҡыҙы менән хушлашабыҙ. Зәйтүнова Лилиә Мөхәммәт ҡыҙы. Әбйәлил районы Яңы Балапан ауылы урта дөйөм белем биреү мәктәбе. Лилиә Мөхәммәт ҡыҙы, беҙ һеҙҙе күрәбеҙ. Тауышығыҙ тоҡандырылған. Әйҙәгеҙ презентацияны ҡарайыҡ әле. Шулай уҡ һеҙгә лә 10 минут ваҡыт. Хәйерле көн. Күренәме? Беренсе битте күрәбеҙ. Икенсе биткә шыламы? Шыла. Хәйерле көн, хөрмәтле жюри ағзалары, конкурсанттар. Мин Зәйтүнова Лилиә Мөхәммәт ҡыҙы. 2008 йылда Белорет педагогия колледжын, 2013 йылда Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетын тамамланым. Эш стажым 5 йыл. 2016 йылдан Әбйәлил районы Яңы Балапан урта мәктәбендә башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы булып эшләйем. Был ҡыҫҡа эш ваҡытымда уҡыусыларым предмет олимпиадаларында, ғилми тикшеренеү конференцияларында, дистанцион конкурстарда призлы урындар яуланы. Ә был һөҙөмтәләргә ирешеү өсөн ниндәй технологиялар ҡулландым икән? Мин үҙ эшмәкәрлегемдә һаулыҡ һаҡлау технологияларына өҫтөнлөк бирәм. Үткәрелгән анкеталардан сығып, уҡыусыларҙың стресс ваҡыттарында, психологик дискомфорт ваҡыттарында специалистарға мөрәжәғәт итмәүҙәре асыҡланды. Был эш уҡытыусылар еңендә. Стресс
Ул кешенең экстремаль авыр шарттардагы эшмәкәрлек процессында барлыкка килгән психик көсөргәнешле торышы. Димәк, уку процессында ла авыр мәсьәләләр, күнегүләр укучылар өчен стресс. Әлбиттә, укучыларның бөтә психологик проблемаларын сисә алмай, ләкин стресс ситуацияларын булдырмаска тырыша. Буның өчен баланың вакытын эффектив, оптималь һөҙөмтәле итер кәрәк. Нисек итеп оптималь, эффектив ойыштыру кәрәк икән? Бында безгә ярдәмгә көндәлек, көн тәртибе, пландар, дәрес тезмәләре һәм башкалар инә. Был турала Беглова, Меркулова үз хеҙмәттәрендә яҙып үтә. Алда әйтелгәнсә, вакытты эффектив ҡулланыу, оптималь ҡулланыу, вакыт менән идара итеү тайм менеджмент дип атала. Уҡыусыларда тайм менеджмент күнекмәләрен булдырыуҙа 4 модульды билдәләп үтергә була. Беренсе мотивация, икенсе вакыт төшөнсәһен аңлау, өсөнсө маҡсат ҡуйыу һәм план төҙөү. Уҡыу программаларында вакытты эффектив ойоштороу һәм ҡулланыу буйынса туранан-тура предметтар юҡ. Шуның өсөн уҡытыусы үҙ дәрестәрендә төрлө эш алымдары ала. Мин дә үҙемнең асыҡ дәресемдә тайм менеджмент технологияһын ҡулландым. Шулай итеп, һаулыҡ һаҡлау технологиялары, башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә тайм менеджмент үҫешкән һәм үҙгәреүсе заман системаһында актуаль тема һанала. Эшемдең маҡсаты тайм менеджмент технологияһы менән таныштырыу. Бурыстарҙы презентациянан ҡарай алаһығыҙ. Гипотеза. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә был технологияны ҡулланыу уҡыусыларҙа үҙ аллы приоритеттар билдәләү, ваҡытты эффектив ҡулланыу компетентлығын үҫтереү өсөн отошло. Мин үҙ эшемдә тайм менеджмент программаһы сектарында, башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә ваҡыт менән идара итеү инструменттарын ҡулланам. Бына улар: һүҙлектәр, әҙәбиәт теорияһы һәм башҡорт теле дәрестәрендә терминдар, билдәләмәләрҙе уҡыусылар яҙып бара. Икенсе шпаргалкалар. Был инде уҡыусылар ихтыярында. Улар схемалар төҙөйҙәр, ассоциатив һүрәттәр ярҙамында теманы конспектлайҙар. Был ике эш төрө уҡыусыларҙы предмет олимпиадаларына әҙерләнгәндә бик эффектив һанала. Артабан маршрут биттәре һәм баһалама биттәре. Маршрут биттәрендә уҡыусыларҙа һәр бер модульда үҙ эштәренә баһа ҡуйып баралар, ниндәй эште уңышлы эшләнеләр, ҡайһы эштә ауырлыҡтар тыуҙы, уларҙы яҙып баралар. 4-нсе эш төрө. Бында инде мин ҡулланам коллектив эшләгәндә. Коллектив эшләгәндә һәр бер уҡыусының нисек эшләгәнен белеү өсөн баһалама биттәре таратам. Унда улар һәр бер эштә шулай уҡ баһалар ҡуйып баралар. Аҙаҡ уртаса баһа сығарып, дәрескә билдә ҡуям. 5-нсеһе филде өлөшләп аша алымы. Уны Морган исемле ғалим уйлап сығарған. Был инде ауыр тойылған эштәрҙе өлөшләп эшләргә өйрәтә. Тәүҙә ауыр эштәрҙе эшләп алырға, аҙаҡтан инде еңелерәктәргә тотонорға. Артабан кроссенс алымы. Кроссенс алымы инглиз теленән мәғәнәләр китереше тигәнде аңлата. Алдағы конкурсанттар һөйләп үткәйне. 9 һүрәттән тора һәм 9 һүрәт үҙәктәге һүрәт менән бәйләнгән һәм үҙәктәге һүрәттә бөтә мәғәнә төшөнсә һаҡлана. Мин һеҙгә тулыраҡ кроссенс алымы тураһында һөйләп үтергә теләйем. Кроссенс алымын иң беренселәрҙән булып Владимир Бусленко һәм Сергей Федин Фән һәм тормош журналында 2002 йылда баҫып сығара. Кроссенстарҙы башҡорт теле дәрестәрендә ҡулланыу бик тә эффектив һәм актуаль. Сөнки улар уҡыусыларҙың яҡшы эшкә, уңышлы эшкә мотивация булдыра һәм ҡыҙыҡһыныуҙарын арттыра. Иғтибар итһәк, был кроссенста һәр ике һүрәт бер-береһе менән ҡапма-ҡаршы мәғәнә менән бәйле. Димәк, башҡорт теле дәрестәрендә антонимдар темаһын үткәндә ҡулланып була. Артабанғы һүрәт ҡылым темаһын үткәндә, уның билдәләмәһен ҡабатлағанда бик файҙалы. Ул эш хәрәкәтте күрһәткән һүрәттәрҙән тора. Артабан был кроссенсты мин Рәми Ғариповтың ижадын өйрәнгәндә, биографияһын өйрәнгәндә ҡулланам уҡыусыларға, бик ҡыҙыҡ. Шулай уҡ башҡорт халыҡ ижады жанрҙарын өйрәнгәндә ошо кроссенс балаларҙа бик ҙур ҡыҙыҡһыныу уята, уларға бында әкиәттәр жанрын
кабатлап үткәрәм. Шулай ук класстан тыш сараларда, класс сәгатьләрендә башкорт милләте, башкорт милли аш-һауы темаһында ошо кроссенсты күрһәтеп, һәрбер аш-һау тураһында һөйләп үтәм. Үрдә әйтелгән технологияларҙы ҡулланып, түбәндәге һөҙөмтәләргә ирешергә була. Логик һәм креатив фекерләүҙе үҫтерә, стандарт булмаған фекерләүҙе үҫтерә, уҡыусылар фәнни терминология менән эш итә белә, белемдәрен практикала ҡулланалар, эшмәкәрлекте тикшереүҙә төрлө төрҙәрҙе ҡулланалар, ваҡыттарын эффектив ҡулланып, күп мәғлүмәт, белем үҙләштерәләр. Шулай уҡ федераль дәүләт стандарттарында күрһәтелгән универсаль уҡыу эшмәкәрлеген формалаштырыуҙа тайм-менеджмент һәм һаулыҡ һаҡлау технологиялары ҙур роль уйнай. Презентациямды Ғайса Хөсәйеновтың ваҡыт тураһындағы парсанан өҙөк менән тамамлағым килә. Ваҡыт. Нимә ул ваҡыт? Ваҡыттың иң нескә берәмеге секундтар минутты, минуттар сәғәтте, сәғәттәр тәүлекте, тәүлектәр айҙы, айҙар йылды, йылдар быуатты йыя. Ваҡыттың ҡәҙере лә үтер сәғәттәр һаны менән түгел, шул сәғәттәр эсендә эшләнер эштәреңдең ҡиммәте менән баһалана. Файҙалы үткәрһәң, ваҡытыңа үҙең хужа. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Ҙур рәхмәт үҙегеҙгә, Лилиә Мөхәммәт ҡыҙым. Әйҙәгеҙ, хөрмәтле жюри ағзалар, ниндәй һорауҙарығыҙ булыр? Лилиә Мөхәммәт ҡыҙына. Әйҙәгеҙ, әүҙе Өмәрәк. Мөмкинме? Әйҙәгеҙ, рәхмәт итегеҙ. Лилиә Мөхәммәт ҡыҙы, бына был методик тема буйынса нисә йыл эшләйһегеҙ һәм ниндәйерәк һөҙөмтәләр күрҙегеҙ? Йә күрәһегеҙ, йә... Әйтеп үткәнемсә, был методика бик уңышлы. Хәҙерге ваҡытта бик ваҡыттың етмәгән, ваҡытҡа беҙ ауырлыҡтар кисергән ваҡытта уҡыусыларға бик файҙалы эш төрө. Уларҙы мин һәр бер дәрестә ҡулланырға тырышам. Мына был эш төрҙәрен ҡулланғанда, баяғы инструменттар әйткәндә, маршрут биттәрен, баһалама биттәрен, ул дәрестә рефлексия алымын этабында мин актив ҡулланам. Уҡыусылар был эштәрҙе эшләгәндә, мына филде өлөшләп аша тигән алымда әйтеп үтәһем килә. Унда беҙ ғилми тикшеренеү эше, проекттар эше яҙғанда бик файҙалы. Иң ауыр эште эшләп алабыҙ һәм мына МАН сектарында, беҙҙең ғилми тикшеренеү эштәрендә уҡыусыларым гел генә призлы урындар яулап тора. Беҙ төрлө темаларға тикшеренеү эштәр яҙабыҙ. Мына бында бик эффектив. Әйтеп үткәнемсә, шулай уҡ предмет олимпиадаларында йылда тиерлек уҡыусыларым ошо алымдар ҡулланып эшләйбеҙ бит инде, конспекттар эшләйбеҙ, ассоциатив һүрәттәр менән. Унда 3 тапҡыр эшләү дәүеремдә муниципаль этапта еңеүсе булды һәм арты ҡалғандары призлы урындар яуланы уҡыусыларым. 1 йыл эшләйем был технология менән алдан ошо ғилми тикшеренеү эште ойоштороу тигән тема буйынса эшләгәйнем. Аңлашылды, рәхмәт. Рәхмәт. Бар булырмы? Мөмкинме? Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Был һорау түгел, тәҡдим генә. Лилиә Мөхәммәт ҡыҙына шундай тәҡдим бар ине. Башҡорт телендә беҙ В-ға баҫым яһап әйтмәйбеҙ, башҡорт телендә беҙҙең В, ваҡыт дип әйтһәгеҙ ине. Сөнки күп тапҡыр ҡабатланды был, шуға күрә ҡолаҡҡа әҙерәк ярып килеп тора. Ваҡыт дип әйтегеҙ, рәхмәт. Ҡабул итәм, рәхмәт. Сәфәр ҡыҙы, урынлы иткәрмә булды был. Шулай, ҡолаҡты ярып алып бара. Тағы булырмы һорауҙар Лилиә Мөхәммәт ҡыҙына? Юҡ. Рәхмәт һеҙгә сығышығыҙ өсөн. Артабанғы этаптарҙа һеҙгә уңыштар теләп ҡалабыҙ. Рәхмәт, һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Иҙелбаева Резеда Дамирғыҙы күгәрсендәр сыҡты. Бәйгегә тип күрәбеҙ. Резеда Дамир ҡыҙын мин үҙем... Һаумыһығыҙ? Бына күрендек, әйе. Һаумыһығыҙ. Презентацияны тәүге күрәм. Тәүге битен күренәме? Һаумыһығыҙ, хөрмәтле. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле баһалама ағзалары, конкурсанттар, уҡытыусылар.
Мин Иделбаева Резеда Дамир кызы, Күгәрсен районы Тәләүмбәт урта мәктәбенең югары категориялы башлангыч класстар укытучысымын. Сыгышым менән Иянсыра районы Бикбер авылынанмын. Педагогик стажым 31 ел. Салават педагогия училищеһен 1991 елда, Стәрлетамак дәүләт педагогия институтын 98 елда тамамланым. Хезмәт кенәгәмдә бер генә яҙыу. Ошо мин әлеге вакытта укыткан Тәләүмбәт урта мәктәбе. Башҡорт мәктәбендә башҡорт балаларын укытам. Минең девизым бала күңеленә эҙләнеү орлоғо һалыу һәм эҙләгәнен табырға юлдар күрһәтеү. Уҡытыусы бире ала торған иң ҙур хеҙмәттәрҙең береһе, иң ҡәҙерлеһе. Күрше башланғыс мәктәптәр ябылып, ул балаларҙы беҙҙең Тәләүмбәт урта мәктәбенә ҡушҡандан һуң, әлеге ваҡытта 5 ауыл уҡыусыларын уҡытам. 2 һәм 4 класс уҡыусылары менән эшләйем, һәм унда 19 уҡыусы белем ала. Башҡортостанымда башҡорт булып йәшәп, уҡыусыларыма туған башҡорт телемде өйрәтеү менән бик тә ғорурланам. Балаларҙа телгә ҡарата һөйөү, хөрмәт тәрбиәләүгә бар көсөмдө һалам. Сөнки тел кешегә бирелгән иң ҙур мөғжизәнең береһе. Уҡытыусының төп маҡсаты киләсәктә илдең ысын хужалары була алырлыҡ белемле, аҡыллы, һау-сәләмәт һәм хәҙерге тиҙ үҙгәреүсән донъяла яраҡлаша алған балалар тәрбиәләү. Ижади фекер йөрөтөүгә, үҙ фекерен ышаныслы яҡлауға, тыуған һорауҙарын ҡыйынлыҡһыҙ хәл итеүгә һәләтле уҡыусылар тәрбиәләү талап ителә. Һуңғы йылдарҙа телевизор, компьютер, социаль селтәрҙәр күп иғтибарҙы үҙенә йәлеп итә. Әҙәби әҫәрҙәр уҡыусылар һаны бик аҙ. Шунлыҡтан әҙәби һөйләү телмәре кимәле түбән. Был уҡыусыларҙың ғына түгел, ә глобаль заман проблемаһы. Бөгөнгө көндә уҡыусыларҙың һөйләү телмәрен үҫтереү мәсьәләһе тел һәм әҙәбиәт дәрестәрендә актуаль һанала. Ошонан сығып, мин үҙемдең педагогик эшмәкәрлегемдең темаһын билдәләнем. Әҙәби уҡыу дәрестәрендә уҡыусыларҙың һөйләү телмәрен үҫтереү. Һөйләү телмәрен үҫтереүҙә минең педагогик эшмәкәрлегемдең маҡсаты һәм бурыстары. Бына бурыстары билдәләнем һәм улар экранда. Үҙ тормошҡа ашырыуҙы 3 этапҡа бүлдем. Республикабыҙҙа был темаға ҡарата Мирас Иҙелбаев, Ғиниәт Ҡунафин, Зәкиә Ғәбитова, Фәниә Шығайып ҡыҙы Сынбулатова һәм башҡа бик күп уҡытыусы-новаторҙар ҙур эш алып бара. Уларҙың хеҙмәте уҡытыусылар өсөн баһалап бөткөһөҙ. Уҡытыусы менән бергә үҫешә, тигән Конфуций. 2014 йылда мин Мәғарифты үҫтереү институтында үҙем төҙөгән аҙ комплектлы мәктәптә башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә үҙаллылыҡҡа өйрәтеү темаһына программа яҡлап, уҡытыусы оҫта исемен яуланым. Эшемә таянып, республика уҡытыусылары өсөн Өфө ҡалаһының 20-нче гимназияһында, Мөхәммәт Исҡужин исемендәге башҡорт гимназияһында, Мәғарифты үҫтереү институтында район һәм мәктәп уҡытыусылары өсөн оҫталыҡ класслары үткәрҙем. 2011 йылда эш тәжрибәмде киңәйтеү, арттырыу маҡсатында Башҡорт дәүләт университетының Стәрлетамаҡ педагогия институты филиалында үҙемдең уҡытыусылар өсөн төҙөгән кластан тыш эшмәкәрлектә ҡулланыу өсөн телмәр үҫтереүҙә уйын технологияларын ҡулланыу темаһына оҫталыҡ классы программаһын яҡланым. Маҡсатҡа ярашлы тәүҙә мәктәптә һәм район уҡытыусылары менән оҫталыҡ класстары үткәрҙем. 2-нче уҡыу йылында иһә күрше райондарға, республикаға сығырға тигән уйым бар. Шулай уҡ Салауат педагогия колледжы менән берлектә лә эш алып барам, сөнки һаулыҡ мөмкинлектәре сикләнгән уҡыусылар менән эшләргә тура килә һәм уҡытыусыларға Салауат педагогия колледжы ҙур ярҙам, ҙур кәңәш бирә. Белем бүлешкәндән артағына тигән фекер менән килешәм. Шәхси сайтымда ла уҡытыусыларға файҙалы эш өлгөләре менән бүлешәм. Башҡорт милләтле уҡыусыларҙы
Телде белеү кимәленә карап шартлы рәвештә 2 төркемгә бүлдем. Башкорт телен белә һәм үз телендә иркен аралаша. Башкорт телен белә, ләкин үз фикерен әйтә алмаган яки авыр әйткән балалар. Икенче этапта, беренче этапта өйрәнелгән материалдарга нигезләнеп, һөйләү телмәрен үстерүдә төрле технологиялар, методтар, алымдар кулландым. Дәресләремдә һәр вакыт күргәзмәлелек кулланам. Был алым предметты танып белү һәләтен үстерә. Дәресләрдә артикуляцион күнегү менән башлайым, чөнки балалар башкорт теленең специфик өндәрен авыррак үзләштерә. Һүзләрне кабатлау, һүз бәйләнештәр, һөйләмдәр төзү кебек эшләр башкарыла. Был яшь үзенчәлекләрен исәпкә алу принцибына таянып, эш төрдәрен һайлайым. Һүзләргә ялгаудар кушылу өчен дә укучылар өчен авыр эш төрдәрен һанала. Ялгаударны ныклап үзләштермәй торып, башкорт телендә матур итеп, дөрес итеп һөйләшеп булмай. Бында инде әлбиттә башкорт халык иҗадын, фольклор куллануда зур әһәмияткә ия. Чөнки укучыларым шул тиклем йомактар, такмактар, әкияттәр яраталар, үзләре лә иҗат итеп өйрәнәләр. Текст өстендә эшләгәндә укучыларым менән үзем кулланган, үзем уйлап сыгарган алымдар менән эшләйм. Мәсәлән, журналист алымын һеҙгә тәҡдим итәм. Буның өсөн бер укучыны журналист итеп һайлайбыҙ, ул укучыларҙы уҡылған әҫәр буйынса интервью ала, бик теләп журналист менән әңгәмә ҡоралар. Бына ошо алымдарым менән эшләгәндә, әлбиттә, улар миңә шул тиклем ярҙам итә, чөнки классымда мин 2 класс менән бергә эшләйем. Укучыларым үҙаллы текст өҫтөндә ниндәйҙер алымдар ҡулланып эшләгән арала, мин әлбиттә 2-нче классҡа күсеп, улар менән ниндәйҙер эш төрҙәре үтәп өлгөрә алам. Укучыларға текстҡа реклама эшләү оҡшай. Әҫәрҙе уҡып сыҡҡандан һуң парла йәки төркөмдә үтәлһә, бына ошо алым бигерәк тә отошлораҡ килеп сыға. Комментарий яҙыу. Яҙма телмәр һөйләү телмәре менән бик ныҡ бәйле. Шунан сығып, был уйын төрөн үткәреүҙә һүҙлек запасын байытыуға булышлыҡ итә. Хәҙерге заманға тура килеүе менән дә бик ҡыҙыҡлы. Шуны һәм әлбиттә әйтеп үткем килә инде, бына мин укучыларымнан тағын эшләгән мин блогер дигән алымды. Уның мин блогер алымын укучыларҙың тәүҙә яҡшы яғын, насар яғын билдәләйбеҙ. Нимә тураһында, йәки нисек итеп һин блогер булып һөйләй алыр инең дигән темаға һөйләшеүҙәр үткәрәбеҙ һәм укучыларым үҙҙәре лә ниндәйҙер блогер булып төшөрөп, телефонға видеолар төшөрөп алып киләләр. Бына шул видеоларҙы беҙ интерактив таҡтаға ҡуйып, бергәләп ситтән ҡарайбыҙ. Һәм укучыларға әлбиттә инде ҡыҙыҡ, сөнки беренсенән улар үҙҙәрен ситтән күреп өйрәнәләр, хаталарын күрәләр. Бигерәк үҙҙәренә оҡшай инде үҙҙәрен ситтән ҡарауы һәм ҡыҙыҡлы бер алым эш төрө килеп сыға. Мин дизайнер тигән алым. Укучыларым яратып эшләйҙәр. Бында инде сюжетлы һүрәт менән эш төрө лә үҙенән үҙе килә лә сыға. Бында уҡытыусының өлгөһө, һүрәт фрагменттары буйынса хикәйә төҙөү, хикәйәнең планын төҙөү, хикәйә төҙөү буйынса коллектив эш алымдары башҡарыла. Сюжетлы һүрәт менән эш һөҙөмтәлерәк үтһен өсөн уҡытыусы төрлө уйындар һәм күнегеүҙәр индерә ала. Сериялы һүрәттәр ярҙамында балаларҙың бәйләнешле телмәре үҫешә. Эш алымдарым һәм уҡытыу проблемаларым менән төрлө фәнни ғәмәли конференцияларҙа бүлешәм. Уҡыусыларым да, олимпиадаларҙа, төрлө конкурстарҙа яратып ҡатнаша. Газета, журналдарға мәҡәләләр баҫыла, шиғри бәйгеләрҙә, уҡыусылар да, үҙем дә бик яратып ҡатнашабыҙ. Балалар менән кластан тыш саралар үткәреүҙә лә ата-әсәләр ҙур ярҙам күрһәтә. Улар менән килешеп, һәр эште бергә эшләргә тырышабыҙ. Уҡытыусы балаларҙың һөйләү һәләтен үҫтерерҙәй ниндәй генә алымды дәрестәрҙә ҡулланһа ла, был эш төрө балаларҙы ялҡытмаҫҡа, үҙенә тартып торорға, ҡыҙыҡһындырырға тейеш. Бары шунда ғына ул һәйбәт һөҙөмтә бирә һәм әһәмиәтле була. Ошондай сараларҙа уҡыусылар эште үтәп кенә ҡалмай, ә уларҙың телмәре лә үҫешә,
байый. Был эш төрҙәре уҡыусының ижади фекер йөрөтөү һәләтен үҫтерергә, уның эске донъяһын байытырға ярҙам итә. Уҡыусылар дәрескә шатланып килә. Резеда Дамир ҡыҙы, ғәфү итегеҙ, һеҙҙең ваҡытығыҙ сыҡты. Һәм ошо ваҡыт эсендә башҡорт телен белгән һәм үҙ телендә иркен аралашҡан балаларым 83%, һәм башҡорт телендә ауырыраҡ үҙ фекерен еткерә алған балалар 17% булды. Ҙур рәхмәт иғтибарығыҙ өсөн. Ҙур рәхмәт үҙегеҙгә, Резеда Дамир ҡыҙы. Әйҙәгеҙ, конкурсантҡа һорауҙар. Хөрмәтле жюри ағзалары. Резеда Дамир ҡыҙы, рәхмәт сығышығыҙ өсөн. Бына реклама, комментарий яҙыуҙы конкрет ниндәй дәрестәрҙә ҡулланаһығыҙ, ниндәй тема үткәндә ҡулланаһығыҙ? Шуны ғына әйтеп китһәгеҙ. Мәҫәлән, әҙәбиәт дәрестәрендә. Әҙәбиәт дәрестәрендә бит инде ниндәйге хикәйә уҡыныҡ, йәки ниндәйҙер шиғри әҫәр менән таныштыҡ. Бына шул ваҡытларҙа ҡулланырға яратабыҙ инде. Тик унда ғына түгел, бына 4-нче класста бит инде беҙҙең Сынбулатова дәреслектәре буйынса ҙур ғына тексттар менән эшләйбеҙ, башҡорт теле дәрестәрендә. Бына шул күләмле генә, ҙур ғына тексттар менән эшләгәндә бик уңайлы инде шуны ҡулланыу, шул алымдар менән эшләү. Өйрәнгән уҡыусыларым. Бына ошо дәрестәрҙә ҡулланабыҙ. Күберәк иң тәүҙә өйрәтәм, үҙебеҙҙең башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә өйрәтәм дә, ҡалған дәрестәремдә шул алымдарымды керетеп ебәрәм. Бик уңайлы, бик отошло килеп сыға. Тимәк, текст, ниндәй булһа ла текст алаһығыҙ, шул текстҡа реклама яҙаһығыҙмы? Ниндәй текст булһа ла, ҡыҙыҡлыраҡ тексттарҙы алырға тырышабыҙ. Ярай, рәхмәт, аңлашылды. Рәхмәт һорауығыҙға. Рәхмәт яуабығыҙға. Кемдең һорауы булыр? Әйҙәгеҙ, әүҙемерәк. Комиссия ағзалары. Юҡ, тип уйлайым. Ярай. Резеда Дамир ҡыҙы, ҙур рәхмәт һеҙгә. Артабанда уңыштар юлдаш булһын. Рәхмәт. Ильясова Альбина Әмир ҡыҙы. Беҙ һеҙҙе күрәбеҙ. Әйҙәгеҙ, презентацияға ҡарайыҡ әле. Ул оҙайлы дауалауға мохтаж балалар өсөн Шафран шифахана мәктәп-интернатында эшләй. Презентацияғыҙҙың беренсе бите күренде. Күстереп ҡарағыҙ әле. Күренәм. Беренсе бите күренә, күскәне күренмәй. Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле жюри ағзалары, коллегаларым. Мин Ильясова Альбина Әмир ҡыҙы, башҡорт теле һәм әҙәбиәте һәм башланғыс кластарҙа уҡытыусы булып эшләйем. Мин оҙайлы дауалауға мохтаж балалар өсөн дәүләт ҡаҙна төп дөйөм белем биреү учреждениеһы Шафран шифахана мәктәп-интернатында эшләйем. Педагог стажым 20 йыл. Ғаиләм, иптәшем менән 2 ҡыҙ һәм 1 улым. Шөғөлөм сәскәләр үҫтереү. Уҡытыусы. Ниндәй бөйөк исем. Кешелеккә билем биреүсе. Һәр көн һайын бала йөрәгенә изге нурҙар һибеүсе. Минең ошо мәктәптәге эшмәкәрлегем. Мин был мәктәптә башланғыс класстар уҡытам. 2-нсе, 3-нсе һәм 4-нсе класстарҙа башҡорт теле уҡытам. Китапханасы булып эшләйем. Һәм бөтәһендә белгем килә, дәрестән һуң эшмәкәрлек етәксеһе булып эшләйем. Минең маҡтау грамоталары, Гагарин олимпиадаларында ҡатнашып маҡтау грамоталар алабыҙ. Асыҡ дәрестәр күрһәтеп грамоталар алабыҙ. Диктанттар яҙабыҙ. Һәм дә онлайн олимпиадаларҙа ҡатнашып дипломдар, маҡтау ҡағыҙҙары алабыҙ. Уҡыусыларымдың ҡаҙаныштары. Әлшәй районы пионерҙар йортонда ҡатнашабыҙ төрлө конкурстарында, йырлайбыҙ, бейейбеҙ, шиғырҙар һөйләйбеҙ. Һәм дә инде мин 2-нсе класста класс етәксеһе булып эшләйем. Минең классымда 5 уҡыусы. Һәм дә беҙҙең классыбыҙ менән инде мәктәп тормошонда бик әүҙем ҡатнашабыҙ. Һәм дә инде мин был мәктәпкә 2017 йылда тәрбиәсе булып килдем. Тәрбиәсе булып, шунан һуң инде 2 йыл бына класс етәксеһе булып эшләгән дәүердә инде мин асыҡ дәрестәр күрһәттем. Һыу тәбиғәт мөғжизәһе кластан тыш сара күрһәттем. Ҡылымдың телмәрҙәге һәм һөйләмдәге роле рус теленән 4-нсе класста
асык дәрес күрһәттем һәм башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары һаҡалдары тигән темаға оҫталыҡ дәресе күрһәттем. Туған тел, милләт, ил яҙмышы күп проблемалар хәл ителгәндә башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһының роле бик ҙур. Туған халҡы, уның тарихы өсөн ғорурлана алған, туған ерен, мәҙәниәтен һөйгән, туған теленең байлығына эйә булған, милли рухлы, белемле, аңлы шәхес тәрбиәләү көн үҙәк мәсьәлә. Белем биреүҙең традицион юлдары менән генә туҡталып ҡалырға түгел, ә инновацион алымдар ҙа ҡулланырға кәрәк. Мин үҙемнең дәрестәремдә лә инновацион технологиялар ҡулланам. Электрон белем ресурстары технологияһы, хеҙмәттәшлек технологияһы, проблемалы уҡытыу технологияһы, һаулыҡты һаҡлау технологияһы, уйындар технологияһы һәм ИКТ технологиялары ҡулланам. Ошо технологияларға таянып, башҡорт телен һәм әҙәбиәтен уҡытыуҙа үҙемә шундай маҡсат һәм бурыстар ҡуям. Башҡорт телендә һөйләшергә, тыңларға, уҡырға, яҙырға өйрәтеү һәм милли рухлы, белемле, аңлы шәхес тәрбиәләү. Бурыстарым туған ерҙең милләте, шәхестәре, теле, мәҙәниәте, ғөрөф-ғәҙәттәре, йолалары, тәбиғәте тураһында белемдәрен арттырыу. Уҡыусыларҙың яҙыу һәм һөйләү телмәрен үҫтереү, ижади һәләтен үҫтереү. Туған яҡҡа ҡарата һаҡсыл ҡараш, ғорурлыҡ тойғоһо тәрбиәләү. Был бурыстарҙы тормошҡа ашырыу өсөн мәктәптәрҙә төрлө шарттар булдырам. Уҡыусылар менән һүҙлектәр менән эшләйбеҙ, төрлө тематик презентациялар ҡарайбыҙ. Халыҡтың тарихы, мәҙәниәте, ғөрөф-ғәҙәттәре менән, матур тәбиғәте менән таныштырыу өсөн бигерәк тә отошло. Бына был минең дәрес ваҡытындағы дәрестән моменттар. Төрлө байрамдар үткәрәбеҙ, милли костюмдар көнөндә ҡатнашабыҙ, китапханаға йыш йөрөйбөҙ, унда информациялар эҙләйбеҙ инде дәрес буйынса. Башҡорт милли кейемдәрендә ултыртып балаларымды дәрестәр үткәрәбеҙ, тәбиғәт ҡосағына сығабыҙ, патриотик байрамдарҙа ҡатнашабыҙ. Уҡыусылар менән бик йыш ҡына китапханаға йөрөйбөҙ. Оҫталыҡ дәрестәрендә шундай башҡорт биҙәүестәре эшләйбеҙ, төрлө башҡорт костюмдары темаһына төрлө һүрәттәр төшөрәбеҙ. Уҡыусыларым бирелгән материалдарҙы бындай алымдар ҡулланғанда инде еңел үҙләштерә. Милли кейемдәр, музыка ҡоралдары менән таныштырып, йырҙар өйрәтеп, мин уларҙа туған халҡына, телгә, сәнғәткә һөйөү тойғоһо уятам. Был бер яҡтан эмоциональ хисте үҫтерһә, икенсе яҡтан һөнәргә ыңғай йоғонто яһай. Балаларымдың инде күберәк мин ижади һәләттәрен үҫтерәм һәм дә уҡыусыларым менән төрлө шиғырҙар конкурстарында, видео конкурстарҙа ҡатнашабыҙ. Мәмир ҡыҙы ғәфү итеп, һеҙҙең презентацияғыҙ урында тик тора. Күсмәйме? Юҡ. Вообще ла күсмәнеме? Вообще ла күсмәне. Тырышып күсерәм. Аҡайымдыр инде. Интернет тотмаймы икән? Күсереп ҡарағанда күсереп күрһәттегеҙ һеҙ. Шу беренсе биттә тик тора. Ой, ғәфү итегеҙ, мин бит күсә икән тип торам хәҙер. Мин һеҙҙе бүлдермәйем тип сыҙамлы ғына тыңлап ултырҙым. Ялайта икән. Күстеме? Күренәме? Эйе, күренә. Рәхмәт. Ярай, ебәрәмен мин һеҙгә чатҡа.
Шуның өчен мин үземнең дәресләремдә һүзлек запасларын байыту, һөйләү, телмәрен үстерү, укучыларның иҗади һәләтләрен үстерү өстендә күбрәк эшләйм. Баланың һәләтен асу күп яклы һәм катмарлы эш. Тап иҗади эшләр һәләтле балаларны асыклай. Балаларның һәләтен күреп, үстереп, уларның әүземлеген арттыру өчен башкорт теле һәм әдәбият дәресләрендә бөтә мөмкинлекләрне файдаланырга кирәк дип уйлыйм. Укучыларның иҗади һәләтен үстерүдә төрле алымдар кулланам. Мин башлангыч классларда эшләгәч инде күбрәк миңа шул алым охшай, уен алымы охшай миңа. Уен алымы. Уен алымы укучыларның игътибарын, аналитик һәм логик фикерләвен, телмәрен, фантазияһын, иҗади һәләтләрен үстерү өчен иң уңышлы алым. Ул балага өйрәнеләсәк фәндең яңа сиктәрен аса, дәрескә яңаша караш булдыра, предметка карата кызыксыну уятырга ярдәм итә. Димәк, белем алуның процессының эффекты арта. Шулай итеп, уен методтары мәктәпкә актуаль инновацион процесс кына түгел, тормышта мутлак кирәк булган сифат дип саныйм. Ике уен алымы күрһәтеп килә. Беренче уеным атала ягымлы һүзләр әйт. Был уенды мин һәр вакыт дәрес башында үткәрәм. Балалар басып исәнләшкәндә инде ошол шигырь һүзләре менән башлайм. Ягымлы һүз әйткән һайын бер адым алга атлап, килә алсаң миңа кадәр алырбыз һине мактап. Укучылар баскан көенчә ягымлы һүзләр әйтеп, алга табан адым яһарга тиешләр инде. Был уендың инде максаты тыңлап аңларга өйрәнү, балаларның фикерләү һәләтен үстерү, күзлек байлыгын арттыруга бик ярдәм итә. Ошо ягымлы һүзләрне улар күбрәк истәрендә калдыра һәм һәр дәрес саен уларның һүзләре тик байый гына. Күренәме? Күренә. Ярар. Артабанкы икенче алымым минең менә бер дәрес вакытындагы, уенда уйнагандагы дәрес башы вакыты һәм икенче уен алымы серле тартма уены дип атала. Бу серле тартма уенын уйнау инде һүзләрне ныгыту өчен, һүзлек запастарын байыту өчен уен. Уның максаты серле тартмалагы предметларның исемдәрен искә төшерү, балаларны ханарга өйрәтү, һүз байлыктарын арттыру. Был уенда инде мин яңа тема үткәч, һүзлек эшләрен кабатлагас, икенче дәрескә менә дәрес башында яки дәрес азагында үткәрергә бик отышлы. Был серле тартма эсенә мин төрле предметтар халам, яки һүрәтләр халам. Мәсәлән, менә без азык-түлек темаһы үтте икән, мин унда азык-түлеккә бәйле һүрәтләр халырга мөмкинмен. Мәсәлән, йәнлектәр темаһы икән, мин унда төрле йәнлек уенсактарын халырга мөмкинмен. Һәр бер бала килеп, ул серле тартманан үзенә кирәк предметты ала һәм уның исемен әйтергә тиеш. Балаларга был уендар бик охшай. Һәм Кызганычка каршы безнең вакыт сыкты. 10 минут вакыт үтте. Йөгертеп кенә күрһәтеп алыгыз калган слайдтарны. Сайттар, менә фотолар инде. Кош балаһына югарыла талпыныр өчен 2 канат кирәк диләр. Бер канаты гаилә, икенче канаты мәктәп. Без укытучылар ошо канатты ныгытырга тиешбез. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Рәхмәт, Әбдемәмер кызы. Сак күзләр, дөрес. Канаттарды без бергәләп ныгытырга тиешбез. Хөрмәтле комиссия әгъзалары, рәхим итегез. Баһалау менән бер рәттән безгә һорауларга бирергә. Инде һорауларыгыз булыр. Мөмкин булһа, Альбина Амировнага шундай һорау. Бына һез шифахана, мәктәп интернатында эшләйһегез. Үзегезнең эшмәкәрлегегезнең һөҗүмтәлелеген нисегрәк итеп тикшерәһегез икән? Бында бит инде балалар килә һәм кайтып китә дип аңлайм бит. Әллә улар бер нисә ел дәвамында улар унда булып, һез эшегезнең һөҗүмтәлелеген шулай итеп баһалайһығыз икән дигән кызыксыну туа. Безнең укучылар бында 1-нче класстан 6-нчы класска тиклем укыйлар. Улар тик каникул вакытында гына кайталар. Күбрәге ял вакытында монда улар яшәйләр. Һәм мин инде күбрәк уларның иҗади һәләтен үстерү өстендә эшләйбез инде. Йырлатам, бейтәм, һүзлек запастарын байтам, мин күбрәк һөйләшү
һөйләшергә өйрәтәм, алар башкортса аңлауды ныграк инде шундыйга талап куям иде мин укучыларга. Улар ярты ел булып кайтып китмәйләр, димәк. Йыллап укыйлар, әйбит. Йыллап укыйлар. Менә кайбер бер балалар беренче класстан 6нчы класска хәтле укыйлар бездә. Рәхмәт. Сорауыгызга җавапка рәхмәт. Тагы нинди сораулар булыр? Хөрмәтле баһалама комиссия әгъзалары. Сораулар? Юк. Зур рәхмәт сезгә. Артабан да уңышлар теләйбез сезгә. Рәхмәт, сау булыгыз. Сау булыгыз. Исмаилова Юлия Кашав кызы. Ул безгә Силәбе өлкәһеннән Аргаяш районы Иске Субол авылыннан килеп йетте. Юлия Кашав кызын күрәбез. Һәм презентациягыз булырмы? Әйе, ебәрдем. Әлегә бер нәмә лә күрмәйбез. Күренмәйме хәзер? Юк әле. Юкмы әле? Юк. Нелер интернет һуңлай. Бүген ул күптәрҙең баш бәләһе ахырыһы. Без күрмәйбез. Конкурсанттар үҙҙәре күсерәләр, күсә улар да. Беҙгә генә күренмәй. Һеҙгә лә килеп тә сыҡманы әле. Яңынан ебәреп ҡарағыҙ демонстрация тип. Менә баҫам, килеп сыҡмай нелер. Килеп сыҡмаймы? Эргәгәтә ярҙамсылар юҡмы, Юлия Кашав ҡыҙы? Юҡ, янымда юҡ, улым сығып китте әле генә. Дөрөҫ баҫҡан һымаҡ, нисектер килеп сыҡмай. Или интернет насар Институтынан ниндәйҙер ярҙамсылар өндәшә алмаҫтар микән Юлия Кашав ҡыҙына? Эш нимәлә икән? Демонстрация экраны. Менә нигә сайт баҫам, юҡ, ниәлер күрһәтмәй. Ярар. Һеҙ һөйләгеҙ, ә үҙегеҙҙең презентацияғыҙҙы беҙгә чатҡа һалығыҙ. Мин һалғайным, почта менән ебәргәнмен. Почта менән ебәргәнһегеҙме? Әйе. Ну, һөйләйем инде. Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле жюри ағзалары. Силәбе өлкәһенән, Арғайыш районынан, Иске Субол ауылынан һеҙгә ҡайнар сәләм. Шул тиклем ҡыуанып һеҙгә тыңлап ултырҙым. Ниндәй уҡытыусыларҙың тәжрибәләрен өйрәнеп ултырҙым үҙем өсөн. Сөнки мин башланғыс класс уҡытыусы, хәҙер 18 йыл Яңы Субол мәктәбендә башҡорт телен уҡытҡайным. Һәм быйыл инде менә 4 йыл Иске Субол ауылында башланғыс кластарҙы уҡытам инде. Һәм ғаиләм тураһында әйтеп киткәндә, мин 3 йәшемдә Яңы Субол ауылында күсеп килгәнмен. Ошо ауылда мәктәпте тамамлап, Арғайыш педучилищеһына уҡырға индем. Уҡып бөткәс, мәктәпкә эшкә килдем инде. Башланғыс кластарҙан урын булмағас, башҡорт теле һәм әҙәбиәт дәрестәрен бирҙеләр. Беренсе дәрес 10-нчы класста үтте. Бигерәк ҡурҡҡан инем, үҙемде ҡулға алып, уҡыусылар менән уртаҡ тел таптым. Шулай итеп, эшләп тә киттем. 1 йыл эшләгәс, Башҡорт дәүләт университетына уҡырға индем. Һәм университетты уңышлы итеп тамамлағас инде, уҡып бөткәс, тормош иптәшемде осраттым һәм икебеҙ донъя ҡороп ебәрҙебеҙ, 2 малайҙарыбыҙ тыуҙы. Өлкән улыбыҙ аграр техникумында белем ала һәм кикбоксинг менән шөғөлләнә. Үткән йылы бөтә Рәсәй чемпионатында бронза медале менән бүләкләнде. Һәр ваҡыт ҡайҙа барһа ла үҙенең башҡорт икәнен күрһәтергә тырыша һәм башҡорт кейемдәрен үҙе менән ала инде. Ирем инде Таймыр яҡтарында вахта менән эшләй.
интернет насарык диде. Мәктәптә эшләүемә бик оҡшай, балаларҙы шиғырҙар яҙырға өйрәтәм, уҡыусыларымдың яҙмалары китапҡа ла баҫылып сыҡты. Үҙем дә бер нисә йырҙар авторы. Бер йырымды Юлдаш радиоһында Карауан-Һарай төркөмө башҡара. Драм түңәрәк ойоштора инем, уҡыусылар менән төрлө байрамдарҙа сығыш яһай инек. Өфөлә башҡорт теле һәм әҙәбиәт йыл уҡытыусыһы 2006 йылда регион-ара конкурсында ҡатнаштым. Лауреат исеменә лайыҡ булдым. Башҡортостан Республикаһы Мәғариф министрлығынан маҡтау грамотаһы менән бүләкләндем. Шулай уҡ йәшлек, Башҡортостан уҡытыусыһы редакцияларынан махсус призға лайыҡ булдым. Бөтә донъя ҡоролтайының делегаты булып һайландым. 2 маҡтау грамотаһы менән бүләкләндем. Мин 18 йыл эшләгәндән һуң Яңы-Сум мәктәбенән китергә тура килде. Һәм август айында күрше ауыл мәктәбенең уҡытыусыһы килеп инде. Ата-әсәләр балаларын мәктәптән ала, зинһар мәктәпте яптырмайыҡ тип илап ебәрҙе. Ауылымдың мәктәбе ябылмаһын өсөн мин инде шу мәктәпкә килергә ризалыҡ бирҙем. Өйрәткә йөрөп, ата-әсәләрҙе аңлатып, мәктәпте яптырманыҡ. 1 сентябрь көнө балалар уҡырға килделәр. Хәҙер ошо мәктәптә 4 йыл уҡытамын. Башҡорт теле башланғыс кластарҙа 2 йыл ғына уҡытыла. Балалар менән башҡорт халыҡ ижадын өйрәнәбеҙ. Бигерәк тә йомаҡтар сисергә яраталар. Хатта ҡайберҙәре үҙҙәре лә йомоҡ ҡорорға тырышалар. Телмәрҙәрендә мәҡәлдәр ҡулланырға өйрәтәм, халыҡ йырҙары менән таныштырам, өйгә эш итеп, таҡмаҡтар яҙырға эш бирәм. Шунан дәрестә бергәләп йырлайбыҙ хатта. Балалар шулай уҡ әкиәттәр уҡырға яраталар. Бергәләп уҡыйбыҙ, инсценировка эшләйбеҙ, тасуири уҡыйбыҙ. Һәм шулай уҡ үткән йыл һаумы әкиәт конкурсында 2-нсе урын алдыҡ. Был бик дәртләндерҙе балаларҙы. Тағы ла киләсәк йылға инде, тағы ла нығыраҡ әҙерләнергә тип уйлайбыҙ. Шулай уҡ мин дәрескә, башҡорт теле дәрестәренә күбенсә шәхси күренекле кешеләрҙе саҡырырға тырышам. Сөнки улар инде башҡорт булыуҙарына, уларҙың башҡорт булып ғорурланыуҙарына ғорурлыҡ уятыр өсөн шул башҡорт шәхестәрен мин күбеһенсә саҡырам. Үҙебеҙҙең яҡташ йырсыларыбыҙҙы саҡырам, яҙыусыларыбыҙҙы саҡырабыҙ. Һәм күп кенә ошо шул сығыш яһап, балаларҙың дәрте уяна бит инде. Тағы ла улар үҙҙәре лә тырышырға тырышалар. Һәм шуның өсөн мин инде күбенсә балалар менән үткән элек уҡытҡан балалар ҙа улар күбенсә шиғыр яҙалар. Һәм Йәншишмә гәзитендә лә улар күп кенә уларҙың шиғырҙары баҫылып сыҡты. Һәм шулай уҡ үҙебеҙҙең Арғужа газеталарында уларҙың публикациялары баҫылып сығып тора. Һәм шулай уҡ кешеләр әле үкенескә ҡаршы күрһәтмәй, маҡтау беҙҙең булған үткәргән кисәләрҙе, сараларҙы маҡтап, кешеләр ҙә газетаға яҙып ебәрәләр. Сөнки рәхмәт һүҙҙәре әйтергә, ишетергә тура килә. Шуның өсөн дә ныҡ бигерәк шатланабыҙ инде. Һәм балаларҙың телмәрен үҫтергән саҡта беҙ нимә эшләйбеҙ? Мин һәр ваҡыт дәресте тормош менән бәйләргә тырышам. Сөнки балалар, улар бер теорияны ғына аңлатып, бер дәрестә генә уларға һүҙҙе аңлатып булмай, телде аңлатып булмай. Сөнки улар ҡайһы төрлөсә балдар үҙләштерә төрлөсә. Береһе күҙ аша, береһе ҡолаҡ аша, төрлөсә үҙләштерә. Һәм шуның өсөн мин уларға һәр ваҡыт, мәҫәлән, көҙгө ваҡытта, ҡышҡы ваҡытта экскурсия яһайбыҙ ҙа, һәм бына был ниндәй һүҙ, был ниндәй ағас тигән темаларға шундай әңгәмә үткәрәбеҙ һәм иншалар яҙырға тырышалар инде. Һөйләмдәрҙе дөрөҫ итеп ҡулланалар. Сөнки башҡорт балалары булһалар ҙа,
улар бөтөнләй бүгенге көндә башҡортса һөйләшмәйҙәр. Сөнки ата-әсәйҙәр өйҙә тик русса гына аралаша. Менә был беҙҙең өсөн ҙур трагедия тип әйтергә була. Сөнки элек уҡытҡанда, менә сағыштырғанда бөтөнләй ҙур үҙгәреш. Бүгенге көндә ҙур үҙгәреш. Сөнки элек улар башҡортса һөйләшкән, ата-әсәләр башҡортса һөйләшкән өйҙә. Ә хәҙер ундай һирәк осрай торған күренеш тип әйтергә була инде. Тағы ла нимә әйтергә теләйем. Күбенсә менә балаларҙың тағы ла ижади хәрәкәттәрен үҫтерер өсөн тағы ла нимә эшләйбеҙ беҙ? Һылыуҡай конкурсын үткәрәм. Башҡорт ҡыҙы ниндәй матур булырға тейеш, ниндәй ул холоҡло булырға тейеш уның. Шуларҙы һәр ваҡыт беҙ үткәрәбеҙ. Менә был һылыуҡай конкурсының еңеүсеһе күкенескә ҡаршы презентация күрһәтелмәгәс, менә был боронғоса башҡорт кейемендә кейенеп килде. Ул беҙҙең өсөн ҙур асыш булды инде. Ҙур ғорурлыҡ уятты ул ҡыҙ бала, Сабина тигән ҡыҙыҡай инде. Ул шиғырҙа яҙып маташа, үкенескә ҡаршы уның әсәһе юҡ, ул әбеһендә тәрбиәләнә. Шуға ла ҡарамаҫтан, һәр ваҡыт ниндәйҙер ижади уның һәләкәте бар. Ҡояш менән һөйләшә ул, ҡояш менән. Шул ҡояш менән һөйләшә лә, ниндәйҙер шиғырҙарын миңә килтерә. Шуан икебеҙ бергә тәржемә итәбеҙ. Мин уға төҙәтеп бирәм, яҙып бирәм. Ҡайһы саҡта ул газета, журналдарына ла ебәрә инде ул шиғырҙарын, иншаларын ебәрә. Һәм шулай балалар менән ижади хеҙмәт дәресендә эшләйбеҙ. Үҙебеҙҙең күлдә булған нимәләр күргәндәр, улар ниндәй йәнлектәр бар, менә шуларҙы сағыштырып, улар бөтәһе лә эшләргә тырышалар инде. Шулай итеп, ҡыҫҡаса ғына һөйләп киттем, сөнки башҡорт теле беҙҙә 1-2 йыл ғына уҡытыла, тәжрибә нығыраҡ тағы ла көсәйер тип уйлайым. Сөнки бер шундай ваҡытта ғына, арала ғына ул әлбиттә тиҙ генә башҡорт телен ныҡ өйрәтеп булмай әлбиттә. Рәхмәт, Юлия Кашаф ҡыҙы. Тап ваҡытында ғына өлгөрҙөгөҙ һеҙ, телмәрегеҙҙе туҡтаттығыҙ, сығышығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ысынлап та күрше өлкәләрҙә башҡорт телен уҡытыуҙың үҙенең нескәлектәре бар, үҙенең ауырлыҡтары бар. Беҙ уны бик яҡшы аңлап торабыҙ. Һеҙгә фиҙаҡәр хеҙмәтегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары, ниндәй һорауҙарығыҙ булыр? Рәхим итегеҙ. Ниндәй һорауҙарығыҙ булыр? Юлия Кашаф ҡыҙы, хәйерле көн. Һеҙгә шундай һорау, бына һеҙ үҙегеҙҙең, уҡытҡан уҡыусыларығыҙҙың иң һөҙөмтәләре менән ғорурланған ниндәй һөҙөмтәһе һәм ниндәй конкурс ине? Менә иң ҙур һөҙөмтә 1 йыл ғына башҡорт телен уҡып, сөнки башҡорт теле бөтөнләй уҡытылмаған ул мәктәптә. Мин килгәс кенә ниндәйҙер уяныу башланды. Һәм шунда 1-нсе йыл ғына уҡып, балаларҙы һөйләштерергә өйрәтеп, бөтә өлкә һаума әкиәт сараһында 2-нсе урын алдыбыҙ. Шуның өсөн минең өсөн ул ҙур булды. Баһа булды тип әйтергә була инде. Һәм шулай уҡ күп кенә публикациялар бар бит инде. Әҫәрҙәре газеталарҙа, менә һеҙ сайтта күрерһегеҙ. Унда баҫылып сыҡҡан уларҙың нейҙәре. Һәм шулай уҡ тағы ла бер ҙур, минең өсөн ҙур асыш булды. Яңыраҡта бер егет, ҡасандыр башҡорт телен уҡытҡан уҡыусым, мине театрға саҡырҙы. Сөнки башҡорт театрына саҡырҙы. Башҡорт егетнең ролен уйнайым тип, бигерәк ныҡ ҡыуандырҙы. Минең өсөн ул ҙур асыш тип уйлайым. Рәхмәт. Тағында һөҙөмтәләрегеҙ күберәк булһын. Рәхмәт. Тағы ниндәй һорауҙар булыр? Һорауҙар юҡ. Һеҙгә тик уңыштар теләргә генә ҡала. Рәхмәт. Юлия Кашаф ҡыҙы. Артабанда сираттағы конкурсант Исхакова Рәсилә Мөдәрис ҡыҙы.
Исхакова Рәсилә Мәдәрис кызы, ул Бөрьян районы Әбделмәмәт авылы урта мәктәбенән. Конкурсанттарға исем шәрифтерін алдан язып қойһағыҙ һәйбәт булырны әлбиттә. Һеҙгә исемләп кенә өндәшеүебеҙгә уңайһыҙ. Ҡайһыларығыҙ шулай исем менән генә. Рәсилә Мәдәрис кызы, һеҙ бармы презентацияға? Әйҙә ҡарайыҡ әле. Презентацияны ғына ебәрәм дә. Һеҙ әҙерләнгәнсә, хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары, Юлия Кашев ҡыҙының презентацияһы беҙҙең чатта тора. Шулай уҡ Ильясова Альбинаныҡыла. Үҙегеҙ асып ҡарай алаһығыҙ. Рәсилә Мәдәрис ҡыҙы. Ҡулдарҙың кәүҙәре, әйҙәгеҙ ҡарайыҡ әле. Презентацияны ғына ебәрәбеҙ ҙә хәҙер. Эйе. Демонстрацияға Юҡ әле. индегәйе. Күренеү менән мин һеҙгә әйтәсәкмен. Тапсыны күреп ҡалыу менән. Поинтта тум. Астан асыҡмын, шуны булмайым. Һеҙгә презентация күренәме икән? Юҡ, шул күренһә өндәшәм, мин шунда уҡ өндәшәм. Ҡарап ултырам. Астан асың, астан асмайым. Нисек табаҡтың, мына торалау. Тик күшеү сылайҡа ҡуйҙа. Күрендеме? Күрендеме икән? Бына күренде. Күсмәһә, мин һеҙгә өндәшермен. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле баһалама ағзалары һәм коллегалар. Мин Бөрйән районы Әбделмәмбәт урта мәктәбе Килдеғол филиалының башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы Исхакова Рәсилә Мәдәрис ҡыҙы булам. Йәмғиәттә белем интеллектуаль байлыҡҡа һәм иҡтисадтың төп ресурсына әүерелә бара. Хәҙерге заманда кешеләрҙең белеме, ижади эше, оҫталыҡ тәжрибәһе киң мәғәнәһендә булдыҡлылығы беренсе урынға сыға. Шуға ла йәмғиәтебеҙҙә үҙ фекерен аныҡ, дөрөҫ итеп, тасури итеп һөйләй һәм яҙа белгән шәхестәрҙе тәрбиәләү эшемдең актуальлеге булып тора инде. Бөгөнгө эшемдең темаһын башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә уҡыусыларҙың йәнле һөйләү һәм яҙма телмәрҙәрен үҫтереүҙә проектлау технологияһын ҡулланыу тип алдым. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрен уҡытыуҙа проектлау технологияһын ҡулланыу минең өсөн әһәмиәтле урын алып тора. Рәсилә Мәдәрис ҡыҙы, ғәфү итегеҙ, һеҙҙең ахыры ҡуҙғалмай презентацияғыҙ. Ул нисәнселер биттә тора, башында ла тормай. Ҡарап алығыҙ әле, зинһар. Сығышығыҙ ныҡлап башлап китмәҫ бурын. Гөлсә ул. Тәүҙә беренсе биткә ҡуйып ҡарағыҙ әле. Әле беҙ йәш дикторҙар тигән биттә тора. Беҙ йәш дикторҙар юҡ, ул аҙаҡта тора. Әйе, ул бер өстән икенсе өлөшөнә барып еткән, курсор буйынса күрәм. Тегендә күренә. Тәүге биткә ҡуйып ҡарағыҙ әле, шулдырып. Беҙҙә күренә. Киттеме икән? Юҡ, шул. Шул беҙ йәш дикторҙар тигәндә тора. Демонстрацияғыҙҙан сығығыҙ да киренән ҡараны алырға кәрәк. Ҡара, сите ҡаранан. Йәки полный экранға ҡуймайынса, былай ғына демонстрация алып китегеҙ ҙә барығыҙ. Ябығыҙ бынағыҙҙы. Хәҙер киренән ҡуйығыҙ инде. Шулай уҡ китмәйме? Бына әле икенсе битте күрәм. Әйе. Я тағын өсөнсөгә күсереп ҡарағыҙ әле. Күсмәй, өсөнсөгә. Полный экранға ҡуймайынса, былай ғына алығыҙ. Әйе, былай ғына алығыҙ. Ярар, улайға булды. Улай булһа, беҙҙең ниҙәр китмәй бит әле презентациялар. Һәйбәт күренә. Байтаҡны киткән ерҙәрем бар ине бит әле. Ошолай күренәме икән һеҙгә? Күренә. Беҙгә ошолай ҙа ярай. Махсус эффекттар булмаһа ла, ярай инде.
кайратып калдым. Сөнки укучыларга укууга кызыксынуу тәрбияләү, кызыксынуу уятуу теләге булдыра. Укучыларның ижади һәләтләрен телмәр үстерүгә зур әһәмият бирелә. Укучылар хатаһыҙ грамматик яҡтан дөрөҫ итеп яҙып, яҙырға, һоҡланып тыңларлыҡ матур телмәр төҙөй белергә тейеш. Мин улай булғас, был презентация килеп сыҡмай бит әле. Әле күрәбеҙ ул. Һеҙ уларҙы сиратлап күрһәтергә уйлағайнығыҙмы? Шулай, Кесенә итеп инде. улар этаплы китергә тейештәр ине, нишәп тыңламайҙарҙыр инде бөгөн. Дидактик күнегеүҙәр, кроссворд, баш ватҡыстар, анаграммалар төҙөү, күңелле грамматика, йомаҡтар төҙөү, предметтарҙың билдәләрен, формаларын образлы итеп әйтеү, бәләкәй күләмле хикәйәләр, әкиәттәр, шиғырҙар ижад итеү. Шулай күрһәтеп барам инде. Матур әҙәби әҫәрҙәрҙән алынған өҙөктәге билдәләнгән һүҙҙәрҙе синонимдар менән үҙгәртеү, Урал Батыр эпосын пиктограмма алымдарын ҡулланып ятлау һәм бында бик ҙур уңыштарға өлгәшеү. 5-нче класс уҡыусыһы 1600 юлға тиклем ятлай алһа, 7-нче, 8-нче класс уҡыусылары инде 2500-4000 ярым юлға тиклем ятлауға өлгәшә алдыҡ. Һәм төрлө текстарҙан, шиғырҙарҙы һөйләү, йөрәк һүҙе һәм сәхнәләштерелгән әҫәрҙәрҙе сәхнәләрҙә күрһәтеү һәм яҙыусылар ижадына бук-трейлерҙар эшләү, һаумы әкиәт конкурсы аша уҡыусыларҙың һүҙ байлыҡтарын һөйләү ҡеүәләрен арттырыу. Былай булғас. Был эш төрҙәрен ҡулланған ваҡытта проектлау технологияһы түбәндәге төрҙәрҙе ҡулланып эш итәм. Уйын проектын, эҙләнеү проекты, ижади проект һәм информацион. Проектты уңышлы ҡулланғанда уҡыусылар ниндәй күнекмәләр формалаштырып була һуң? Ҡуйылған проблеманы сисеү өсөн нимәне белергә, өйрәнергә кәрәк тигән һорауҙарға яуап табыу. Бына презентация китмәгәс, һөйләй алмайым. Төрлө өлкәнән алынған белемдәрҙе файҙаланып, уларҙы таба белеү һәм команда менән эшләү, уртаҡ мәсьәләне сискәндә ярҙамлашыу, артабан баһалар биреү, үҙ фекереңде яҡлау, һорау биреү, аралашыу, коммуникатив һәм инде сығыш яһағанда үҙ-үҙеңде тотоу, артистлыҡ образы, логик яҡтан эҙмә-эҙлекле итеп яҙыу һәм һөйләү. Мин презентацияны кире ҡуйып ҡарайым микән әллә? Былай минең былай түгел бит инде ул, бармай. Ваҡытығыҙ етмәйәсәк бит, һөйләгеҙ, тыңлап ултырабыҙ. Һөйләгеҙ, күренә бит. Уҡыусыларҙың телмәрҙәрен үҫтереүҙә, проектлау технологияларын дәрестәрҙә, ғилми эҙләнеү эштәрендә, олимпиадаларға әҙерләнгәндә, ижади түңәрәктәрҙә, дәрестән тыш эшмәкәрлектә ҡулланам. Уҡыусының фекер йөрөтөүен, ижад итергә, яҙыу һәм һөйләү телмәрҙәрен үҫтереүгә, сығыш яһарға өйрәткәндә, ғәҙәти эш алымдары менән бергә проектлау технологияһын уңышлы файҙаланыу, ошондай һөҙөмтәләр бирҙе инде. Барлыҡ эш һөҙөмтәләрендә лә проект эштәре эшләнек. Минең проект баралыр моғайым тип уйлайым. Проект эшен ҡыҫҡа һәм оҙайлы ваҡытҡа бүлеп ҡарайым. Быйыл 5-нче класс уҡыусылары менән башҡорт теленән Кәрәҙ исемле проект башланыҡ. Эштең эсенә бөтә темаларҙы ла алдыҡ. Минең презентация барам икән. Йыл уҡыусыһы еңеүсеһе Билалов Баязит тигән слайд тора. Исхакова Сөмбөл. Шулай уҡ башта уҡыусыларҙың проект эштәре ҡағиҙәләре менән таныштырҙым. Унан төркөмдәргә бүлеп, һәр төркөм үҙенә тема һайлап алды. Шулай уҡ түбәндәге эш этаптарын башҡарҙыҡ инде. Тема тураһында мәғлүмәт туплау, һүрәтләү, схемалар төшөрөү, ижади эштәр, быны уҡыусы үҙенең һәләтенә ҡарап һайлай, кәрәҙҙәрҙе тултырырға материалдар әҙерләү, кәрәҙҙе эшләү, бәләкәй китапсыҡтар булдырыу һәм проект менән башҡа төркөмдәр алдында сығыш яһаусыны билдәләү. Әлеге ваҡытта уҡыусылар 4 теманы ентекле башҡарып яҡланылар. Йыл аҙағында инде бөтә кәрәҙҙәр ҙә тулып бөткәс, умарталарға урынлаштырасаҡбыҙ, йәғни инде йыл буйы үтелгәндәрҙе йомғаҡлап һығымта яһайбыҙ. Уҡыусылар был кәрәҙҙәрҙе ҙур теләк менән башҡаралар. Шулай уҡ уҡыусылар менән, башҡа класс уҡыусылары менән Мостай Кәрим, Зәйнәб Бейешева, Рауль Бикбай һәм Фәүзиә Усманова, Әхмәт Сөләймәнов ижадтарына арналған Яндекс дисктар булдырҙыҡ.
Уларҙы уҡыусылар дәрес ваҡыттарында һәм дәрестән тыш сараларҙа ла бик актив ҡулланалар. Мәҫәлән, Мостай Кәримгә арналған электрон дәреслектә уҡыусыларҙың Мостай Кәримгә арнап эшләгән шиғырҙары, буктрейлерҙары һәм сәхнәләштерелгән әҫәрҙәр дән тора. Уҡыусылар фәнни-ғәмәли конференцияларҙа еңеүсе булған эҙләнеү эштәре ошондай йыйынтыҡтарҙа донъя күреүе, Башҡорт дәүләт университеты һәм Илһам балалар ижады фестиваль конкурсында еңеүсе булған Мәүлит Ямалетдинов авторлығындағы Өлкәр исемле китапта баҫылып сығыуы уҡыусыларыма тағы ла ҡанат ҡуйҙы. Әлбиттә, уҡыусыларымдың эштәре былар ғына түгел, минең сайтта тулыһынса таныша алаһығыҙ. Сайтта уҡыусыларҙың эҙләнеү эштәре, шулай уҡ һәм беҙҙең эшмәкәрлекте яҡтыртҡан фото, видео яҙмалар тупланған. 10 йылдан ашыу мәктәп ваҡыты телевидениеһын һәм Илһам исемле түңәрәк етәкләйем. Мәктәп телевидениеһы түңәрәгендә байрамдарға, яҙыусыларҙың тормош юлдарына арнап төрлө сығыштар әҙерләйбеҙ. Башта сценарий яҙабыҙ һәм уны уҡыусылар ятлап йәки тасуйры һөйләргә өйрәнгәс кенә инде үҙебеҙҙең шәхси сайтҡа ҡуябыҙ. Иң уңышлы эштәребеҙ Башҡорт теле көнөнә арнап үткәрелгән «Мираҫ» исемле кино төшөрөп башҡортса фильм номинацияһында еңеүсе булһаҡ, Мостай Кәримдең «Беҙҙең өйҙөң йәме» әҫәренән алынған өҙөктө сәхнәләштереп призлы урындар яуланыҡ. Шулай уҡ башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә проект методын ҡулланыу уҡыусыларҙың ижади һәләттәрен үҫтереүгә этәргес булып тора. Ижади эшмәкәрлек тәжрибәһенә эйә булған һайын уҡыусыларҙың белемдәре тәрәнәйеүе һәм уҡыуға ҡыҙыҡһыныуҙары артыуын күҙәтергә була инде. Шулай уҡ быға миҫал итеп бик күп һанлы грамоталарҙы, бында әлбиттә улар китергә тейеш ине, китмәйҙәр, күрергә була инде. Эшем бик күп йылдарҙы үҙ эсенә ала. 25 йыл ошо мәктәптә эшләйем. Уҡыусыларым тормошта үҙ урындарын табып, төрлө өлкәләрҙә эшләп йөрөйҙәр. Әлеге ваҡытта филология өлкәһен һайлап эшләп йөрөүсе уҡыусыларым һәм юғары уҡыу йорттарында уҡып йөрөүсе уҡыусыларым да бар. Сәскә атһын илебеҙ, телебеҙ булһын мәңге. Ошо инде моғайын һәр башҡорттоң теләге. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Рәхмәт, Рәсилә Мөдәррис ҡыҙы. Сығышығыҙ өсөн. Хаҡ һүҙҙәр сығышығыҙҙың аҙағында. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ, хөрмәтле комиссия ағзалары, ниндәй һорауҙар булыр конкурсантҡа? Бармы һорауҙар? Миңә слайдты һалырға микән? Һинең матур күренде ул? Мөмкинме? Әйе, рәхим итегеҙ. Рәсилә Мөдәррис ҡыҙына ҙур рәхмәт әйткем килә. Бына ауыл мәктәбендә эшләй бит инде, уҡыусылары башҡорт теле буйынса факультеттарға уҡырға инә һәм үҙенең уҡытыусыһының юлын дауам итәләр инде. Шуға ҙур рәхмәт әйткем килә. Бик күп проект эштәре эшләй һәм шундай һорауым бар инде. Уҡыусыларығыҙ мына юғары уҡыу йорттарында, филология факультеттарында, журналистика факультеттарында уҡыйҙар, уҡырға инәләр, шул башҡорт теле уҡытыусыһы булып артабан эшләп китәләрме? Эйе, эшләгәндәре бар. Мына минең үҙемдең классымда булды, инде класс етәксеһе лә булды. Мына Билалова Фәймә Ҡурғашлы мәктәбендә уҡытып йөрөй, мына күрше Әбделмәмбәт мәктәбендә Искужина Айгөл, хәҙерге Утябаева Айгөл инде, улар минең уҡыусыларым, һәм тағы ла Искужина Зинфира, шулай уҡ әле Салауат ҡалаһында йәшәй. Бихисап ҡына күп кенә әле уҡып йөрөүсе уҡыусыларым Әйүпова Әлфинә, тағы ла Айыпова Азалия, бик күп кенә, Аллаға шөкөр. Һәм улар, әлбиттә, юғары белем өсөн генә диплом алмайҙар, һәм ошо эштәренә мөккибән китеп, бөгөнгө көндә улар да матур итеп белем биреп йөрөйҙәр, эшләп йөрөйҙәр һәм уҡып йөрөйҙәр. Ҙур рәхмәт, Рәсилә Мөдәррис ҡыҙы. Һеҙгә уңыштар теләйем. Ҙур рәхмәт, яуабығыҙ менән бик ҡәнәғәтбеҙ. Рәхмәт. Рәхмәт, Рәсилә Мөдәррис ҡыҙы, ысынлап та остазының артынан китеүсе йәш буын вәкилдәре булыу, ул икеләтә ҡыуаныстыр. Һеҙҙең өсөн дә, беҙҙең өсөн дә. Башҡа һорауҙар булмаһа, беҙ киләһе конкурсантты тыңдара күсәбеҙ. Һеҙгә уңыштар теләп ҡалабыҙ. Рәхмәт. Ишдәүләтов Мирас Рәшит улы,
Өфө қалаһы 7-7 лицей вәкиле. Алмағыз, тауышым ишетеләме? Тауышығыды ишетелә, презентацияға китмәне. Үҙегеҙҙе лә күрәбеҙ, тауышығыҙҙы ишетәбеҙ, презентация китмәй. Интернет. Завис. Шулай, техник саралар менән эш итә белеүендә, уҡытыусыларҙы мына бер юлы күрәбеҙ һеҙҙе һынайҙар, шулай бит? Интернет менән бында насарыраҡ. Хәҙер нисек? Бына беренсе битен күрәбеҙ. Артабан нисек китер? Әйтегеҙ, рәхим итегеҙ. Күсмәһә әйтермен. Күсмәне. Минең үҙемдә лә күсмәй әле ул. Улай булғас, әйҙәгеҙ көйләп алығыҙ. Күстә шикелле. Әйе. Тәү һүҙемде әсәйемә әйттем. Икенсеһен ергә өндәштем. Шунан ары бүтәндәргә күпме өгөт бирҙем. Аҡыл өләштем. Баҡһаң икән, аҡылдарға һыуһау, кәңәштәргә мохтаж үҙем бар. Шул үҙемә бөгөн һүҙем бар. Хәйерле көн, хөрмәтле жюри ағзалары. Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле коллегалар. Мин Иждәүләтов Мирас Рәшит улы, Өфө ҡалаһының 7-7 лицей уҡытыусыһымын. Сығышым менән Көйөргәҙе районы Яҡут ауылынан. Конкурстың был этабындағы сығышымды мин юҡҡа ғына оло шәхесебеҙ Мостай Кәримдең шиғыр юлдарынан башламаным. Бөгөн ишетәсәк барлыҡ фекерҙәр, тәү сиратта үҙемә әйтеләсәк һүҙҙәр, алдағы эшмәкәрлегемә ҡуйыласаҡ маҡсаттар ҙа булып яңғырар. Төптәнерәк уйлап ҡараһаҡ, һәр бер уҡытыусы, ниндәй генә тәжрибәле уҡытыусы булмаһын, үҙенең эшенә байҡау яһау менән бер рәттән һәр ваҡыт үҙ өҫтөндә эшләй. Үҙенең эшендә булған етешһеҙлектәрен күрә белеп, уларҙы кәметеү сараһын күрергә, яңы талаптар ҡуйып, профессиональ яҡтан үҙен-үҙе үҫтерергә тейеш. Миңә килгәндә инде, үҙ алдыма ҡуйған маҡсаттарға ирешеү өсөн, рус мәктәптәрендә башҡорт теле уҡытыу, белем һәм тәрбиә биреү процесында төрлө алымдар, технологиялар ҡулланып ҡараным. Шуларҙың иң отошлоһо, һөҙөмтәлеһе булып, проект технологияһы, дәрестәрҙә проект эшмәкәрлеген ҡулланыу икәненә инандым. Бөгөнгө сығышымдың темаһы башҡорт теле дәрестәрендә проект эшмәкәрлеге. Был тема өҫтөндә мин ныҡлап 3-нче йыл эшләп киләм. Был теманы һайлауыма башҡорт теле дәрестәренә уҡыусыларҙың ҡыҙыҡһыныуы йылдан-йыл кәмеүе этәргес бирҙе. Шунан сығып мин үҙ алдыма уҡыусыларҙа башҡорт теле дәресенә ҡыҙыҡһыныу уятыу маҡсаты ҡуйҙым. Был маҡсатҡа ирешеү өсөн хәҙерге заман балаларының ҡыҙыҡһыныу даирәһен өйрәнеү, уңышлы проекттар барлыҡҡа килтереү өсөн ҡулайлы темалар һайлау һәм предмет ара бәйләнешле проекттар эшләү маҡсатында хеҙмәттәшлек булдырыу бурыстары ҡуйҙым. Рус мәктәптәрендә белем биреүсе уҡытыусы өсөн уҡыусыларҙың дәрескә ҡыҙыҡһыныуын уятырлыҡ итеп дәрес үткәреү тәү маҡсаттарҙың береһе. Шуға күрә лә үҙемдең дәрестәремдә мин проект эше, тикшеренеү һәм эҙләнеү алымдарына өҫтөнлөк бирергә кәрәк тигән ҡарарға килдем. Ысынлап та, эҙләнеү, проектлау эшмәкәрлеге, әҙер хеҙмәтте презентациялау, эш процессы буйынса сығыштар яһау балалар өсөн күпкә ҡыҙығыраҡ. Үҙҙәре эҙләп тапҡан эштәрҙе стена гәзите, буклет, открытка, презентация, хатта анимация форматтарында тормошҡа ашырыу уҡыусылар өсөн ҙур кинәнес. Әгәр ваҡыты менән дәрестәрҙә проект эшмәкәрлегенә мөрәжәғәт итһәк, уҡыусылар үҙ материал эҙләргә, уны системаға һалырға, анализларға, әҙер эште презентацияларға, сығыш яһарға өйрәнәсәк. Хәҙерге заман балаларының ҡыҙыҡһыныу даирәһен белә тороп, ҡулдарынан төшөрмәгән телефондарын иҫәпкә алып, компьютер программалары менән беҙҙән яҡшыраҡ ҡуллана белеүҙәрен күҙ уңында тотоп, уҡырға, күп яҙырға теләмәүҙәренә иғтибар итеп, проект эшенең отошло булыуына инандым. Ниндәй алымдар ҡулланам һуң мин үҙем? Башта уҡ әйтеп үтергә кәрәк, бындай эштәрҙе, әлбиттә, дәрес һайын үткәреп булмай. Башланғыс класс уҡыусылары менән урта класс уҡыусылары өсөн тәҡдим ителәсәк эш төрҙәре лә айырыла. Шәхси эш төрө, коллективта башҡарыласаҡ эштәр, ҡыҫҡа йәки оҙайлы ваҡытта биреләсәк эш төрҙәре ҡулланам. Тәүге миҫал, 4-нсе кластар яһаған анимациялар. Кластан тыш, информатика классында шөғөлләнеүҙәрен белгәс, был шөғөлдәрен башҡорт теле менән бәйләргә булдым. Эштәренең бер
бер төр буларак анимациялар яһаударын күргәс инде, был хәрәкәтләрне башкортча язарга тәкъдим иттем. Был усул инде кылымды кабатлаганда бик файдалы булып чыкты. Информатика укытучысы менән һәрбер компьютерга башкортча шрифты куеп, балаларга хәрефтәр тәртибен өйрәтергә калды. Калганын барыһы ла уйдаллы, зур теләк менән башкардылар. Инглиз телендә ребустар һәм кроссвордтар яһарлык сайттар бик күп. Мәсәлән, biouroki.ru сайтында 8 класс укучылары кала исемдәре, тау, елга, күлдәр атамалары, башкорт музыка коралдарыннан торган кроссвордтар төзеп кенә калманы. Хәзерге заманда киң кулланылган QR-кодтар ярдәмендә фотохүрәттәр күрһәтү, музыка коралдарының моңын ишеттерү кебек алымдар кулланып, белемдәрен ныгытты. Кроссвордта сискән укучы QR-код аша моң ишетеп, нинди корал икәнен аңларга тиеш һәм кирәкле урынга, кирәкле графага язып куярга тиеш була. Бына һәм хөрмәтле жюри әгъзалары, коллегалар, әле үзегез телефондарыгызда кушымта булһа, карарга ла мөмкинһегез. 7 класстар менән яңа ел темаһына дәрес үткәргәндә башкорт телендә котлау текстлары язабыз бит инде. Үзләре язган текстны һаклап калу максатында өйдә компьютерлары булган укучыларга мин открыткалар яһарга тәкъдим иттем. Һәм кайһы бердәре интернеттан әдер текстлар, хәтта шигырь юлдары ла табып кулланган. Был эш төрен үз иткән укучылар һәрбер байрамга открытка яһай башладылар. Һәм шуларның иң уңышларын һез экранда күрәһегез. Эштәр юкка сыкмаһын өчен WhatsApp аша укытучыларга, әсәйләргә уларды тараттык. Димәк, безнең электрон открыткалар барлыкка килде. 6 класстар Аркаим каласыга хакында укыгандан һәм Башкортстанда яшәүче халыктар кәсептәре турында проект эше курды. Эш төрен һәр төркем үз алдына һайланы. Интернетта мәгълүмат йыйып проект эше курды. Эшләрнең иң уңышлыгы рус халкының касандыр бөтә илгә билдәле булган уенсыктар яһаган калаларда сәяхәт маршруты буклет форматында тормышка ашырылды. Булардан тыш тагы ла бик күп эш төрләре кулланырга мөмкин. Укучылар бер-бере өчен төрле интерактив эшләр кура. Уларды без дәрестә актив кулланабыз. Әлбәттә, югарыла атап үткән эшләр өчен заман технологиялары кирәк. Ә бундай мөмкинчелек бөтәһендә лә булмаска ла мөмкин. Шуңа күрә традицион алымдар турында ла онытмайбыз. Мәсәлән, Салават Юлаевка Рәсәйдә куелган һәйкәлләргә арналган эште макет формасында яһап, башка класслар алдында сыгыш яһаннылар. 5 класстар менән туган телдәр көненә башкорт татар шагыйрьләренең шигырь юлдарыннан кроссвордтар төзедек. Һәм 3 класстар менән бөҗәктәр, куштар атамаларын хәтердә калдыру максатында традицион форматта проект эше курдык. Балалар үзләре газет-журналлардан төсле хүрәттәр һайлап ябыштырып, атамаларын язып хәтердә калдырдылар. Дәрестән тыш башкарган бундай зур күләмле эшләр һөҗүмтәһез үтмәй әлбәттә. Укучыларның дәрескә кызыксынуы бермә-бер артты дип кыю әйтә алам. Башлангыч классларда башкорт телен өйрәнергә теләүчеләр саны ел дәвамында артып тора. 1-2 укучыга булса ла арта икән, был укучының баһасы һөҗүмтәһе. Цифрлы технологиялар өстенлек иткән вакытта, вакыты менән дистанцион белем бирү форматына күсеп алган усырда укытучы үз бәсен югалтырга тиеш түгел. Укучылар уның дәресенә теләп йөрергә тиеш. Бундай теләк тудыру өчен укытучы үз өстендә эшләргә, яңа алымдар кулланырга, укучыларның игътибарын үзенә ялеп итәргә бурычлы. Укучылар дәрескә түгел, ә укытучыга килә дигән фикердәмен. Укытучыны бернинди дә техник соралар алыштыра алмай. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Минем сагышым тамам. Әллә мине ишетмәдегезме? Ишетелә, бик яхшы ишетелә. Һәйбәт ишетелә, һәйбәт. Рәхмәт. Мирас Хамза улы, һеҙгә һорау бирергә мөмкинме? Мирас Рәшит улы. Мирас Рәшит улы, ғәфү итегеҙ. Бик матур итеп һөйләнегеҙ, оҡшаны, рәхмәт. Аңлашылды. Менә шундай һорауым бар инде. Һуңғы ваҡытта беҙҙең республика етәкселегендә үҙгәреш булғас, Ради Фәрит улы Хәбиров килгәс инде һәм мин уйлайым, бында Бадаранов Азат Шамил улының да эше күренә инде. Башҡорт теленә ҡараш ҡырҡа үҙгәрҙе яҡшы яҡҡа. Һәм ата-әсәләрҙә күпләп башҡорт телен теләп өйрәнә башланы. Шул нисек ҡалала шул үҙгәреш һиҙелдеме? Һеҙ ҡала мәктәбендә эшләйһегеҙ инде. Ыңғай яҡҡамы һәм администрация ҡала районы етәкселеге яғынан
Һеҙгә башҡорт теле уҡытыусыһы булараҡ һеҙгә ҡараш нисек кәрәк? Аңлашылды һорауығыҙ, рәхмәт, Шайморат Азаматович. Ысынлап та был ҡараш әлбиттә ҡырҡа үҙгәрҙе тип әйтә алам. Тик мин бына 7-нче лицейҙа беренсе генә йыл эшләйем. Шуға ҡарамаҫтан, минең белеүемсә, быйылғы йылда башҡорт телен дәүләт теле булараҡ өйрәнергә теләүсе уҡыусылар һаны бермә-бер артты. Үҙемдең кластан ғына алып әйтәм, миңә 5-нче класты етәкләргә тура килә. Әммә бына был класс 4-нче класста башҡорт телен бөтөнләй уҡымаған. Ә бына быйылғы йылда бөтәһе лә 100% уҡыусы ғариза яҙып башҡорт телен уҡыйҙар, белем алалар. Бына ошо класты беҙ 2-гә бүлеп хатта дәрес бирәбеҙ. Шулай булғас, бына ата-әсәләр тарафынан да, балалар тарафынан да, беҙҙең мәктәп дирекцияһы, администрация тарафынан да башҡорт телен уҡытыуға иғтибар бик ҙур. Ҙур рәхмәт, аңлашылды. Шат быҙайы, бик яҡшы. Үҙегеҙгә рәхмәт. Мөмкинме һорау? Рәхмәт егет. Мирас Рәшитович, бик матур сығышығыҙ өсөн рәхмәт. Ҡыҙыҡлы булды, айырыуса бына анимация эше буйынса. Беҙҙең уҡытыусылар һеҙҙең был эш алымдарығыҙ менән тағы ла ҡайҙа таныша ала? Беҙ әле бына ошо 7-нче лицейҙа беренсе йыл эшләгәс, бындай эш алымдарын әле туплап ҡына ятабыҙ. Киләсәктә беҙ үҙемдең шәхси сайтымды булдырасаҡмын һәм бына ошо эштәремде бөтәһен дә шунда һалып, башҡа уҡытыусылар тарафына иғтибарына сығарырмын тигән ниәттә йәшәйбеҙ. Моғайын, Башҡортостан уҡытыусы журналы биттәрендә лә уртаҡлашырһығыҙ тигән фекерҙә теләктә ҡалабыҙ. Эйе, рәхмәт. Рәхмәт Гөлсәрә һорауығыҙ өсөн. Слана Ганымна, һеҙҙең һорауығыҙ килеп ҡалды. Саҡ ҡына алдан өлгөрҙөләр. Һаумыһығыҙ, минең дә һорауым шундай уҡ ине. Ниндәй кимәлдә һәм ниндәй формала тәжрибәгеҙҙә уртаҡлашҡанығыҙ бар тип, сөнки бик ҡыҙыҡһындырғыс, иғтибарҙы йәлеп иттергес эштәр. Рәхмәт. Рәхмәт, Светлана Ивановна. Минең бына Башҡортостан уҡытыусыһы журналында үткән 20-21 йылда 2 дәрес өлгөһө сыҡты. Береһе дәрес өлгөһө, береһе кластан тыш сара өлгөһө. Бына шунда ла мин әҙ генә бына ошо моменттарҙы күрһәтеп үтеп киттем. Рәхмәт. Уңыштар. Рәхмәт. Һорауҙар бармы тағы? Юҡ, Мирас Рәшитовна, беҙҙең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусылары араһында һирәк осраған ир-егет булараҡ та ихтирамыбыҙ көслө. Ҙур рәхмәт. Һеҙгә рәхмәт. Иҫән-һау эшләгеҙ, артабанғы этаптарҙа һеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Йомағужина Зәйтүнгөл Фәтхуллағыҙы. Бәйләнештән икән. Һеҙҙе әле күрмәйбеҙ, ишетмәйбеҙ әле. Уны ауырып тора тип яҙғайнылар. Мәғариф институтынан вәкил бармы? Киләһе көн курсатҡа күсеп торайыҡтыр, шулай бит? Ауырый тигән бөгөн хәбәр килгәйне. Яһүдина Айгөл Салауат ҡыҙы, Нефтекама нефть колледжы. Айгөл Салауат ҡыҙын күрәбеҙ, тауышығыҙҙа асһағыҙ. Әйҙәгеҙ, презентацияғыҙҙы тикшереп ҡарайыҡ. Айгөл Салауат ҡыҙы. Ул беҙҙе ишетмәй. Яһүдина Айгөл Салауат ҡыҙы. Айгөл Салауат ҡыҙы, тап һеҙгә өндәшәбеҙ. Һеҙ. Мин ишетәм, хәҙер экранды нигә ҡуямын. Презентациямды ҡуямын. Ярай, һәйбәт. Ҡайһы булды? Бөгөн презентациялар шунда уҡ күренмәй торған көн. Һеҙ уны аңланығыҙ, шулай бит? Бөтәбеҙҙеке лә йәшенә башлай. Һалама комиссия ағзалары. Мин дә күренмәй. Презентациям күренәме? Күренеү менән әйтәм дә һуң. Юҡ, бына әле саҡ ниндәйҙер хәрәкәт китте. Әлегә күренмәй әле. Бына беренсе битен күрҙек, Айгөл Салауат ҡыҙы. Әйе, хәҙер. Мин һеҙҙе күрмәйем. Ярай, иң мөһиме беҙгә һеҙҙе күрергә. Айгөл Салауат ҡыҙы, йәгеҙ әле күсереп ҡарағыҙ әле шул слайдтарҙы. Слайд күсәме? Күсә. Мин үҙемде күрмәйем. Хәҙер, бер генә үҙемде күрмәйем, тип һөйләйем хәҙер.
бик кыйын алай. Презентацияға да юғалттығыз. Презентацияға Презентацияға юғалды хәзер. Шул булдымы? Хәзер. Яра, презентация күренһен, үҙем күренмәһен. Бармы презентация? Презентациям күренәме? Әйе, беренсе күренә. Беренсе бите күренә, сначалага куйыйк. Менә хәзер күренәйме? Менә күсмәһен, дәшермен. Күсә, өстәрәк күрә. Сөткенне миңа налып укырга да бисә. Ошондаймы? Хәерле көн, хөрмәтле жюри әгъзалары. Конкурста катнашучы коллегаларым. Презентациямды башлайым. Мин Нефтекама нефть колледжының югары категориялы башкорт теле укытучысы Яфидина Айгөл Салават кызы. Педстажым 16 ел. Ошо эш дәверендә күп тәҗрибә тупланым. Педагогик тәҗрибәмдә һеҙҙең менән дә уртаҡлашып китәһем килә. Симон Львович Соловейчик былай тине. Бала әхлаҡи тәрбиәне, ягъни нимә яҡшы, нимә насар дигән төшөнсәне әсә һөтө менән түгел, ә туған телен үҙләштереү процессында ала тине. Һәм мин дә уның был һүҙҙәре менән килешәм. Һәм минең эшемдең төп асылының төп йүнәлешен дә билдәләй. Айгөл Салават кызы, күсмәй слайдығыз. Беренсе бит кенә тора. Күсмәйме? Күсмәй. Мин әркәсенә слайд күсмәйте. Мин дә күсә бит ул. Бүгін бөтә конкурсанттарында үҙҙәрендә күсә, беҙгә генә күсмәйенсә күренә шулай. Бына ошолай күсәме? Күсә, ошолай да һәйбәт беҙгә. Әйтә, менә ошолай күсәләйек тәлдә. Ваҡыт булды минең. Президентыбыҙ Владимир Путин белем бирҙең төп стратегияһы патриотик тәрбиә биреү тине. Беҙҙең башлығыбыҙ Радиф Хәбиров та был йүнәлеште хуплай. Бер сығышында киләсәктә йәш кадрҙар етмәүе тураһында хәбәр итте. Һәм 2022 йыл Башҡортостанда һөнәри белем биреү тармағын яңыртыу, лайыҡлы хеҙмәт шарттары һәм хеҙмәт династиялары йылы тип иғлан итте. Бөгөнгө көндә иң актуаль мәсьәләләрҙең береһе сәмле, рухлы, дәртле, туған илен яратыусы йәш белгесте ситкә ебәрмәй үҙ республикабыҙҙа эшкә ҡалдырыу. Белем биреүҙә ил башлығы алған йүнәлештән сығып, федераль дәүләт белем биреү стандарттарына таянып, эшмәкәрлегемә йүнәлеш алдым һәм һөнәри проект эшемде яки методик темамды йәш белгестә илһөйәрлек рух тәрбиәләү тип атаным. Проект эшенең маҡсаты буласаҡ белгестә башҡорт теле, туған яғыбыҙҙың тарихы һәм мәҙәниәте аша туған илгә һөйөү тәрбиәләү, студенттарҙың телмәрен милли төбәк компоненттарына таянып, туған телендә белем биреү, әсә телендә һөйләү ҡеүәһен һәм аралашыу телмәрен үҫтереү. Бирелгән йүнәлеш буйынса эш һөҙөмтәләренә мониторинг һәм диагностик материалдар төҙөү. Проект эшемдең бурыстары инновацион технологиялар ҡулланыу аша булашаҡ белгестә телмәр мәҙәниәтен камиллаштырыу, төрлө эшмәкәрлектә вариатив формаларҙы, ысулдарҙы, методтарҙы тормошҡа ашырыу, студентҡа башҡорт теле аша еткереү. Көтөлгән һөҙөмтә буласаҡ белгестәрҙе туған иленә, халҡына, мәҙәниәтенә, традицияларына, ҡиммәттәренә, теленә һөйөү аша илһөйәрлек тойғоһо тәрбиәләү нигеҙендә иҡтисадты үҫтереү, сәйәсәтте, йәмғиәтте яҡшыртыу маҡсатында үҙебеҙҙең республикала ҡалдырыу. Туған илен яратҡан кеше генә иленә фиҙаҡәр хеҙмәт итә ала. Ә туған илеңде яратыу илһөйәрлек тойғоһо аша формалаша. Тәрбиә биреү программаһы сиктәрендә эшемде шәхсән һөҙөмтәгә нигеҙләнеп ҡорҙом. Үҙемдең эшмәкәрлеккә ҡағылышлы 3 пунктта һайланым. Ул былай яңғырай: үҙеңде бөйөк илдең гражданины һәм һаҡсыһы итеп тойоу, туған илеңә, халҡыңа, бәләкәй ватаныңа һөйөү нигеҙендә тарихи хәтергә, туған мәҙәниәтеңә ҡарауыңды демонстрациялау, күп милләтле Рәсәйҙең традицион ҡиммәттәрен ҡабул итеү, төрлө этнокультур, ижтимағи, профессиональ һәм башҡа төркөмдәргә хөрмәтеңде күрһәтеү, күп милләтле Рәсәй дәүләтенең мәҙәни традицияларын, ҡиммәттәрен арттырыу һәм күрһәтеү, уға бәйле булыу.
Илһиярлек рухи тәрбияләүдә төрле юнәлештә эшләйем. Был мин башкорт теле укытучыһы, башкорт теле укытучыларының комиссия етәкчеһе, төркем етәкчеһе, яшь укытучы остазы, ватандаш түңәрәге етәкчеһе, Урал кубызчылар ансамбле етәкчеһе, яшьтәр құрылтай етәкчеһе. Һәм минең эшмәкәрлегем бер-береһен тулыландырып, өстәп байытып килә. Башкорт теле дәресе яшь белгестә илһиярлек тәрбияләүдә тәү баскыч ул. Башкорт теле дәресенең максаты үсеп килепсе буынга тел һәм әдәбият фәннең нигеҙҙәрен өйрәтеү, төпле белем бирү, уларҙы практикала ҡуллана белеү күнекмәләрен тәрбиәләү һәм үҫтереү. Ысыныбарлыҡты танып белеүҙә фәнни ҡараштан сығып эш итеүсе шәхес тәрбиәләү. Телдең үҫешен, төрлө информацион технологиялар, методтар һәм алымдарға таянып уҡыусыны үҙ ашыштары аша өйрәтеү. Шулай уҡ башҡорт теле дәресендә студенттарға ҡыҙыҡһыныу уятыу маҡсатынан мин төрлө заманса информацион технологиялар ҡулланам. Мәҫәлән, Learning Apps программаһында беҙ төрлө карточкалар эшләйбеҙ. Бынамда слайдта күренә уртаҡлыҡ һәм яңғыҙлыҡ исемдәргә мәҫәлән ошондай карточкалар эшләнек. Шулай уҡ дәрестең рефлексия этабында Google формала тесттар эшләйбеҙ. Быны уҡыусылар яратып башҡара. Шулай уҡ дәрес төҙөгән ваҡытта дөйөм һәм профессиональ компетенцияларҙы формалаштырам. Башҡорт теле дәресендә алған белемдәрен студенттар төрлө конкурстарҙа, ғилми-ғәмәли конференцияларҙа, олимпиадала ҡуллана һәм еңеүле урындар яулай. Шулай уҡ ватандаш түңәрәгенең эшмәкәрлеге илһиярлек рухи тәрбиәләүҙә бер аҙым ул. Был түңәрәк 2010 йылдан бери бик актив эшләп килә. Ватандаш түңәрәге сиктәрендә традицион рәүештә Мостай Кәрим, Мифтахетдин Аҡмулла, Рәми Ғарипов уҡыуҙарын үткәрәбеҙ. Салауат көндәре, башҡорт теле аҙналығы традицион рәүештә йыл һайын ойошторола һәм үткәрелә. Ватандаш түңәрәгендә студенттар менән проект эше менән шөғөлләнәбеҙ. Проект эше шәхсән һөҙөмтәне үҫтереүҙә төп йүнәлеш тип уйлайым. Проект эштәре менән студенттар төрлө ғилми-ғәмәли конференцияларҙа сығыш яһайҙар. Төркөм етәксеһе булараҡ шәхсән һөҙөмтәне бөтөн төрҙәрендә ҡулланам. Тәрбиәләнеүселәремдә генә түгел, ғаиләләрендә лә илһиярлек тәрбиәләү менән шөғөлләнәм. Йәш быуынды дөрөҫ тәрбиәләүҙе халыҡ педагогикаһына нигеҙләнеп ҡорам. Ата-бабаларыбыҙҙың алтын аҡылына, тормош тәжрибәһенә таянып эш итәм. Тәрбиә биреүҙе халыҡ ижады, мәҡәлдәр, әйтемдәр, фольклор, героик эпостар миҫалында бирәм. Класс сәғәттәре, ата-әсәләре йыйылыштары, сәхсән һөйләшеүҙәр гражданлыҡ, илһиярлек, ижтимағи, әхлаҡи принциптарға нигеҙләнеп ҡоролған. Шулай уҡ мин йәштәр ҡоролтайы етәксеһемен. Йәштәр ҡоролтайы беҙҙең ҡалала 2012 йылдан бери бик актив эшләп килә. Ҡоролтайҙың төп маҡсаты башҡорт йәштәрен берләштереү, илһиярлек һәм толерантлыҡ формалаштырыу, башҡорт халҡының милли мәҙәниәтен һәм рухи ҡиммәттәрен, спорт уйындарын, сәләмәт тормошто пропагандалау. 150-гә яҡын студент беҙҙең ҡоролтай ағзаһы булып тора. Һәм беҙ төрлө саралар ҡала кимәлендә һәм республика кимәлендә төрлө саралар үткәрәбеҙ. Мәҫәлән, республика кимәлендә башҡорт милли хәрәкәте лидеры Илдархан Мутин иҫтәлегенә бағышланған футбол турнирын бер нисә йыл рәттән үткәреп килдек. Йәштәр ҡоролтайының төп йүнәлеше тарихи мираҫты үткәнде халыҡҡа еткереү. Тарихсы Хәмидуллин Салауат Ишмөхәмәт улының ырыуҙар тарихи китаптары менән ҡала халҡын таныштырабыҙ, автор менән йыйылыштар ойошторабыҙ. Күп кенә студенттар ирекмәндәр булып, төрлө райондарға сығып, халыҡҡа ошо китаптарҙы тапшырҙы. Халыҡ иҫәбен алыу алдынан ошондай эш башҡарҙы. Йыр, шиғыр, моң, бейеү, театр йәш белгестә илһиярлек тойғоһон уятыусы иң көслө һәм эффектив сара. Уҡытыусы уҡыусыларға тейешле белем, тәрбиә бирер өсөн үҙе төрлө яҡтан уңышлы шәхес булырға тейеш.
Быны тормошка ашырыр өчен төрле конкурсларда, гыйльми-гамәли конференцияларда катнашам. Мәсәлән, Хатын-кыз милләт әсәһе республика конкурсы еңүчеһемен, БСТ каналында Юлдаш радио тапшыруында тарихи темага сыгыштар яһаным. Шулай ук яшь укытучы Ахунова Гүзәл Заһид кызының остазымын. Минем җитәкчелектә төрле гыйльми-гамәли конференцияларда, конкурсларда катнашып, еңеүле урындар яуланы. Шулай итеп, студентларның башкорт телен, тарихын, әдәбиятын өйрәнү, мәдәни сараларда, проект эшләрендә катнашулары елдан-ел яхшы һөҗүмтә бирә. Хөрмәтле жюри әгъзалары, уны менә ошо таблицада күрергә мөмкинһегез. Диаграммадан күренүенсә, безнең колледждан сыккан дипломлы белгечләрнең 70%-нан күбрәге Башкортстан Республикаһында кала. Федераль дәүләт белем бирү стандарттары, белем бирүдә ил башлык таралган юнәлеште үтәүдә минең дә өлешем бар дип уйлайм. Халкыма хезмәт итәм. Сыгышым тамам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Айгөл Салават-кызы. Хөрмәтле жюри әгъзалары. Сорауларыгыз бармы? Ау. Сорауларыгыз бармы? Хәзер мин һорап утырам, шуга сорауларыгыз бармы дип. Хөрмәтле баһалама комиссия әгъзалары, нинди сорауларыгыз булыр? Айгөл Салават-кызы бик дәртләнеп сезнең сорауларыгызны көтеп утыра. Бармы дип өзмәй дә куймай, була инде димәк, сорайбыз. Хөрмәтле комиссия әгъзалары, әйдәгез. Нефтекама нефть колледжында башкорт телен ничек укыткандарын бик тәфсирләп аңлатты. Сораулар юк. Рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт. Артабанғы этаптарда уңыштар. Айгөл, отчествоңыз ничек? Айгөл Салават-кызы. Айгөл Салават-кызы, мына иң адакка һүзегез әйтүгез охшаны инде. Халкыма хезмәт итәм дигән афарин, шулай артабанда дәвам итегез дип әйтеп бирә инде. Рәхмәт. Рәхмәт. Теләктәрегез өчен сау булыгыз. Янегитова Ләйсән Закир кызы. Бында Ләйсән Закир кызын күрәбез. Әйдәгез демонстрация эшләп карагыз әле, презентациягыз бардыр дип уйлыйм. Әлегә юк әле. Күренә, беренче бит күренә. Әйдәгез Ләйсән Закир кызы, күрсәткә вакыт китте. Тик күсергә генә онытмагыз слайдтарыгызды, ярыймы? Ләйсән Закир кызы, һез безгә сөйләйсегезме? Ишетелмәй бит тавышыгыз. Тавышыгыз туканган, ә безгә килмәй тавыш. Өндәшеп карагыз әле. Әле. Тавышыгыз кайдалыр Хайбулла тарафтарында югалып калды. Сөйләп килеп үтмән әле. Recording in progress. Ләйсән Рәлиф кызы тавышыгызды мындырыгы. Хәзер ишетелми?
Bana tavşıqdı iştebit. Хәзер ишетеләме? Әйе, ишетелә. Рәхим итегез. Һеҙгә ихтирам менән Хәйбулла районы Акъяр ауылы 2-нче һанлы Акъяр урта дөйөм биреү мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы Йәнйегетова Ләйсән Зәкир ҡыҙы булам. 1995 йылда Башҡорт дәүләт педагогия институтының Башҡорт филология факультетын тамамлағандан һуң районыма ҡайтып, ошо мәктәбемдә эшләй башланым һәм бөгөнгәсә эшләйем. Һүҙ башым шул булыр. Хөрмәтле коллегаларым, шундай сәнғәт төрөн мозаикаға иғтибар иткәнегеҙ бармы? Симей, презентацияғыз. Мин күп тапҡыр оҫталарҙың эштәренә һоҡланып ҡарап торғаным бар. Был бик ювелир һәм титаник хеҙмәт. Мозаикаларҙың ҙуры, бәләкәсе, ниндәй генә юҡ, ә төҫтәр балҡыша күҙҙе ҡамаштыра. Һәм шунда бер бәләкәй генә өлөшө төшһә лә, уның юҡлығы әллә ҡайҙан күренеп тора. Ер шарыбыҙ, унда йәшәгән халыҡтар миңә ошо мозаиканы хәтерләтә. Дөйөм картинала һәр халыҡ, уның туған теле, милли кейеме, ғөрөф-ғәҙәттәре үҙенсә балҡый, үҙенсә төҫ, матурлыҡ бирә. Һәм бер генә халыҡ, уның теле юғалһа ла, был композицияның йәме, мәғәнәһе юғала. Ошо фекеремде дәлилләгәндәй, былтыр илебеҙҙә 6-нчы бөтә донъя фольклориадаһы үткәрелде. Һәр халыҡтың сығышы, милли кейемдәре хушта алырлыҡ ине. Минең өсөн ул үҙе бер фейерверк, ҡабатланмаҫ мөғжизә булды. Һәм шуға ла президент тарафынан быйылғы йыл халыҡ сәнғәте һәм Рәсәй халыҡтарының матди булмаған мәҙәни мираҫы йылы дип иғлан ителеүенә ихлас ҡыуандым. Тимәк, халыҡтарҙың туған теленә, мәҙәни мираҫын һаҡлауға иғтибар артасаҡ. Мин дә бит туған телем һағында тороусымын. Педагогик эшмәкәрлегемдә лә хәҙер төп йүнәлеш милли рух тәрбиәләү. Шулай итеп, методик темам башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә милли рух тәрбиәләү. Теманан сығып, түбәндәге маҡсаттарҙы һәм бурыстарҙы билдәләнем. Темамды башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә тип алһам да, был әлбиттә дәрес сиктәренән күпкә сығып китә. Ғөмүмән ул минең йәшәү рәүешем һәм булмышым. Гипотезаһы, әгәр ҙә уҡытыу барышында балалар башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә, кластан тыш сараларҙа халҡыбыҙҙың тарихын, мәҙәниәтен, фольклорын, географияһын, шәжәрәләрен өйрәнһә, рухи һәм матди мираҫыбыҙҙың ҡиммәттәрен аңлаһа, илебеҙҙә йәшәгән халыҡтарға, уларҙың ғөрөф-ғәҙәттәренә ихтирам ҡарашлы булһалар, уҡыусыларҙа этно-мәҙәни компетентлыҡ формалашасаҡ. Был тема бер ваҡытта ла актуаль булыуҙан туҡтағаны юҡ. Быға тиклем төрлө методик темалар өҫтөндә эшләп ҡараным. Әммә шуға иғтибар иттем. Рухлы бала теманы тәрәнерәк ҡабул итә. Ул шиғыр уҡыуында ла, телмәрендә лә, фекерләүендә лә, хатта төрлө эштәр башҡарыуында ла сағыла. Бөгөн илебеҙ һәм мәғариф өлкәһендә барған ҙур үҙгәрештәр ваҡытында, һынлышлы осорҙа туған телебеҙҙе, милләтебеҙҙе һаҡлап ҡалыр өсөн балаларыбыҙҙа милли рух тәрбиәләү мөһим, сөнки ул илһәрлек тойғоһоноң нигеҙе. Билдәле ғалим Рафаил Ғәйнетдинов улы Аҙнағолов һүҙҙәре менән әйткәндә, балаларға рухи тәрбиә биреү бөгөнгө көн үҙәк мәсьәләгә әйләнергә тейеш. Һәм бала үҙ милли асылын, булмышын белеп үҫергә тейеш. Яңыртылған дәүләт стандарттары ла бөгөнгө көндә белем һәм тәрбиә биреүҙә айырылғыһыҙ берҙәм алып барыуҙы талап итә һәм тәрбиә эшен этно-мәҙәни нигеҙҙә ойоштороу хәҙерге мәғариф өлкәһендә төп
Лейсән Закир кызы югалып киттеге бәйләнештән. Волков Геннадий Никандровичларның эштәре менән әзрәк таныштым инде. Һәм безнең Виля Искәндәровна Баймурзинаның башкорт халык этнопедагогика эштәре менән танышып сыктым. Һәм был һәм ошул юсыкта ныклап эшләргә тотындым инде. Һәм был ниндәй һөҗүмләргә килтерәсәк? Заман афәтләренә бирешмәслек, цифрлаштырылган мәгълүматлы дөньяга үзенә дөрес юл хайлаган, дөрес информацияны айыра белгән, төрле яклап үсешкән, югары әхлаклы, башка халыкларда хөрмәт иткән милли үз-аңлы, көчле рухлы, илһәр шәхестәр үстерү. Һәм темам 5 этаптан тора. Әле мин методик темамның 2нче этабындамын. Һәм был тема буенча ата-әсәләр йыелышында, атайлар конференциясында, педагогик кәңәшмәләр, район укытучылары берекмәһе утырышында чыгыш яһаным. Һәм педагогик эшмәкәрлегемдә бар ошыларды, барыһында түбәндәге методлар аша тормышка ашырам. Ижади уку методы, эзләнү, тикшеренү методы, актив, практик, күргәзмәлелек, проблемалы укыту, проект эше. Эшебез нимәнән гыйбарәт һуң? Әлбиттә, менә агинәйләр оешмаһы менән төрле саралар үткәрәбез, мәкаләләр ярышы, библиотека, музей, китапхана менән, музей менән тыгыз бәйләнештә эшләйбез. Төрле конкурсларда катнашабыз, курсак театры бар, милли бидәүстәр эшләйбез. Һәм әлбиттә милли матбугатка язылу оештырабыз. Был шулай ук мөһим. Һәм үзем дә төрле конкурсларда катнашам. Һәм был әлбиттә һөҗүмләргә килтерә. Һәм эшмәкәрлеге менән тулыһынчарак минең сайтыма инеп таныша аласыз. Һәм тагы укытучыларга бер генә эшемде күрһәтәйем дигәнем. Ошондай йомактар буенча, коллегаларыма йомактар буенча ошондай лато эшләгәнем һәм бана яуаптары балаларда була, һорауы йомактың миндә була инде. Һәм әгәр дә балалар яуапты тапһа, шулай итеп ябалар инде. Шуны менән һүҙем тамам. Рәхмәт игътибарығыҙға һәм рәхмәт. Лейсән Закир кызынан ниндәй һорауларығыҙ булыр, хөрмәтле комиссия ағзалары? Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Ниндәй һораулар булыр? Һораулар юҡ, Лейсән Закир ҡыҙы. Тимәк, һеҙгә Әләйҙер Фидаил ҡыҙы дәртләнгәйнегеҙ. Һорау мөмкинме? Лейсән Закировна, сығышығыҙ өсөн рәхмәт. Мына, мәсәлән, башҡорт теле дәресендә милли рух тәрбиәләү буйынса ниндәй эш төрөн ҡулланаһығыҙ? Мына миҫал килтереп, бындай ярҙамсы һүҙ төркөмдәре, мәсәлән, йәки үҙаллы һүҙ төркөмдәрен үткәндә ниндәйерәк конкрет эш төрләрен ҡулланып була? Һүҙ төркөмдәрен үткәндә, әлбиттә, бында беҙҙең дәреслектәрҙә бик матур текстар беренсенән бирелгән инде. Шундай матур текстар милли рух тәрбиәләргә ныҡ ярҙам булып тора. Шулай уҡ шунда дәресләргә әҙерләнгәндә йәки мәҡәләләр һайлайым, мәҡәлдәр һайлайым. Шунан шундай теге рәхмәт. Аңлашылды? Һораулар булырмы? Һораулар булмаһа, Лейсән Закир ҡыҙы беҙ һеҙ менән бөгөнгә хушлашабыҙ. Ҙур рәхмәт.
Рәхмәт. Тағы ла бер конкурсантты кабул итәбез дә, без бер ярты сәгатькә туктап алабыз. Ярмөхәмәтова Фидалия Гафур кызы. Ишембай нефть колледжы. Фидалия Гафур кызы без дә күрәбез. Презентацияны карайык әле. Менің экран күренә микән? Ишембай үзе генә күренә. Шулай булырга тиешме беренче битендә? Ролик башландымы? Нефть күренә, колледж күренә, һәм махсус эффектлар менән китәдер инде, шулаймы? Бер шәрләп кенә һәм әле видео тотканды. Күзһез генә. Акыллы, үзенчәлекле, уңышлы һәм башка. Әйе. Беренче биткә куйдыңмы? Беренче слайдка. Фидалия Гафур кызы, һезнең сыгышыгыз башланды дип уйлыйсызмы, әллә юкмы әле? Шулай булырга тиеш. Шулай булырга тиеш, ярый. Хәерле көн, жюри әгъзалары, коллегаларым. Һеҙгә ролик күренгәндер дип ышанам. Был һеҙ ҡарап үткән кескәй генә роликта мин Ишембай нефть колледжының башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы Ярмөхәмәтова Фидалия Гафур ҡыҙы. Хәҙерге замандың алдынғы һыҙығында барыусы, киләсәк быуын вәкилдәрен профессиональ һөнәргә генә әҙерләүсе түгел, ә төп кешелеклек сифаттарын тәрбиәләүсе лә. Дөйөм педагогик стажым 9 йыл. Минең төп маҡсатым дәрестәремдә буласаҡ һөнәрмәндәрҙе киң ҡарашлы шәхестәр итеп үҫтереү, уларҙа тормошҡа, белемгә, буласаҡ һөнәрҙәренә һәм тыуған ерҙәренә оптимистик ҡараш, һөйөү тәрбиәләү. Был ябай булмаған маҡсаттарға ирешеүҙә беҙҙең уҡыу йортоноң концепцияһына таянам. Был дистанцион уҡытыу технологияһын, үҙ аллы белем алыу, мәғлүмәти компьютер технологияларын интеграциялап уҡытыуҙы күҙ уңында тота. Ошо заманса педагогик талаптарға ярашлы, үҙемдең тәжрибәмдә бөгөнгө көндә иң төп методик аламдарҙың береһе проектлау технологияһын ҡулланам. Илебеҙҙәге һуңғы осорҙағы ваҡиғалар талап итеүенсә, уҡыу-уҡытыу процессы дистанцион системаға күсеү сәбәпле колледжыбыҙҙа модул майҙансығы булдырылды. Унда ла проектлау технологияһын индерәм. Был система уҡыусыларҙың интернет ресурстарын һәм теоретик материалды үҙ аллы үҙләштерелгә бирелгән тема буйынса эҙләнергә ярҙам итә. Әҫәрҙәрҙең йөкмәткеһен үҙләштереүгә, тәҡдим ителгән айырым темаларға видеороликтар, презентациялар менән танышырға мөмкинселек бирә. Электрон тесттар күнегеүҙәр аша уҡыусылар белемдәрен тикшерә ала. Проектлау технологияһы педагогиканың үҙенсәлекле һәм отошло алымы. Уның нигеҙендә проблемалы уҡытыу, тәнҡитле уйландырыу, төркөмдәр эшен сағыштырыу, ярыштырыу, мотивациялау һәм эшлекле күп яҡлы үҫеш алымдары ята. Мәҫәлән, ниндәй ҙә булһа теманы йомғаҡлап, проект эшен башҡарыу өсөн уҡыусыларҙы иң тәүҙә мотивациялау, тейешле маҡсатҡа йүнәлтеү ҡарала. Бының өсөн бергәләп спектакль, кинофильм ҡарау, фекер алышыу, викторина, диспут ойоштороу, кескәй КВН үткәреү отошло. Һәм шунда проекттың төп идеяһы тыуҙырыла инде. Күренеүенсә, был эштәр буласаҡ һөнәр кешеһен күп яҡлы үҫешкә алып килә. Уларҙа заманыбыҙҙың киләсәк социаль ҡатламы булараҡ кешелекле ҡиммәттәре тәрбиәләнә. Был беҙҙең эшебеҙҙең төп гипотезаһы булһа, һайлаған проекттың тормошобоҙҙо матурлауға, үҫтереүгә ҡоролған, үҙ ҡулдары менән эшләүгә йүнәлтелгән булыуын үҙ күҙҙәре менән күреүе методик алымдың актуальлығын билдәләй. Проектты уңышлы башҡарып сығыр өсөн уртаҡ фекер алышы үткәрелә, методик алымдар һайлана, теоретик яҡтан нығытыу өсөн әҙәбиәт эҙләү һәм өйрәнеү ойошторола. Был йәһәттән әҙәбиәт ғилеме өлкәһендә эшләгән ғалимдар Ким Әхмәтйәнов, Ҡайса Хөсәйенов, Мәрйәм Бураҡаева, Мирас Иҙелбаев, Рәшит Шәкүр кеүек шәхестәрҙең фекерҙәре рухи яҡтан тәрбиәләһә, методик яҡтан Булат Ғафаров, Фәнзил Санъяров, Мәрхәбә Дәүләтшина кеүек ғалимдарҙың хеҙмәттәренә таянабыҙ. Һәм заманыбыҙҙың алдынғы ҡарашлы Тимерғәлиева, Ғимазова, Хабуддинова кеүек уҡытыусылары проект технологияһын тормошҡа ашырырға ярҙам итә.
Шулай итеп, проекттың гыйльми аппараты тормышка ашырыла. Укучылар кулланылган әдәбиятты проектка индереү, уны дөрес итеп әдәбият теҙмәһенә урынлаштырыу, цитаталар кулланыу кеүек эштәргә өйрәнәләр. Был уларҙы киләсәктә диплом өсөн яҡлауға әҙерлектә булып тора. Артабан проекттың үҙәк өлөшө төркөмдәрҙә эш менән дауам ителә. Проект нисә бүлектән торһа, шунса төркөм ойошторола. Мәҫәлән, 3 ижади төркөм эшләй. Беренсе төркөм проекттың теоретик базаһын башҡара, китапхана менән эшләй, теманы асыуға ярҙам иткән фекерҙәр туплай, эшкәртә. Икенсе төркөм проекттың практик өлөшөн тормошҡа ашыра. Бында уҡыусының креатив фекере, метапредметлыҡҡа, ижадилыҡҡа ынтылышы һәм донъяны танып белеүҙәге үҙ аллы фантазияһы эшләй. Башҡа предметтар менән бәйләнеш юлдары күҙ уңында тотола. Өсөнсө төркөм иһә эксперимент менән шөғөлләнә. Әлбиттә, әҙәбиәт өлкәһендә конкрет фәндәрҙәге кеүек эксперименттар ойоштороу мөмкин түгел, ләкин сағыштырыу, дәлилләү, эҙләнеү аша яңы фекерҙәр тупларға мөмкин. Бында уҡыусыларымдың эшен йәнләндереү өсөн менталь карта алымын, кескәй схема таблицалар файҙаланыу юлдарын хуплайым. Сөнки улар методик яҡтан дәрестең конкрет структураһын китеп, уларҙы эшлекле диалогка алып килә. Үҙенсәлекле уй-фекер һәр уҡыусының үҫешен тәьмин итә. Уларға үҙаллы презентация, таблица, схемалар эшләп алып килергә тәҡдим ителә һәм улар артабан яҡлау презентацияһына ята. Был методик алымдар педагогикала киң таралған йүнәлештәрҙең иң отошло моменттарын күҙ уңында тота. Мәҫәлән, менталь карта алымы шәжәрә ағасын төҙөүҙә өйрәткәндәге кеүек бер проблеманы хәл иткәндә икенсе проблеманың асылып китеүе менән бәйле. Уларын хәл иткәндә өсөнсөһө, дүртенсеһе күҙ алдына баҫтырыла. Шулай итеп, үҙенсәлекле схема барлыҡҡа килә. Проекттың үҙәк өлөшө башҡарыла һәм уның билдәле бер фәнни-ғәмәли конференцияла йәки конкурста ҡатнашыу юлдары ҡарала. Яҡлау өсөн отошло кандидатура һайлана. Бында лидерлыҡ сифаты тәрбиәләп, тасуирлыҡҡа әйҙәп, проектты яҡлау бәйгеләре, уйын технологияһы менән бәйле ярыштар үткәрә. Улар башҡа предметтар менән берлектә уҡыу йортонда булған фәнни-ғәмәли конкурстарға сығарыла. Иң яҡшы эштәр колледждың тарихына инеп ҡала торған йыйынтыҡтарға туплана. Ҡалабыҙҙа эшләгән һөнәри училище уҡыусылары алдында сығыштар өсөндә әҙерләнә, республика бәйгеләрендә ҡатнаштырыла һәм призлы урындарға лайыҡ. Техник уҡыу йортонда буласаҡ нефтсе егеттәр менән эшләр өсөн уҡыусыларҙы үҙенә ылыҡтыра һәм ышаныс уята алыу мөһим. Бының өсөн уҡытыусы үҙе көслө рухлы булырға тейеш. Шуға ла дәрестәремдә һәм кластан тыш сараларымда уҡыусыларым күңеленә кешелеклек орлоҡтары сәсәм. Республика кимәлендә уҙғарылған тематик марафондар, шағир һәм яҙыусылар юбилейҙарына, туған телебеҙҙе һаҡлап алып ҡалыу һәм дә артабан үҫтереү, халҡыбыҙ мәҙәниәте һәм көн күрешенә бәйле төрлө сараларҙа, флешмобтарҙа әүҙем ҡатнашабыҙ, йылдан-йыл һөҙөмтәләребеҙ күбәйә. Бында саралар туған телебеҙгә ихтирам, халҡыбыҙға хеҙмәт итеү тойғоһон тәрбиәләй. Ғөмүмән, мин алдынғы технологияларҙы үҫтереүсе ғалимдарға рәхмәтлебен. Туған телдәр донъяһы сайтына бәйләнештәге уҡытыусылар өсөн булдырылған төркөмдәрҙәге материалдарҙы ҡулланған һайын ҡәнәғәтлек кисерәм һәм эш тәжрибәмдә рәхәтләнеп ҡулланам. Патриотик рухлы, илгә киң ҡарашлы шәхестәрҙә туған телебеҙгә һөйөү һәм ихтирамлы ҡараш тәрбиәләүҙә үҙ өлөшөмдө лә индереү менән сикһеҙ шатмын. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Ҙур рәхмәт үҙегеҙгә. Идалия Ғафуровна булды. Әйҙәгеҙ, хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары. Ниндәй һорауҙар тыуҙырҙы һеҙҙә? Ишембай нефть колледжы уҡытыусыһының сығышы. Рәхмәт итегеҙ. Ниндәй һорауҙар булыр? Барыһы ла аңлашылдымы? Ярай. Улайһа беҙ һеҙгә Идалия Ғафуровна артабан конкурс этаптарында уңыштар теләп ҡалабыҙ һәм хушлашабыҙ. Хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары, хөрмәтле конкурсанттар, хәҙер беҙҙең сәғәт 3-тә, 15:00-да
ел укытучысы, башкорт теле һәм әдәбияты ел укытучысы конкурсында асыл тантанаһы башлана. YouTube каналында һеҙгә һылтанма һалынды. Һеҙҙән һорар инек, моғайын да Zoom-дан сыҡмайынса гына тауышты, видеоны һүндереп, YouTube каналына күсә алаһығыҙмы ҡарарға? Zoom-дан сыҡмайыҡ. Яраймы? Сөнки хәҙер көтөп ултырырға һеҙҙе индерергә кәрәк. Әйҙәгеҙ, тауышты һүндерәйек, видеоны һүндерәйек тә YouTube каналына һылтанма аша күсәйек. Телеграмда ебәрелде һылтанма. Хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары, хөрмәтле конкурсанттар, эште дауам итәбеҙ. Кашапова Гөлнур Ғайфулла ҡыҙы. Һеҙ бындаһығыҙмы? Эйе, мин бында һеҙҙе. Һеҙ бында, үҙегеҙҙе күрәбеҙ, тауышығыҙҙы ишетәбеҙ. Әйҙәгеҙ, һеҙ хәҙер демонстрация эшләп ҡарағыҙ әле. Презентацияғыҙҙы ҡуйып ҡарайыҡ. Күренәме? Беренсе бит күренә, ие. Күсерһәм? Күсмәне. Бына күсә. Нишләптер һеҙҙең яҙыуығыҙ бик аныҡ ҡына күренмәй бында. Бына... Күренәме? Былай күренә. Әҙерһегеҙме? Только һеҙҙе генә күрмәйем, ярай. Ярай. Беҙҙе күреү мотлаҡ түгел, иң мөһиме жюри ағзалары һеҙҙе күрһен. Шулай бит? Эйе, шулай. Әйҙәгеҙ, һеҙ әҙер булһағыҙ, беҙ ваҡытты ҡуяйыҡ, башлайыҡ. Эйе, һаумыһығыҙ, хәйерле көн, хөрмәтле жюри ағзалары, коллегалар. Мин Кашапова Гөлнур Ғайфулла ҡыҙы булам. Өфө ҡалаһының 119-нсы мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһымын. Институтты уңышлы тамамлап, уҡытыусы булып эшләй башлауыма ла 12 йылдан артыҡ булып киткән. Бәләкәй саҡтағы хыялым тормошҡа ашты. Мин уҡытыусы, ябай уҡытыусы ғына түгел, тел, рух, эске күңел торошон үҫтереүсе уҡытыусымын. Инде бындай вазифаны башҡарыу тел һәм әҙәбиәт уҡытыусыларын икеләтә яуаплылыҡ талап итә. Беҙ 21-нсе быуат кешеләре, йәмғиәттә барған үҙгәрештәр мәктәп тормошона ла ағылмай ҡалмай. Көндән-көн тигәндәй үҙгәреп торған яңы инновацион технологиялар, бар серлелеге менән йәлеп иткән интернет селтәре, телефон эсендә генә ҡулланырға мөмкин булған чаттар, ҡыҫҡаһы һанап китһәң, иҫ китерлек. Замананан артта ҡалмаҫ өсөн, бигерәк яңы технологияларҙы бик шәп белгән уҡыусыларҙың алдында йөҙ ҡыҙартмаҫ өсөн, уҡытыусы барыһын да ҡуллана белергә, заман менән бергә атларға тейеш. Бына мин дә үҙемдең эшемдә яңы алымдар ҡулланам. Дәрестәрем күңелһеҙ булмаһын өсөн туҡтауһыҙ эҙләнәм. Башҡорт телен уҡытыу уҡыусыларға ауыр булмаһын өсөн төрлө методтар, формалар, алымдар ҡулланам. Дәресемдең планын тел өлкәһендә эшләүсе ғалимдарыбыҙ, профессорҙарыбыҙ, методистарыбыҙ, Рафаил Ғәнетдин улы Аҙнағоловтың, Фирҙәүес Гөлметдин ҡыҙы Хисамитдинованың, Зәкиә Муллағәле ҡыҙы Ғәбитованың, Мәрхәбә Сәйефәр ҡыҙы Дәүләтшинаның, Сәлимә Айбулат ҡыҙы Таһирова хеҙмәттәренә, башҡорт телендә сыҡҡан гәзит-журналдарға, интернет селтәрендә үҙ сайттары булған алдынғы уҡытыусыларҙың эш тәжрибәһенә таянып төҙөйөм. Ауырлыҡтар да бар, әлбиттә. Ҡалала үҫкән балаларға башҡорт телен бөтә тәрәнлеге менән еткереү бик күп көс талап итә. Көс талап итә. Шунлыҡтан күп кенә алымдарҙы ла ябайлаштырырға тура килә. Һәр ваҡыт балаларҙың йәш үҫәнлегенә, телде белеү кимәленә иғтибар итәм. Рус телле мәктәптә башҡорт телен дәүләт теле булараҡ уҡытҡанда иң тәүҙә телмәр үҫтереүгә иғтибар итәбеҙ. Телмәр үҫтереү беҙгә тәү сиратта дәреслектә биргән текстар ярҙамға килә. Шулай итеп, минең темам башҡорт теле әҙәбиәте дәрестәрендә текст өҫтөндә эш алымдарын ҡулланыу аша рус теле уҡыусыларҙың функционал грамотлығын үҫтереү тип алдым. Функционал грамотлыҡ кешенең әйләнә-тирә мөхит менән мөнәсәбәттәргә кереүе, ғүмер дауамында алынған белемдәрен тормошта ҡуллана белеү һәләте. Уҡыу грамотлығы функционал грамотлыҡтың иң мөһим өлөшө. Ул уҡыусыла текстарҙы аңлау, ҡулланыу, һөйләү, текстта барған хәл-ваҡиғалар тураһында уйланыу һәләтен үҫтерә.
Шулай итеп, минең эшемдең максаты дип, бына һеҙгә слайдта күрһәттем. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәресендә тексттарға таянып, һәр уҡыусының хәтерен, фекерләү ҡыуаһын, һөйләү телмәрен, дөрөҫ уҡыу күнекмәләрен үҫтереү. Маҡсатымдан минең эшемдең бурыстары ла күренәләр. Уҡыу коммуникатив танып белеү эшсәнлегенең иң мөһим төрҙәренең береһе. Уның нигеҙендә фекерләү эшсәнлеге ята. Уҡыу күнекмәләре бик мөһим. Сөнки көндәлек тормошта беҙ йыш ҡына күнекмәләре менән эш итәбеҙ. Китаптар, матбуғат, таҫмалары уҡыйбыҙ, интернет селтәрендә төрлө мәғлүмәттәр эҙләйбеҙ. Уҡыу кешенең мәҙәниәтен, аң белемен, дөрөҫ һөйләү телмәрен үҫтерә, мәғлүмәтле итә, уны шәхес булараҡ тәрбиәләй. Күп кенә методика кәңәшмәләрҙе уҡығанда, асыҡ терәк эштәр ҡарағандан һуң, текст өҫтөндә эшләү алымдары һеҙҙең иғтибарығыҙға сайтта күренәлер. Үҙ аллы уҡыу, шыбырлап уҡыу, разведкалы уҡыу. Шулай ҙа педагог фәндәре кандидаты Мәрхәбә Сәйәфәр ҡыҙы Дәүләтшинаның эштәренә таянып эшләйем. Уның үҙенең башҡорт теле уҡытыу методикаһын түбәндәге уҡыу төрҙәрен айыра. Маҡсатына ҡарап, уҡыу төрҙәре төрлөсә булырға мөмкин. Мәғлүмәт алыу өсөн, тексты аңлап, һөйләп биреү өсөн, шулай уҡ иҫтә ҡалдырыу өсөн, аңлау өсөн, тексты дөйөм мәғлүмәт алыу өсөн аңлашылмаған урындар ҡабаттан уҡылып эшләнә. Шулай уҡ физиологик характеристикалар буйынса уҡыуҙың ике төрө бар. Ҡысҡырып уҡыу һәм эстән уҡыу. Ҡысҡырып уҡыу өндәрҙе дөрөҫ әйтеп, тейешле интонация менән уҡырға, һөйләмдәрҙе логик яҡтан дөрөҫ итеп, мәғәнәүи өлөштәргә бүлергә, кәрәкле фекерҙе айырып күрһәтергә өйрәтә. Һүҙҙәрҙе, өндәрҙе дөрөҫ әйтмәүгә ҡарағанда, һөйләмдә ритмик төркөмдәргә дөрөҫ бүлмәү, текстың йөкмәтеһен аңлауҙы ауырлаштыра. Шуға күрә уҡырға өйрәтеүҙең тәүге этабында форманан уҡыу, дөрөҫ интонация менән уҡыу, паузаларҙы билдәләү, логик баҫым ҡуйыу кеүек эштәргә ҙур иғтибар бирелә. Тексты уҡыу ваҡытында уҡыусыларҙа универсаль уҡыу хеҙмәтлеге формалаша. Танып белеү, коммуникатив, регулятив һәм шәхси. Текст өҫтөндә эштең дә 3 этабы бар. 3 этабы бар. Уҡыуға тиклем, уҡыу ваҡыты, уҡыуҙан һуң. Текст өҫтөндә эштең уҡыуға тиклем этабында этабының маҡсаттары балаларҙа тексты уҡыуға мотивация тыуҙырыу. Икенсеһе, текст өҫтөндә эшемдең уҡыу этабы ваҡытының этабы уҡыусыларҙың тел күнекмәләрен, дөрөҫ уҡыған оҫталыҡтарын формалаштырыу. Өсөнсөһө, текст өҫтөндә эштең уҡыуҙан һуң этабы маҡсаттары, текст ситуацияһын ҡулланып, уҡыусыларҙың тел һәм яҙма күнекмәләрен танып белеү әүҙемлеген үҫтереү. Шулай итеп, уҡыусыларҙы дөрөҫ уҡырға өйрәтһәк, уҡыусыларҙың тел байлыҡтары артасаҡ, башҡорт телендә әйтелгәнде аңлай һәм үҙ фекерҙәрен әйтеп аралаша башлаясаҡтар. Башҡортостандың тәбиғәтенә, сәнғәтенә, мәҙәниәтенә, күренекле кешеләренә ҡарата ҡыҙыҡһыныуҙары артасаҡ. Уҡыусыларҙың да мине һынатмайҙар. Һәр уҡыу йылы һайын мәктәп, район, ҡала кимәлдәре олимпиадаларында, төрлө конкурстарҙа, фәнни-ғәмәли конференцияларҙа уңышлы сығыш яһап, призлы урындар яулайҙар. Күренекле ғалим педагог Ян Каменский былай тип яҙған: «Аҙ белгән кеше бик аҙ өйрәтә ала» тигән. Эйе, уҡытыусы һәр ваҡыт үҙ өҫтөндә эшләргә, белемен камиллаштырырға һәм заман менән бергә атларға тейеш. Сөнки ер йөҙөндә иң ҡатмарлы, иң серле затҡа, кешегә аң белем, тәрбиә бирә белеү, үҙе бер талант, тәбиғәт биргән ҡөҙрәт, тип ғалим әҙәбиәт белгесе, мәртәбәле уҡытыусы Ғиниәт Ҡунафин. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Рәхмәт сығышығыҙ өсөн, Гөлнур Ғайфулла ҡыҙы. Хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары,
сорауларга булырмы сыгыш яһаусыга? Рәхим итегез. Мөмкинме? Әйдәгез, Таңсулпан Рәмил кызы, рәхим итегез. Һаумыһығыҙ сығышығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Уҡыусылар башҡортса әҫәрҙәрҙе уҡыймы һеҙҙең уҡыусыларығыҙ? Башҡорт әҫәрҙәре. Башҡорт әҫәрҙәрен әҙ күләмле текстарҙың ярҙамында уҡыусыларға уҡытырға тырышам. Уның мәғәнәһен, тәржемә эштәрен алып барабыҙ. Төрлө тексттарҙы балаларҙың белем кимәленә ҡарап билдәләйем. Рәхмәт. Өйҙә уҡыйҙармы? Үҙ алла. Үҙ алла журналдарҙы уҡыйбыҙ, Ағиҙел, Аҡбуҙат, Аманат, Әншишмә, бәләкәс күләмле журналдар аша бергәләп уҡыйбыҙ. Кластан тыш саралары үткәрәбеҙ. Рәхмәт. Мөмкин булһа, текст аңлы уҡыу тип. Менә шу текст аңлы уҡыуҙы нисек ойоштораһығыҙ? Тексттағы уҡыуҙы? Тексты аңлы уҡыу тинегеҙ. Бына һеҙҙең бит әле һөйләп сыҡтығыҙ, һеҙ теоретик яҡтан һөйләп сыҡтығыҙ. Һеҙ менә шул әйберҙәрегеҙҙе үҙегеҙҙең дәрестә нисек файдаланғанды беҙ күрмәнек. Мәҫәлән, һеҙ унда бар ине. Тексты аңлы уҡыу. Ә менә нисек итеп тексты аңлы уҡыуҙы ойоштораһығыҙ уҡыусылар менән? Беренсе тексты сылбырлы уҡыуҙан. Һәр бер кластың үҙенә күрә балаларҙың белем кимәленә ҡарап ойошторам. Сөнки балаларҙың белеү кимәлдәре төрлөсә. Шунан алып, уларҙы сылбырлы уҡыу, тәржемә эше алып барабыҙ, нимә тураһында һүҙ алып барған, балалар менән һөйләшеү үткәрәбеҙ. Шиғырҙы аңлы рәүештә уларға һорауҙар бирәм. Рәхмәт, аңлашылды. Тағы ниндәй һорауҙар булыр? Мөмкинме һорау? Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Мин дә Рифат Әлфичтән үҙем ҡеүәтләп шундай һорау биргем килә Гөлнур Һөбәйфуллова. Хәтта менә нисәнсе йыл эшләйһегеҙ ошо тема өҫтөндә? Был теманы мин беренсе телмәр үҫтереү темаһында эшләйем. Әлеге 3 йыл ваҡытында текст өҫтөндә эшләү алып барам. Сөнки урыҫ телле балаларҙың һәр бер баланың белем кимәле төрлөсә. Шуға һәр бер класҡа яраҡлы итеп эшләргә тырышам. Теүәл 3 йыл эшләйһегеҙ, 3 йыл эсендә менә һеҙ үҙегеҙ общий формула ғына әйтеп киттегеҙ, шундай балаларым ошонда ҡатнашты, шулай менә конкрет рәүештә генә әйткәндә, конкрет рәүештә 3 йыл эшләгәндә һеҙҙең ниндәй һөҙөмтәләрегеҙ бар? Уҡыусыларығыҙҙың менә конкрет рәүештә. Башҡарығыҙ бармы? Әллә ҡатнашыусыларығыҙ күбәйҙеме? Һаумы әкиәттә балаларҙы, төрлө ролдәрҙе ятлатып, балалар менән бергә һаумы әкиәттә ҡатнашабыҙ. Районда һәм ҡала кимәлендә призлы урындарыбыҙ бар. Мин грамоталарҙы күрһәтеп торманым. Диаграмма итеп эшләргә. Ә үҙегеҙҙең шәхсән булараҡ ошо тема өҫтөндә? Шәхсән булараҡ мин ошо текст өҫтөндә эшләүҙең эш тәжрибәм менән төрлө кластерҙар, төрлө эштәр алып барам балалар менән бергә. Мастер-педагог. Ярар. Бөтә нимәне һеҙ дөйөм рәүештә генә әйтәһегеҙ, конкрет рәүештә әйтергә тырышабыҙ, хөрмәтле конкурсанттар. Беҙгә яҡшыраҡ булыр ине һеҙҙең эш тәжрибәгеҙ менән яҡындаҡ танышыу тип әйтәйем инде. Рәхмәт. Был бит баһалар ҡуйғанда ла шулай уҡ сағылыш табасаҡ. Дөйөм һүҙҙәрҙе барыһы ла һөйләй ала. Ә үҙегеҙ конкрет рәүештә ысынлап таныҡлап әйтһәгеҙ, ул шунда уҡ күренеп тора. Рәхмәт. Тағы ниндәй һорауҙар булыр? Юҡ. Гөлнур Ғәйфулла ҡыҙы, һеҙгә ҙур рәхмәт сығышығыҙ өсөн. Артабан һеҙгә уңыштар теләп ҡалабыҙ. Күсмәева Рәйлә Әбделнасыр ҡыҙы. Әйе, мин әҙер. Һеҙҙе күрәбеҙ, әйҙәгеҙ презентацияғыҙҙы ҡарайығыҙ. Хәҙер презентацияны тикшерәйек. Мына былай итеп ҡарайым. Күренәме? Күренә. Йөрөтөп ҡарайым, йөрөймө? Әйе, йөрөй. Аһа, ярай, рәхмәт. Рәхим итегеҙ, әйҙәгеҙ.
Һаумыһығыҙ, хөрмәтле коллегалар, хөрмәтле жюри ағзалары. Мин Кусмаева Рәйлә Абдулнасыр ҡыҙы, 2-нче гимназия башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы, Салауат ҡалаһында. Кешелек ниндәйҙер телдәрҙе юғалтҡан һайын, уның рухһыҙлығы нығыраҡ һиҙелә бара. Милли үҙаңһыҙ кеше башҡа халыҡтарҙың мәҙәниәтен баһалай һәм билдәләй алмай. Әлеге ваҡытта башҡорт телен һаҡлау, яҡлау проблемаһы айырыуса көнүҙәк тема булып тора. ЮНЕСКО мәғлүмәттәре буйынса, башҡорт теленә юғалыу хәүефе янай. Сөнки башҡорттарҙың 65% ғына туған телен белә. Бөгөнгө көн мәктәбенең һәм федераль дәүләт белем биреү стандарттарының талабы, бурысы һәм төп йүнәлеше ысын шәхес тәрбиәләү. Телде белеү сифатының мөһим күрһәткестәренең береһе ысын барлыҡта башҡорт телендә иркен аралаша белеү. 17 йыл гимназияла эшләү ваҡытында уҡыусыларҙы башҡорт теленә уҡытҡанда ҡаршылыҡтар килеп тыуҙы. Башҡорт телен өйрәнеүгә мотивацияһы түбән булыуы, предметты сифатлы үҙләштерә алмауҙары, башҡорт теле мөхитендә үҙҙәрен күрһәтә белмәүе, коммуникатив компетенция формалашыуы етәрлек кимәлдә булмауы. Ошо әйтелгән ҡаршылыҡтарҙан сығып, миндә һорау тыуҙы. Телде өйрәнеү барышына бөтә уҡыусылар ҙа йәлеп ителһен һәм башҡорт телендә яҡшы аралашһын өсөн башҡорт теле дәрестәрендә мотивацияны нисек арттырырға һәм коммуникатив эшмәкәрлекте нисек һөҙөмтәле ойошторорға. Бына ошо һорауҙарға уҡытыусы үҙенең эшендә яуап эҙләргә тейеш тә инде. Шуға ла уҡытыусы яңы уҡытыу алымдары өҫтөндә эшләргә һәм башҡаларҙың балаларҙың танып белеү эшен әүҙемләштерергә, телгә ҡыҙыҡһыныуҙарын уятырға бурыслы. Шулай итеп, үҙ-ара эш итеү йәки һәм коммуникатив компетентлыҡты үҫтереү йәһәтенән белем биреү эшмәкәрлеген интерактив уҡытыуға мөрәжәғәт итергә булдым. Минең методик темам башҡорт теле дәрестәрендә уҡыусыларҙың коммуникатив компетенцияларын формалаштырыу барышында интерактив стратегия йәки үҙ-ара эш итеү алымдарын ҡулланыу. Үрҙә билдәле минең методик эшемдең маҡсаты интерактив стратегия йәки үҙ-ара эш итеү алымдарын файҙаланып, башҡорт теле дәрестәрендә уҡыусыларҙың коммуникатив компетентлығын формалаштырыуға булышлыҡ итеүсе оптималь шарттар булдырыу. Үрҙә билдәләнгән маҡсаттан сығып, түбәндәге бурыстарҙы билдәләргә була. Бурыстарҙы слайдта күрә алаһығыҙ. Терминологияға мөрәжәғәт иткән осраҡта интерактив стратегия ул билдәле бер алымдар системаһы ярҙамында уҡытыусы тарафынан белем биреү эшмәкәрлеген ойоштороу. Уҡытыусы һәм уҡыусының бергә эшләүе, күп яҡлы аралашыу, уҡыусыларға белем биреү, үҙ-үҙеңде баһалауҙы һәм кире бәйләнеште файҙаланыу. Уҡыусының әүҙемлеге. Интерактив стратегияны ҡулланыу уҡытыусы схемаһына принципиаль икенсе схемаға күсергә мөмкинселек бирә. Уҡыусы. Тәжрибәнең ғилми-теоретик нигеҙе булып, һеҙ слайдта күргән ғалимдарҙың хеҙмәттәренә һалынған идеялар тора. Интерактив уҡытыуҙы тормошҡа ашырыу өсөн билдәле алымдар ҡулланыла. Кластерҙар, карусель, аквариум. Ғилми тикшеренеү проекты гимназия ҡатнашлығында әүҙем ғәмәлгә ашырылды. Уның ғилми етәксеһе педагогия фәндәре докторы Вячеслав Михайлович Букатов. Ғалимдарҙың ғилми хеҙмәттәренә таянып, башҡорт теле дәрестәрендә интерактив стратегия йәки үҙ-ара эш итеү алымдарын ҡулланыу алгоритмын төҙөнөм. Мәғлүмәттәр менән эштең беренсе этабы төркөм эсендә үҙ-ара эш итеүҙе күҙ уңында тота. Уҡыусылар мәғлүмәт эҙләүгә, һайлап алыуға, эшкәртеүгә әүҙем ҡушыла. Төркөмдәргә эштәр уҡыусы йомошсо аша тапшырыла. Был алым иғтибарҙы туплай, төркөмдөң һәр ағзаһының яуаплылығын арттыра, ишетергә өйрәтә. Мәғлүмәттәр менән эштең икенсе этабы төркөмдәр араһында үҙ-ара эш итеүҙе күҙ уңында тота. Эштәрҙе үтәгәндә уҡыусылар хеҙмәттәшлеккә йәлеп ителә. Бында ҡунаҡҡа йөрөү интерактив алымын ҡулланам. Дәрестә ҡунаҡҡа йөрөү балаларға үҙҙәре күрмәгән мәғлүмәтте алырға, хәрәкәтләнергә мөмкинлек бирә. Интерактив уҡытыу сиктәрендәге эштең өсөнсө алымы
алган белемде практикала куллануны күз уңында тота. 4-нче этапы әзер продукт менән таныштыру, мини-проекттар. 5-нче рефлексия, түңәрәк өстәл формасында рефлексияны оештырырга була. Ошо этаптарны тормышка ашыру процессында дәрестә мизансценалар, рольдар, темп, ритмдың алмашынуы ихтимал. Һуңгы вакыттагы эпидемиологик шарттарда интерактив стратегияны яки үзара эш итү алымдарын дистанцион форматта әүзем кулланам. Конференцияны Zoom аша оештырганда укучыларны төркемнәргә бүлеү һәм уларны айрым сессия залдарына эшләргә җибәрү мөмкинлеге бар. Конференцияны оештыручы буларак, мин һәр вакыт төркемнәр арасында эшләй алам. Был шарттарда өйгә эшләрде эшләүдә, башкорт теленә кызыксыну уятуда, ата-әсәләр менән эшләү ярдәм итә. Мин кем? Әйе, абыл кем? Апай. Шигырь һөйләһеңме апай менән? Әйдә, апай менән бергә. Минем гөлем бәләкәй. Миңа интерактив стратегия яки үзара эш итү алымдарын файдалану, кызыклы дәресләр үткәрү мөмкинлеген биреп кенә калмай, дәрестән тыш эшмәкәрлектә һәм ата-әсәләр менән эшләүдә лә ярдәм итә. Предмет буенча югары һөҗүмтәләргә өлгәшергә мөмкинлек бирә. Минең укучыларымдың һәм үземнең казанышларым менән слайдта күрә аласыз һәм таныша аласыз. Тaqla укучыларымның эше. Кырдарында иген тулкынлана, акырын иткән таңгы ел менән. Бара ул икәү, ике улы булган ти, шүлгән булган олыһы, Урал булган кесе. Хәзерге мәгълүмат киңлегендә башкорт телен өйрәнүгә җәмәгатьчелектең игътибарын җәлеп итүнең иң мөһим һөҗүмтәле ысулы 5 ел дәвамында алып барган шәхси блогым. Блогерлык башкорт телен популярлаштыруга бик яхшы ярдәм итә. Һаумыгыз интернет дусларым, мин һезгә зебра печеньеһын бешерергә өйрәтәм. Әйдәгез, башлайык. Бүген мин зебра печенье бешерәм. Нигә кирәк буласак? Un, шәкәр, май, сода, какао, йомыртка. Һаумыгыз интернет. Алма бикә. Һезнең нисә балагыз бар? Хәзер 5 балам бар. Гимназияла белем бирү сыйфатын тикшергәндә, мин эшләгән класстарда башкорт теле укыту менән канәгать булу кимәле югары. Интерактив укыту алымдарын куллану буенча педагогик тәҗрибәм төрле кимәлдә дөйемләштерелде һәм сагалдырылды. Шулай итеп, интерактив стратегия яки үзара эш итү алымдарын куллану коммуникатив компетенцияны камиллаштыра, яңа мөмкинлекләр аса. Килеп сыккан мәсьәләләрне хәл итүдә укучыларның кызыксынуын арттыра. Уку процессын тиз аңлауга мөмкинлек бирә, ягъни универсаль уку эшмәкәрлеген формалаштыра. Сыгышымды Башкортстан Республикаһы башлыгы Ради Хәбировтың һүзләре менән тамамларга теләйем. Туган телебезне һәм мәдәниятебезне хаклайык, буны бездән башка беркем дә эшләмәс. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Раулар көтәм. Зур рәхмәт, Рәйлә Абдулнасыр кызым. Сыгышыгыз өчен. Хөрмәтле баһалама комиссия әгъзалары. Нинди фикерләр булыр? Раулар, рәхим итегез. Мөмкинме? Рәхим итегез, Зөлфия Хәйдәрова. Рәйлә Абдулнасыровна. Таңсылып Арамил кызы, мин өйрәнеп беткәнмен, Зөлфия Хәйдәрова кызның һорау биргәненә. Рәйлә Абдулнасыровна, рәхмәт сыгышыгыз өчен. Һезгә шундай һорау. Интерактив методты һез тик төркемдә эшләгәндә генә кулланаһығыҙмы?
Интерактив методта темалар тап килгәндә мин төркемдәр менән эшләйм. Темаларны кайбердә шундый һәйбәт темалар сорай, тик төркемдәрдә эшләү буенча гына тип алсак та була. Әмма монда интерактив актив методтар да бар бит инде. Уларны да кулланам. Төрле метод, интерактив методты төркемдәрдә кулланырга тырышам. Һәм эшләйм шулай итеп. Индивидуаль эшләгәндә был методтарны кулланып буламы? Индивидуаль эшләгәндә булмай. Кайбер мәлдәрдә була инде әлбиттә. Индивидуаль эшләгәндә унда инде бит укытучы был актив метод дип санала. Интерактив бит инде безнең күмәкләшеп бергә укучы менән аралаша, укытучы схемаһында эшләйбез. Рәхмәт җавабыгыз өчен. Рәхмәт. Тагы кемдән сорау булыр? Ошо сорауга тулырак җавап мәгълүмат алыр өчен өстәп сорау бирәм инде. Хәзерге вакытта күпләребезнең классларында доступная среда дип төрле кимәлдәге балалар утыралар. Ул балалар менән нисегрәк кулайлаштырып эшләргә мөмкин был технологияны. Светлана Ивановна, сораугыз өчен рәхмәт. Әмма мин гимназияла 17 ел эшләйм. Безнең гимназияла дөресен генә әйткәндә ундай балалар юк. Бик һәйбәт, бик яхшы икән. Мин 24 ел эшләдем гимназияла, бездә төрле балалар булды. Әлбиттә, ундай балаларны төркемдәргә кушып утыртһаң, был безнең төркем исендә, төркем бит инде бер-берен улар куәтләйдер, уларны ситләтмәйдер, ул балаларны да улар бергә туплайдар үзләре менән. Был метод шуныһы менән дә файдалы булып тора инде менә шундый балаларны утыртсак та. Бердә насар метод түгел. Мәсәлән, 3 бала эргәһенә әзрәк бындай балаларны утыртсак, уларны куәтләй, поддержать итә, русча әйткәндә. Термәләй. Рәхмәт. Тагы кемдән сорау булыр? Шундай мөхәдәттәгез бит инде ошо саралар. Но бер сектор элегрәк бер адаптивный система обучения дип беләйник. Әле һөйләгән әйберләрдә төркемләп, парлап эшләрдә. Шундай һорау. Моны һәйттәге бит сифат күтәрелде дип, теләктәр уялды дип. Менә реаль әлеге вакытта балаларның башкорт теле буенча өлгәшү һәм белем сифаты күпме процент тәшкил итә? Безнең гимназияла белем бирү сифаты класста булганда. Дөресен генә әйткәндә 85% тирәһе тәшкил итә. Азна-гына бер тапкыр бит инде дәүләт теле. Без үземә максат итеп куйганбыз бит инде матур итеп укырга өйрәтергә һәм берничә һүз менән тел һөйләшергә өйрәтергә дигән у 2-8 шул тирә 85% самаһы тәшкил итә. Ул дәүләт теле, туган тел буларак туган тел монда безнең балалар әлбиттә, менә һез минең видеомда караныгыз бит инде. Унда менә балалар күрүенсә, улар сынапта һөйләшәләр. Күбеһе лә һөйләшмәй инде, бер икәүһе менә родной туган телгә киләләр бит. Мәсәлән, миңа килә 4 бала. 4 баланың иң һәйбәт белгәне бер икәүһе генә белә, калгандары шул урыс балалары һәммә ултыралар инде улар. Туган государственный һәммә ултыралар. Әмма ләкин без уларны аерым укытып нитмәйбез, бергә дәүләт теле һәммә буларак шундай йыр аша, безнең шигырьләр аша уларны ялип итәргә тырышам инде. Шуның өчен бездә менә башкорт телен һайлау кимәле югары. Елдан-ел без тырышабыз ата-әсәләрнең гариза язганына, менә төрле собранияларга йөреп тә шундый, менә дәресләрдә шулай видеоларны күрһәтеп тә без собранияларда гариза язырга тырышабыз. Һәм балаларның күп булуын теләп инде. Менә мен тагын шундай һорау. Һезнең ничә процент балалар туган тел буларак үз телен өйрәнә? Башкорт телен. У нас ничә процент? Сколько процентов у нас изучают родной башкирский язык? Она меня эргәмдә зауч утыра. Төрле классларда төрлесә инде бездә. Менә калганда, мәсәлән, мәктәбегездә ничә бала? Башкорт кыллар гынамы? Юк, мәктәбегездә. Бездә 657 бала. Шуның ничә бала туган тел буларак өйрәнә?
башкорт балалар. Бармак менән генә һанарлык. Мына мин үземнең конкретно классымда гына әйтә алам. Миңә 5нче класстан 5 бала, 3нче класстардан А һәм Б классынан 5 бала, мына шулай итеп кына 9нчы класстан 2 генә бала килә миңә. Шулай ни өчен? Менә беләм, Салаватта проблема бар икән. Әйе, Салаватта проблема бар. Арта тинегез, мин беләм, монда проблема бар. Менә нисегрәк шуны хәл итү юлдарын. Башкорт була торып та, үзләренең туган тел укымайса, родной русскийга киткән балалар бик күп һездә. Һез бит әйттегез, белем кимәле һәммәк башкорт телендә процентта. Белем кимәле шунда һара килде, снапта һездә бит туган тел буларак укыган балалардан күп икән тиемез, значит, әр булып сыктым. Минең гимназияла әзерәк, мин һезгә яшермәйм, башка мәктәптәрдә бездә Аллага шөкер, безнең укытучылар бик тырышалар, йыялар, нисек тә булһа, гариза яздырырга тырышалар. Рифат Рифович, безгә әйдәгез кунакка. Бергә сакыраяк балаларны. Безнең гимназияла шулайрак, чөнки безнең гимназия калала югары кимәлдә, укучылар көчлеләр инде. Күбрәк монда киләләр көчле балалар, гел урыс милләтле кешеләр киләләр. Шуларның араһынан да без сүпләп дигәндәй алырга тырышабыз. Рәхмәт, һорауыгыз өчен. Рәхмәт, һорауыгызга, рәхмәт җавабыгызга. Тагын ниндәй сораулар булыр? Китәдер, шулай бит? Рәйлә булдасыктыды. Беҙ яумыштар теләп калабылар тамам. Рәхмәт. Кәйекбеҙина Тәнзилә Шәфҡәт ҡыҙы. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Беҙ һеҙҙе күрәбеҙ. Әйҙәгеҙ, презентацияғыҙ бармы һеҙҙең? Әллә шунда тороп ҡына һөйләйһегеҙме? Бөтәһе лә бар, борсолмағыҙ. Миңә борсолорға кәрәк шул, сөнки ваҡыт... Хәйерле көн, хөрмәтле баһалама ағзалары, хәйерле көн, хөрмәтле коллегалар. Мин һеҙгә Баймаҡ ҡалаһынан ҡайнар сәләмдәремде еткерәм. Конкурстың тантаналы асыуын ҡарап алғас, кәйефтәр күтәренке, эшләгеләр килеп китте, еңеүгә дәрт уянды. Бына шулай беҙҙә кәйефтәр. Һәр кешенең булмышына, күңеленә ярашлы үҙ йүнәлеше, үҙенә генә хас асылы була. Мин дә яҙмышыма рәхмәтлемен. Рухи талаптарыма тура килгән һөнәр эйәһемен. 20 йыл башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһымын. Мин балаларҙың телмәр байлығына, уның күркәмлегенә ҙур иғтибар бирәм. Сөнки федераль дәүләт стандарттары талаптарына ярашлы, урта профессиональ уҡыу йорттарын тамамлаусылар рухлы, уңышлы, дәүләт телдәрендә яҡшы аралашҡан, әүҙем гражданлыҡ позицияһы булған, дөйөм кешелек ҡиммәттәренә эйә булған шәхес булырға тейеш. Башҡорт телен дәүләт теле булараҡ өйрәтеүҙә телмәр үҫтереү буйынса эш методикам 5 йүнәлеш буйынса бара. Уйынлы ысынлы мин уларҙы методикамдың 5 алтын бағанаһы тип атайым. Методикамдың алтын бағанаһы 5 йүнәлешен урта профессиональ белем биреүҙең федераль дәүләт стандарттарының дөйөм һәм профессиональ компетенцияларына таянып төҙөлә. Сөнки урта профессиональ белем биреүҙең мөһим һөҙөмтәһе булып, дөйөм компетенциялары һәм профессиональ компетенциялары камиллаштырылып тора. Бына уларҙы күрәһегеҙ. Дөйөм компетенцияларҙы. Беренсе, урта профессиональ уҡыу йорттарында уҡыусылар коллективта һәм командала эшләй белергә тейештәр. Улар үҙҙәрен кеше араһында иркен тота белһен, аралашыу мәҙәниәтенә эйә булһын өсөн мөғжизәле театр тигән эш алып бара. Уҡыусылар бында тасури һөйләргә, бер-береһе менән аралашырға, бер-береһен ишетергә, ямандан яҡшыны айырға өйрәнә. Һәм был эш методы алымы диалогтар ярҙамында, төрлө хикәйәттәрҙе тасури уҡыу формаһында ла
юнәлеш буенча эшләнеләр. Авыл хуҗалыгы буенча белгечләр әзерләһәк тә, хәзерге заман белгечләре матурлыкты күрә белергә, һәр эштә лә иҗади карашлы, креатив фикерле белгечләр булырга тиеш дип исәпләйм. Бына улар күрһәтелгән. Икенче юнәлешле профессиональ документ, икенче юнәлешле алымы профессиональ документация. Ягъни рәсми эш кагыйдәләре һәм һөнәрләренә караган терминнарны өйрәтү. Буның өчен кейс кумта исемле эш алымы кулланам. Кумтала һөнәрләренә караган һүзләр ята. Укучылар шуларда тәрҗемә итәләр. Гомумән дәрестә мин нык тәрҗемәгә игътибар бирәм. Чөнки безнең төркемдәрдә урыс балаларына, шулай ук башкорт балаларына яки булмаһа бик кирәк кенә осракта башка милләт уку балаһы ла килеп утырырга мөмкин. Улар һөнәр алырга килгәннәр. Һәм өченче эш алымы һөнәр, ягъни профессия буенча эшкуарлык, финанс грамоталыгы буенча эш. Был алымда мин был эш алымында мин, мәсәлән, домино алымын эшләйм инде. Унда төрле һүзләрдә домино уенын күргәнегез бар бит инде. Шунда һалам да уларга тап килгәннәрен бер-беренә яраштырып һалалар. Бына шулай ук бәхәс алымында кулланам был эш буенча, был юнәлеш буенча эшләгәндә. Безнең балалар бит инде улар булар, мәктәпте битеп килгәннәр кайберләре. Кайберләре 9нчы класстан килгәннәр. Улар бәхәсләшергә яраталар. Бына хәзерге замандагы икътисади хәлләр турында, эшкуарлык турында, үзләренең һөнәрләре турында бәхәсне улар бик яраталар. Бына уларның яшь үзенчәлектәрен бында күз уңында тотырга кирәк. 4нче эш юнәлешем патриотик тәрбия, дөйем кешелек кыйммәтләре, милләтара, дин ара татулыкка юнәлтелгән эш алымы. Буның өчен мин креатив исемле алымды кулланам. Бына мин бигрәк тә яратам үзем тәрбия тураһын, тәрбия темаһын яктыртырга, нык итеп шул тема өстендә эшләргә күңелемә якын бына шул тәрбия темаһы. Мәсәлән, бына креатив хат бына нисек була. Мин укучыларга бына башыгызга килгән 15 хут язырга кушам. Бына 15 хут языгыз дим. Бына янына килеп утырһалар һәм уларның үзләрен карайм инде. Нинди үзләр язалар? Төрле һүзләр яза бит ул балалар. Һәм уларның бына тәрбияһен мин шунда ук нинди кыйммәттә икәнен, нинди гаиләдә үскән икәнен, нисек итеп был бала менән артабан эшләргә икәнен тиз генә тотып алам. Бына был алым миңа бигрәк тә беренче курс укучыларын төркемемә алганда оҡшай иде. Һәм бына тиз генә кайберҙәрен психологтарға ебәрәм. Бездә төрлө балалар бар уку йорттарында. Кайберҙәрен хәҙер үҙемсә алып китәм, икенселәрен икенсе юнәлешкә бирәм. Бына шул алымды мин бик үҙем яратам инде. Бына уларҙың яшь үҙенсәлегенә ысынлап та тура килә. Тәүҙәрәк улар насарлап һүҙҙәр яҙһалар, артабан инде матур һүҙҙәр яҙалар. Бына был алымды мин тәҡдим итер инем. Үҙебеҙҙең бына колледж системаһында эшләгән коллегаларыма. Һәм 5нче алым тирә-яҡ мөхитте ресурстарҙы һаҡлау буйынса эш алымы. Бына был темала миңә күңелемә ныҡ яҡын. Тирә-яҡ донъя, мөхит ул бит инде беҙҙең йәшәгән мөхитебеҙ. Балаларҙа беҙ бына тирә-яҡ мөхитте һаҡлауға, уға һөйөү менән ҡарарға, ҙур тәрбиә алып барырға тейешбеҙ. Бына шулар тураһында бигерәк тә бына үҙебеҙҙең башҡорт яҙыусыларының әҫәрҙәрен уҡыйым, шиғырҙар уҡыйым. Һәм бына улар өсөн мин күңел дәфтәре тигән бер дәфтәр тотам инде. Ҙур ғына бына уны күрһәтергә кәрәк булған. Әлбиттә, ҙур ғына дәфтәр, ҡалын дәфтәр, күңел дәфтәре.
Унда улар бына үзләренең табигать тураһындагы төрле уйларын язалар, шигырьләрен язалар һәм яйлап кына башка темаларга да күсәләр. Бына ошында ул бик нык сагылыш таба инде. Табигатьте хаклау, яклау буенча без ысынлап та укучылар белән нык эшләйбез. Бына ошондай эш алымдарын ысынлап та һөзөмтәле укучыларымдың республика кимәлендә олимпиадалар, бер призлы урындар яулауы, еңүсе булулары мине нык куандыра. 2020 елда укучым Уилданова Динара республикала башкорт теле буенча урта профессиональ уку йорттары арасында призер булһа, 2021 елда укучым Идилбаева Язгөл еңүсе булды һәм беренче урынды яуланы. Һәм шулай укучыларым бына фәнни-гамәли конференцияларга уңышлы чыгыш яһайлар. Халилова Гүзәлия 7-нче Бөтә Рәсәй яшьләр фәнни практик конференциясында үзенең эзләнү эше менән 2нче урын яуланы. Укучылар шигырь конкурсларында, иншалар язу буенча конкурсларда һәр вакыт катнаша. Бигрәк тә бына Башкорт дәүләт университеты үткәргән конкурсларда без һәр вакыт катнашабыз. Нарынбаева Гөлфира дигән укучым инша язу буенча 2нче урынды алды. Уга мин бик нык шатландым инде. 2нче урынды алдым. Һәм 2 укучым былтыр туган тел тураһында шигырь сөйләү конкурсында бере 2нче урынды, бере 3нче урынды алды. Һәм ошо уңыштарынан нык куанам. Әйткәндә 2013 елдан бирле без бер вакытта ла республика олимпиадаларында призерһыз яки еңүсез калганым юк. Быны һич тә мактан әйтмәйм, куанам шуга. Бына бай күркәм телмәр уңышлы рухлы шәхес тәрбияләүнең нигезе. Бөтә мәгълүмат минем тураһында, бөтә дәресләрем, тормышка карашым, балаларымдың уңыштары, укучыларымдың уңыштары бөтәһе минем шәхси сайтымда бар. Һез улар менән таныша аласыз. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Рәхмәт, Тәнзилә Шәфкатҡыҙым. Сығышығыҙ өсөн. Хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары. Ниндәй һорауҙар тыуҙырҙы һеҙҙә был сығыш? Рәхим итегеҙ. Мөмкин булһа, Тәнзилә Шәфкатҡыҙ, менә шундайыраҡ һорау ине. Һеҙ иң беренсе башта һөйләнегеҙ, минең методикам тип һөйләнегеҙ. Шуны алымға төшөп киттегеҙ. Нимә һуң ул методика һәм алым? Саҡына ҡысҡырып әйтегеҙ әле һорауығыҙҙы ишетбеҙҙе. Һеҙ үҙегеҙҙең башта әйтеп киттегеҙ, минең уҡытыу методикам тинегеҙ. Шуның тинегеҙ дә аҙаҡтан гел алым да алым тип төшөп киттегеҙ. Әммә нимә һуң ул? Айырма бармы ул методика менән алым араһында? Мин методика менән алым араһында айырма күрмәйем. Үҙем. Күрмәгәс. Менә мәсәлән балалар, ярый мин аңлайым, менә һеҙгә киләләр бит балалар, төрлө балалар киләләр, телде белгән, белмәгән балалар киләләр. Менә шы төрлөһө бар. Дәрескә кереп утырдылар, дәрес вакытында һеҙ ниҙер материал аңлатаһығыҙ, тема аңлатаһығыҙ мәсәлән. Шул теманы аңлатҡанда ниндәй алымдар ҡулланаһығыҙ? Беҙҙә һеҙ быны әйтәһегеҙ бит инде, ысынлап та төрлө балалар килә. Береһе башҡортса белә, береһе ул тиклем бына ныҡ белмәй, йәки булмаһа икенсе милләт балаһы ла инә. Шуға күрә бына беҙҙә бит инде ул дәүләт теле исемле, дәүләт теле булараҡ инә. Шуға күрә бына балаларҙың мин шунда аңларға тырышам инде, телдең ниндәй кимәлдә белеп килгәнен. Һәм бына беҙҙең китаптарҙы һеҙ асып ҡараһағыҙ, беҙҙең урта профессиональ уҡыу йорттары өсөн китаптар, улар бөтөнләй икенсе форматта төҙөлгән. Русса тәржемәһе лә бар, башҡортса тәржемәһе лә бар. Бына бөтәһенә лә беҙ программа буйынса бер йүнәлештә уҡытып китәбеҙ. Әгәр ҙә бала бөтөнләй ҙә белмәй килә икән,
мин уның менән үзем шәхси шөгыльләнәм. Уларга аерым эш бирәм, индивидуаль эш бирәм. Мәсәлән, алфавиттан башлайм, башкорт өндәрен өйрәтәм, сингармонизм. Шулай итеп, бала бездә башкорт теленә өйрәнеп китә. Һәм әйтергә кәрәк, безнең колледжда мөхит, ул башкорт мөхите. Балалар авылдан килгәндәр, гомумән бездә башкорт телендә күп аралашалар бит инде. Шуңа күрә өйрәнеп китәләр. Фәнзия Шәфкать, мин аңланым уларды. Менә шул балаларды эшләт алымдары турында, чөнки һөйләгәндәрегез ниндәйдер сыйныфтан тыш сара һамак кына күренде. Менә именно дәрес вакытында шул балалар белән ничек эшләйгез, ничек итеп башкорт теленә өйрәтәгез, эшләрен әүдемләштерәгез, вот шул турында һөйләһәгез, кызыграк булыр инде. Төрле бына методтар, алымдар кулланабыз бит инде. Бына шулар менән. Мәсәлән, бына әйттем, домино дигән, бына синонимдар өйрәткәндә мин 3D дигән алымны кулланам. Мәсәлән, синонимдарны өйрәтәм, шулай итеп 3D дигән алымдар. Шуннан, мәсәлән, тагы да бер алымны яратам инде үзем. Күзле башлап бирәм дә, мәсәлән, вәкил дип яза бер укучы. Икенче укучы әйтә, яза икенче күз менән кайда? Урманга, өченчесе ялда китте дип, бына шулай итеп өйрәтеп алам телде. Ладно, рәхмәт. Тагыла күп алымдар, бында уны һөйләп кенә аңлатып бөтерлек түгел. Бында мин бит инде федераль дәүләт стандартларына ярашлы рәвештә урта махсус уку йортлары куйган дөйем компетенциялардан сыгып әйттем, эш алымдары. Улар бик күп. Бына безнең урта профессиональ уку йортларында бөтәһе 9 дөйем компонент бар. Икәүһе профессиональ компонент. Бына шулардан сыгып мин эш алымдарым бик күп. Мин әгәр дә һөйләһәм, рәхмәт. Һеҙгә бирелгән ваҡыт үтте. Жюри ағзаларына саҡ ҡына ял бирәйек. Сөнки беҙ былай да иртәнән кискә тиклем ултырабыҙ. Рәхмәт һеҙгә матур сығышығыҙ өсөн. Артабан Ҡыуатов Фирғәт Сәйфулла улы. Һәр кемгә тәғәйен ваҡыт бар. Һеҙгә сығыш өсөн 10 минут. Фекер алышыуға 5 минутҡа тиклем ваҡыт бирелә. Фирғәт Сәйфулла улы. Беҙ күрәбеҙ. Һаумыһығыҙ. Һеҙҙең презентацияғыҙ булырмы? Булыр, хәҙер. Ярай, әйләнеп ҡарайыҡ. Тикшереп ҡарайыҡ бергәләп. Сыҡтымы? Әлегә юҡ әле. Күренмәйме? Юҡ, күренмәй шул. Хәҙер. Бөгөн шулай ул. Бөгөн көн шулай. Барыһы ла презентацияны ҡуя, уның беҙгә күренгеһе килмәй. Һеҙгә күренә? Күренмәйме? Бына ниндәйҙер хәрәкәт китте, әлегә күрмәйбеҙ әле. Бына килеп сыҡты. Ул тәүге слайдта тормай инде, иң аҙаҡта тора. Һеҙ алға табан шылдырығыҙ әле уны, беренсе слайдҡа. Күтәрегеҙ өҫкә беренсегә. Әле етенселә тора. Бына. Йәгеҙ. Әле һеҙ икенсегә баҫты, бына беренсе. Әгәр шылмаһа, мин һеҙҙе туҡтатып тағыла әйтермен инде, яраймы? Булдымы? Әлегә күренә, Фирғәт Сәйфулла улы. Шылмаһа, икенсе презентацияға өндәшермен. Ой, юғалды. Юғалдымы? Ҡайҙалыр юғалттығыҙ беҙҙең презентацияны? Шул тиклем тырышып презентацияны эшләгәйнек. Беҙ уны күрҙек. Күреп кенә ҡалдыҡ та, бына кире килеп сыҡты. Булды. Ошо ғына булһын. Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле жюри ағзалары, коллегалар. Мин Ҡыуатов Фирғәт Сәйфулла улы булам. Туймазы ҡалаһының Туймазы индустриаль колледжының. Мин Янсыға районының. Да, хорошо. Представляете, да? Икенсе йылда. Bunu kaldırmayayım, yok. Yok, unutmayayım. Спасибо. 2005 yılda Ырынбур Дәүләт педагогик университетінің филология факультетінің башқұрт татар бөлігін тамамлағас, рус һәм башқұрт тілді оқытусы һәм офицер психолог специалистін алып сыққайным.
Үземдең педагогик эшемдә мин, коллегалар, Таджикстан якларында башланым, Рәсәй хәрби базаһында, русча әйткәндә, заместителем командира по воспитательной работе. Хезмәт итеп кайткас инде Янсура районының Агберде авылы мәктәбендә укытучы булып эшләнәм. Шул кызганычка каршы озак эшләргә туры килмәне. Агберде мәктәбе ябылгас инде, күтәрелеп, Туймазы яктарына сыгып китергә туры килде. Шулай итеп, был Туймазы яктарында килеп, педагогик эшмәкәрлегемде дәвам иттем инде. Туймазы яктарында интернат тәрбияселә булып эшләргә туры килде бит инде, башкорт укытучысы булган да инде. Психолог та булырга туры килде, военрук та булып эшләргә туры килде. Адаккы усурда Туймазы районының Уязтамак мәктәбендә берничә ел директор булып эшләнәм. Географик яктан караганда инде белеп торабыз, ул каерда икән, теге Башкортстандың Октябрьский калаһының аръягында, адаккы авыл дип әйтәйгәндә, Баулга капма-каршы карап торган авыл ине. Шулай ук Туймазы районының Төмәнәк мәктәбендә бер ел директор булып эшләнәм. Бүгенге көн инде мин Туймазы индустриаль колледжының директорының урынбасарымын. Русча әйткәндә инде зам директора по обеспечению безопасности. Анау буенча инде мин безнең колледжда башкорт телен алып бармайм. Менә был конкурска килгәндә инде мин теге башка укытучылар теге апарган башкорт телен апарган кешеләр катнашырга риза булмагас инде, үземнең теләгем белән конкурста үзем баһалап катнашайын дип менә катнаштым инде. Шул коллегалар, үземнең менә методымда әйтәйин дигәнем монда. Менә коллегалар, белеп торасыз, башкорт телен берничә дәрес исендә генә теге аңлатып, теге укытып булмай, теге башкорт теленә өйрәтеп булмай. Менә шуга мин үземнең бәләкәй генә бер методымда һөйләйм дигәнем. Менә метод шулайрак әйтәм инде. Башкорт телен башка предметлар аша нимәкә апарып җиткерү. Менә мин үзем укытучы, югары квалификациялы категория укытучымын. Мин военник-патриоттик тема буенча эшләйм, физкультураны апарам бит инде, башкорт теленә апармайм да. Димәк, мин башкорт телен менә башка предметлар аша апарып җиткерәм. Хәзер мин һөйләйм инде нисегрәк. Менә килгәндә инде теге менә физкультурага килгәндә инде менә физкультурага килгәндә нисегрәк мин әйтәм. Менә мотлак рәвештә физкультура предметлары инде безнең колледжда ла, мәктәптә эшләгәндә лә рус телендә бара. А менә внеклассный, внешкольный мероприятияларга килгәндә, теге соревнованияларга килгәндә, теге ярышларга, конкурсларга килгәндә, монда мин күп кенә әйберләрне менә башкорт телендә һөйләйм. Башкорт телендә аңлатам, балалар белән теге аңламаһа теге диалогты башкорт телендә корырга тырышам. И моның результаты бар, менә күреп торасыз, результаты бар. И бала инде менә үзенең физкультура, спорт яктан да результаты бар. И икенче яктан теге менә психологик яктан әйткәндә, балала теге башкорт телен теге ассоциация появляется. Шул успех физкультурала, спортта инде башкорт теле белән. Ул башкорт телен якынрак күрә башлый. Менә шул методты нитәм инде. Теге башка предметларда апарып җиткерәм инде, башкорт телен башка дәресләр аша инде. Артабан шулай мин менә теге без ниләргә сыгабыз бит инде, шул Санкт-Петербургка, Ленинградская областька теге поисковый движение белән, балалар белән бит инде. Шунда күп кенә әйберләрдә мин башкортча аңлатам, башкортча һөйләйм инде. Был башларында кала инде, менә шул теге Санкт-Петербургларда күреп йөргән нимәләр теге башкорт хүдләре белән, башкорт әйбере белән ассоциация калала. Ул менә шундай теге башкорт теле ага якынрак булып кала бит инде. Аның бу методтың результаты бар менә. Ул результат бирә, балага ла результат бирә, нигә эшләгән кешеһенә лә результат бирә. Шуңа күрә менә шул методты һөйләйм инде. Артабан менә
Теге ниткәндә инде коллегалар, ну бұл методты ниткәндә инде аккуратнырақ булырга кирәк. Эшләгәндә мына теге һәрбер эшең ни булырга тиеш, теге урысча әйткәндә любой момент үзеңнең эшеңдә аргументировать итәргә тиешһең, аккуратный булырга кирәк. Бұл метод белән кулланганда инде. Бұл метод зур, уже әйтеп киттем инде, зур результатлар бирә. Шуңа буны белән кулланырга була инде. Мин теге башкорт телен апармаганда үземнең балаларым менән, мин классный руководитель, мин үземнең төркемем бар бит инде, балаларым шулар белән тырышып эшләп менә результаты бар инде. Шул ук теге Шәҗәрә байрамында ла, теге район гына кимәлендә түгел, межрегиональный уровеньга сыкканыбыз да бар. Менә күреп торабыз слайдта, теге русча әйткәндә инде межрегиональный, межконфессиональный теге форум «Башкирская молодежь собирает друзей» дигән шундай форумнарда, теге под эгидой Всемирного курултая башкир үткәрелгән форумнарда катнашып, теге былай гына катнашып түгел, результат алып кайтып, ошо Туймазыга алып кайтканыбыз бар. Мин үзем дә катнаштым инде, үзебезнең Куатовлар турында һөйләп инде. Менә шундай метод белән башка ниләрдән, башка предмет ашала башкорт телен апарып битерергә булганын һөйләнем инде, коллегалар. Рәхмәт. Рәхмәт, Фиргать Сайфулла улына. Хөрмәтле баһалама комиссия әгъзалары. Конкурсанттың сыгышы тамам дип аңлайм, шулай бит? Миңа Фиргать Сайфулла улының бер һөйләме оҡшаны. Күтәрмәләү өсөн килдем дип башҡорт телен, шулай бит? Үзем физкультураның күбеһен уҡытһам да дип. Афарин. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ, баһалама комиссия әгъзалары, ниндәй һорауҙарығыҙ булыр? Мөмкинме? Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Мин ҡоролтай ағзаһы булараҡ инде бөтөн йәш-ҡотары ҡоролтайы исеменән инде снафта Фиргать Сайфулла улына иң беренсе шундай әүҙемлеге өсөн рәхмәт әйткем килә. Бигерәк тә бына ул донъя көнбайыш яҡтарында йәшәп, үҙенең рухын төшөрмәйенсә, бөтә шундай йәмғиәт эштәрендә ҡатнашып йөрөгән өсөн афарин. Һеҙ моғайын ҡоролтай ағзаһы да шулай бит, Фиргать Сайфулла улы? Юк, бүгенге көн мин анда теге ваҡыт етмәгәнлектән предлагать иткәйнеләр, урысса әйткәндә, бүгенге көн юк. Миңә тәҡдим итәм, барып бына Туймазы яҡлары бигерәк тә һуңғы йылдарҙа әүҙемләшә башланылар. Унда инде ысынлап та үҙегеҙҙең булған рухығыҙҙы шунда һалыр инегеҙ, унда тағы ла күберәк файда китерер инегеҙ халҡыбыҙға тип әйтер идем инде. Һеҙ рухлы кеше уҡытыусы икәнегеҙ күренеп тора. Шуңа күрә һеҙҙе ҡоролтай рәттәрендә көтөп ҡалабыҙ. Рәхмәт, уңыштар һеҙгә. Тағы ниндәй теләктәр, һорауҙар булыр? Фиргать Сайфулла улына. Димәк, артабанда шулай ең һыҙғанып эшләргә булһын, рухлы егеттәр беҙҙең арала кәрәк. Уңыштар һеҙгә артабанда. Рәхмәт, барығыҙға ла ҙур рәхмәт. Презентацияғыҙҙа алһағыҙ, һеҙ Латыпова Динара Рәжәп ҡыҙы. Һаумыһығыҙ. Күрәбеҙ, ишетәбеҙ, хәҙер презентацияғыҙҙы ғына. Презентацияны хәҙер ебәреп ҡарайбыҙ. Күренәме? Әйе, күренә. Беренсе бите күренә, моғайын артабан да күсер тигән ышаныстабыҙ. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Хәйерле көн, хөрмәтле жюри әғзалары, коллегалар. Мин Фатима Хамит ҡыҙы Мостафина исемендәге 20-нче Өфө ҡала башҡорт гимназияһының башланғыс класта башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы. Мин Миәкә районы Билҡул ауылында йәш уҡытыусылар ғаиләһендә икенсе бала булып донъяға килгәнмен. Бала сағым ошо райондың Ҡаран ауылында үтте. 1996 йылда Салауат педагогик колледжын тамамлағас, хеҙмәт юлымды 20-нче Өфө ҡала башҡорт гимназияһында тәрбиәсе булып башладым. 1997-2002 йылдарда Башҡорт дәүләт педагогия университетының башҡорт филология факультетын уҡып, юғары белемгә эйә булдым. Әлеге көндә Фатима Хамит ҡыҙы Мостафина исемендәге 20-нче Өфө ҡала башҡорт гимназияһында хеҙмәт юлымды дауам итәм. Мин һеҙгә үҙемдең башҡорт телен өйрәнеүҙе информацион-коммуникатив технологиялар ҡулланып әүҙемләштереү дигән методик темамды тәҡдим итәм. Маҡсатым
Максатым кала шарттарында тәрбияләнгән башкорт балаларының башкорт телен өйрәнүләрен информацион коммуникатив технологиялар кулланып әүдемләштерү. Максатымдан чыгып түбәндәге бурычларны билдәләдем. Актуальлек. Милли мәктәптәр өчен башкорт теленнән дәреслектә бай хикмәткеле, ләкин улар үкенечкә каршы кала мөхитендә үткән гимназиялар гына башкортча аралашкан балаларга бик еңел бирелмәй. Ошо авырлыктарны еңелләштерү, башкорт теле һәм әдәбияты дәресләренә кызыксыну уяту, белем алу процессына укучыларның эшмәкәрлеген әүдемләштерү максатында информацион коммуникатив технологиялар куллану бик актуаль. Бүген балаларга кисәге тулы белем бирһәк, без уларның иртәгәге көнен уйлаячакбыз дигән җөмле. Яңа 3нче буын федераль дәүләт белем бирү стандартларының төп максаты укыту сыйфатын үстерү, конкретлаштыру һәм алган белемдәрне тормышта практикалар кулланырга өйрәтү. Көндәр буе төрле гаджетларны кулланып төшермәгән хәзерге көн укучысы өчен тик китап, дәфтәрләргә генә корылган дәресләр ялтыккыз. Ул бала китап укырга яратмый. Ата-әсәгә телефонда дөйем алганда бөтен тормыш ошо экран артында бара. Ошонан чыгып түбәндәге проблемалар килеп туа. Укучыларның телләр компетентлыгы хәм булуы, балаларның бу телендә һөйләшмәүләре, укучыларның интернет киңлекләрендә аралашуы тик үзләре генә уйлап чыгарган күзләр сленгтар белән чикләнүе. Укучыларның фикерен җиткерү кимәлен тик төртеп күрсәтүгә, ишарәгә генә кайтып калуы. Бұл проблемалар информацион коммуникатив технологиялар кулланып укытырга мәҗбүр итә. Ләкин ничек итеп төрле яклап үсешкән, функциональ грамоталы, телләр компетентлыгы югары булган шәхес тәрбияләргә һуң? Бына ошо һорау мине төптән ныклы уйландырды. Мин билдәле галимнәребезнең хезмәтләрен өйрәндем. Интернет сәфәренә байкау яһадым. Информацион коммуникатив технологияларны өйрәнү буенча курслар үттем. Билдәле галим Захаров әйтүенчә, укытучы һөнәре башка һөнәрләр кебек информатизация процессын үтәргә, укытучы яңа технологияларны информацион коммуникатив мөмкинлекләрен актив кулланырга тиеш. Шулай ук Пащенкова был технологияларны уку процессында куллануның өстенлеген билдәләй. Республикабызда Сәлимә Булатовна Таһирова, Толымбаев Вадим Займович ошо өлкәлә эш алып башлаганда. Был тема өстендә эшемде үземнең 3 этапка бүлеп алып барам. Тәүге этапта дәресләрендә компьютер кулланудан электрон презентациялар эшләргә өйрәтү, электрон уку әсбаплары, электрон күзлектәр менән куллану булһа, икенче этапта мәгариф порталдары, электрон кушымталар менән оештыру булды. Һуңгы этапта эшмәкәрлегем булып, мобиль класс эшен оештыру һәм даими алып бару. 2017 елда килгән беренче класслары мобиль класс буларак ачылды. Мобиль классларны оештыру өчен иң беренче техник база кирәк һәр укучыга. Планшет ноутбук сатып алынды. Махсус Classroom Management by Prestige программаһы ярдәмендә укытучы компьютерына улар бәйләнде. Classroom Management by Prestige программаһының мөмкинлекләре бик күп. Бұл программалар үзенә кирәкле тикшерү эшләре, тестлар төзеп, тиз арала укучының теманы үзләштерү кимәлен асыклай алар. Шулай ук төрле күнекмәләр әзерләп, бер төркем укучыларга яки индивидуаль балага җибәрү мөмкинлеге дә бар. Асык дәресендә дә бына шуларны мин күрсәтеп үтәргә тырыштым. Бер баланың компьютерда тактага сыгарып эшен анализлап та була. Ошо мобиль класстың эшмәкәрлеге күрсәткән бәлки генә хәзер ролик күрсәтеп китәһем килә. Югалып китте нишләптер. Күренмәйме? Әле юк, әйе, быгаса күренмәй, әле югалып китте. Карайып тора. Эффектлы берәй слайд инем әллә? Махсус эффектлы, спецэффектлан юкмы? Шулайрак күренмәдеме? Юк, шул күренмәде әле. Бик игътибарлы карагыз. Бына бында безнең менеджмент программасында эшләү алымында күрсәтергә теләгәйнем. Кирне ебәреп карагыз әле, безнең дә күрге килә ул менеджмент алымын. Күренәме? Юк шул. Күренү менән гадәттә мин Юнестан шунда ук кыскырып ебәрәм. Юк, әле күренмәде әле.
Ярай. Ярай. Артык дәресендә күрһәтте инде моны был өлеште, ләкин тагыла ныклырак итеп күрһәтеп китәһем килгәйне. Ярай. Артабай эшемнең һөҙөмтәһе булып укучыларымдың дәресләрдә компьютер, телефонда гына ултырмайбыз. Гадәти дәресләремдә халык ижадын кулланып, билдәле шәхестәребезне, күренекле якташларыбызны өлгө итеп ямьле үткәрәм. Тәнәфестәрҙе лә фәһемле үткәрәбеҙ. Һуңғы ваҡытта бик популяр булған башҡортлыҡҡа уйын, белем ал проекттарының магнит карточкаларын уҡыусыларым яратып ҡулланалар. Күрәһегеҙ, эшемдең һөҙөмтәһе булып, уҡыусыларымдың иркен итеп башҡортса һөйләшеүҙәре, төрлө кимәлдәге олимпиадаларда беренсе урындар яулауҙары тора. Мобиль классымдың уҡыу сифаты йылдан-йыл яҡшыра барыуы, дистанцион уҡыуҙарға еңел өйрәнеүҙәре, уҡыу материалын үҙҙәре табып эшләй белеүҙәре һөйөнөслө. Һөҙөмтәле хеҙмәтем менән ҡала, республика, регион-ара кимәлдәрҙә сараларҙа әүҙем уртаҡлашам. Төрлө юғары уҡыу йорттары тарафынан ойошторолған вебинарҙарҙа, семинарҙарҙа, беренсе Бөтәрәсәй башҡорт теле һәм әҙәбиәте съезында, БСТ каналының, Юлдаш радиоһының төрлө тапшырыуҙарында тәржемә менән бүлешәм. 2000-2021 йылдарҙа Мәғариф үҫтереү институты етәкселегендә ойошторолған эксперименттарҙа ҡатнаштым. Уларҙы уңышлы тамамланым. Ошо эксперименттар сиктәрендә күп кенә методик ҡулланмалар өҫтөндә эшләнем. Һәм бер нисә методик ҡулланманың авторҙашы ла булдым. Бында күрәһегеҙ, эшмәкәрлегем тураһында тулыраҡ мәғлүмәтте үҙемдең шәхси сайтымда һәм бәйләнештә битендә сағылдырып барам. Бына әгәр уларға кереп ҡараһағыҙ, унда тулыраҡ информацияны күрә алаһығыҙ. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һорауҙарығыҙ булһа, рәхим итегеҙ. Ҙур рәхмәт, Динар Рәжәп ҡыҙы. Сығышығыҙ өсөн. Хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары, кемдең һорауы булыр конкурсантҡа? Мөмкинме? Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Динара Рәжәп ҡыҙы, бына һеҙ дәресегеҙҙә функциональ грамоталыҡтың ниндәй төрөнә күберәк иғтибар итәһегеҙ? Үҙегеҙ беләһегеҙ, әйтеп киттегеҙ, яңыртылған ФГОС талаптарына ярашлы дәрестәр үткәрәбеҙ тинегеҙ. Функциональ грамоталыҡтың бөтөн төрләрендә ҡулланам, ләкин өҫтөнлөктө ошо уҡыу грамоталығына бирәм. Сөнки бында уҡыуҙың текстың йөкмәткеһен аңларға, тексттан кәрәкле информацияларҙы алып һәм уны тормошта дөрөҫ итеп ҡулланырға өйрәтеү бөгөн төп маҡсаттарыбыҙҙы, дәресендә төп маҡсаттарымдың береһе. Ярай, рәхмәт. Аңлашылды. Рәхмәт. Рәхмәт һорауығыҙға, Илфидә ҡыҙы. Юҡҡа рәхмәт, Динар Рәжәп ҡыҙына. Тағы ла булырмы һорауҙар? Минең менә бар ине, только күренмәне ҡуйҙы бит атъяғында слайдтары. Менә методик авторҙаштан да тинегеҙ, методик ҡулланмаларым бар тинегеҙ. Шуларҙы нимәләр эшләнегеҙ унда? Мин шуны күргем килә ине. Үкенескә ҡаршы унда күренмәне. Слайдтарҙы һүндерҙем инде. Авторҙаштары булдыҡ, бына беренсе бындағы бирелгән методик ҡулланма, ул минең диплом эшемдең һөҙөмтәһе, бына Әхмән Мөхәмәтдинович менән диплом, уның етәкселегендә диплом яҙҙым башҡорт телендә айырмаланған эйәрсәнкелектәр тураһында һәм ошо китапта бер бүлеге минең диплом эшем итеп ингән. Бына беренсе был әсбап, икенсеһе был уҡыу китабы булды. Был беренсе кластар өсөн кластан тыш китабы булараҡ булып тора. Һәм өсөнсөһө бында әлифба дәреслегенә методик ҡулланма. Бында инде минең бында беҙҙең уҡытыусыларҙың әлифба дәрестәре бирелгән һәм ошонда һөйләм темаһына арналған дәрестәр минең дәрестәрем. Ярай, рәхмәт аңлатмағыҙға. Тағы булырмы һорауҙар? Минең бер һорау бар ине. Динар Рәжәп ҡыҙы, һаумыһығыҙ. Рәхмәт сығышығыҙ өсөн. Бер һорауым бар ине. Балаларығыҙ ниндәй һөҙөмтәләр күрһәтә?
Региональ ара олимпиадаларда сыгалармы, муниципаль олимпиадаларда элемтелер ничек? Башлангыч класстагы региональ ара һөҗүмчеләр бик күрһәтеп булмай, чөнки олимпиадалар бер кала кимәлендә тукталып кала. Бына Халм әкият, илһам конкурсларында бына күрһәтү слайдталар бар иде. Минем укучыларым гран-при яулаучылар, бына быел гына минем укучым Нур Мөхәммәдов Инсаф алды һәм үткән ел Халм әкияттә алды Хасанов Инсаф, шулай ук гран-при яуланы. Бына уларның һөҗүмчеләре минем эшемдең уларның ошо өлгөшүүләре минем эшемдең һөҗүмчеләре дип уйлыйм, чөнки без уларны бергәләп әдипләйбез, бергәләп эшләйбез һәм ошондай уңышларга өлгәшәбез. Рәхмәт. Булды. Зур рәхмәт һеҙгә, Динар Рәжәп ҡыҙы. Артабан да уңыштар юлдаш булһын һеҙгә. Һәм бөгөнгә беҙҙең һуңғы конкурсанттың сығышын тыңлайбыҙ. Лоҡманова Гөлшат Мирас ҡыҙы. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Күрәбеҙ, ишетәбеҙ. Презентацияға булһа ҡарайыҡ та, тикшерәйек тә. Күренә? Күрендем. Эйе, күренде. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Хәйерле көн, хөрмәтле жюри ағзалары. Мин Лоҡманова Гөлшат Мирас ҡыҙы, Өфө ҡалаһы 122-нсе һанлы башҡорт гимназияһының башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы. Педагог эш стажым 9 йыл. Был гимназияла 3 йыл эшләйем. Бөйөк башҡорт яҙыусыһы Зәйнәб Биишева үҙенең туған теле тураһында нисәмә йылдар буйы онотолмаҫ шиғыр ҡалдырған. Был шиғырҙа ул үҙенең туған телен нисек яратыуы, хөрмәт итеүе күренеп тора. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусы булараҡ, минең төп бурысым башҡорт балаларына һығылмалы, нәфис туған телебеҙҙә матур итеп һөйләшергә, туған телдә фекер итергә өйрәтеү, әҙәби әҫәрҙәр уҡыу сифатын үҫтереү. Балалар башҡорт телен һәм әҙәбиәтен яратып өйрәнһендәр өсөн нимә эшләргә? Балаларҙың дәрестәрҙә танып белеү эшмәкәрлеген, әҙәби әҫәрҙәр уҡыу кимәлен нисек ойошторорға? Башҡорт теле уҡытыусыһы өсөн ошо мәсьәләләр һаман да актуаль булып ҡала. Бөгөнгө көндә балаларҙың телмәрен үҫтереү буйынса төрлө технологиялар һәм алымдар етәрлек. Әҙәбиәт уҡытыу методикаһы өлкәһенә билдәле әҙиптәребеҙ Иҙелбаев, Ғималова ҙур өлөш индергән. Был йүнәлеш бер урында тормай. Яңы алымдар һәм методикалар үҫешә. Һәр уҡытыусы үҙенә кәрәклеһен һайлап ала. Балаларҙы уҡырға йәлеп итер өсөн асыҡ, сағыу, эффектлы алымдар ҡулланыу отошло. Шундай алымдарҙың береһе аҡыл карталары технологияһы. 3 йыл 122-нсе һанлы башҡорт гимназияһында эшләү барышында мин уҡыусыларҙың хәтерен нығытыу, телмәрен үҫтереү өсөн ошо алымды актив ҡулланам. Шуның өсөн бөгөнгө методик темамды башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә телмәр үҫтереүҙең эффектив алымы булараҡ аҡыл карталары тип атаным. Маҡсатым башҡорт теле дәрестәрендә уҡыусыларҙың телмәрен, фекерләү ҡеүәһен үҫтереүҙә, башҡорт теленә һөйөү, ихтирам уятыуҙа, аҡыл карталарының эффектлы алым булыуын иҫбатлау. Был аҡыл карталары төҙөү алымын сит ил психологы Тони Бюзен уйлап тапҡан һәм был технология тураһында «Башың менән эшлә» тигән китабын яҙған. Аҡыл карталары ул уникаль һәм ябай алым. Был карталар менән эш иткәндә мин уҡыусыларҙың йәш үҙенсәлектәренә ҡарап темалар һайлайым. Мәҫәлән, программа буйынса берәй әҫәрҙе уҡығас, төп проблемаларҙы билдәләйбеҙ, ыңғай һәм кире образдарҙы асыҡлайбыҙ, әҫәр буйынса фекерҙәрҙе әйтәбеҙ һәм асҡыс һүҙҙәр табып, аҡыл карталарына яҙа барабыҙ. Был алым менән үҙ аллы һәм төркөмдә лә эшләргә була. Төркөмдәрҙә эшләү уҡыуға мотивацияны булдыра, коллективта эшләргә өйрәтә, иғтибарлылыҡ, түҙемлелек, ныҡышмалылыҡ тәрбиәләүгә булышлыҡ итә. Федераль дәүләт белем биреү стандарттарын индереү балаларҙы мәғлүмәт менән генә туҡландырыу тигән һүҙ түгел, ә белемде табырға һәм ҡулланырға өйрәтеүҙә ул. Ошо карталар менән эшләү һөҙөмтәһендә мин был алымдың башҡа алымдарҙан айырмалығын асыҡ күрҙем. Мәҫәлән, күргәҙмәлелек. Был карталар менән эш ҡыҙыҡ ҡына түгел, ә күңелле лә. Уҡыусылар грамматик теманы
дөйем бер күргәҙмә материал формаһында иҫтә ҡалдыралар. Ижадсылык. Балаларҙың ошондай карталар менән эшләүе ижади йүнәлеште үҫтереүгә стимул булып тора һәм, әлбиттә, был аҡыл карталарын кәрәк саҡта тиҙ генә асып, кәрәкле материалды иҫкә төшөрә алабыҙ. Аҡыл карталарын эшләгәндә беҙ балалар менән һүрәт төшөрәбеҙ, сағыу буяуҙар ҡулланабыҙ, асҡыс һүҙҙәр эҙләйбеҙ, фекерҙәрҙе төйнәйбеҙ, ҙур теләк менән яҙабыҙ, материалдың үҙ-ара бәйләнешен күрәбеҙ, фекер йөрөтөүҙе, хәтерҙе үҫтерәбеҙ. Дәрестәрҙә аҡыл карталарын аҡ ҡағыҙға төҫлө ҡәләмдәр, таратма материалдар ҡулланып эшләйбеҙ. Шулай уҡ беҙ уҡыусылар менән аҡыл карталарын интерактив ҡушымталар ярҙамында ла эшләргә өйрәндек. Һәр бер бала телефонға ҡуйылған Orbit Mind ҡушымтаһында эшләй һәм мин уларҙы үҙемдең Google таҡтамда тикшерәм, баһалайым. Баһалау барышында уҡыусыларҙың теманы аңлағанмы, юҡмы икән аңлайым һәм дәрескә әҙерләнгәндә күҙ уңында тотам. Уҡыусылар аҡыл карталарын дәрестә яратып башҡаралар. Уҡыусы дәрестә үҙенең аҡыл картаһына ҡарап әҫәрҙең йөкмәткеһен һөйләп китә һәм һөйләү телмәрен үҫтерә. Был алым буйынса эшләү яҡшы һөҙөмтә бирә. Мәҫәлән, 10 класс уҡыусылары менән Мостай Кәримдең Ай тотолған төндә пьесаһын уҡығандан һуң беҙ Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт драма театрына барып спектаклен ҡараныҡ. Спектакль балаларға бик ныҡ оҡшаны. Дәрестә пьеса буйынса аҡыл карталары төҙөнөк. Улар был эште бик мауығып, ижади башҡарҙылар. Өлкән класс уҡыусылары аҡыл карталарын ҡағыҙҙа ғына түгел, компьютерҙа ла төшөрәләр. Һүрәттә 9 класс уҡыусыһы Якупов Радмирҙың башҡорт халыҡ ижады темаһы буйынса PowerPoint-та эшләгән өйгә эше. Аҡыл карталарын беҙ яңы теманы өйрәнгәс, йәиһә берәй әҫәрҙе уҡығас, шулай уҡ теманы ҡабатлағанда ҡулланабыҙ, өйгә эш итеп тә бирәм. Әгәр ҙә бала үҙенең аҡыл картаһына ҡарап һөйләй ала икән, тимәк ул теманы яҡшы үҙләштергән һәм хәтерендә ҡалдырған. Ошо алым менән эшләү һөҙөмтәһен диаграмма аша ҡарарға мөмкин. Уҡыу йылы аҙағында диагностик эштәрҙе балаларҙың йәш үҙенсәлегенә ҡарап бирәм, тесттар эшләү, билет буйынса һорауҙарға яуап биреү, диктант яҙыу, грамматик темалар буйынса эштәр эшләгәндә һуңғы 3 йылда күҙәткәндә бер класста тик 4 һәм 5 билдәләренә тамамлаусы уҡыусылар һаны арта. Был алымды класс сәғәттәрендә, кластан тыш сараларҙа һәм ата-әсәләр йыйылышында ла ҡулланырға мөмкин. Шулай уҡ әҙәби әҫәрҙәр уҡырға ҡыҙыҡһыныу уятыу маҡсатында шиғри минуттар үткәрәм, әҫәрҙәргә бук-трейлерҙар эшләйбеҙ, эпизодтарын сәхнәләштерәбеҙ, презентация эшләйбеҙ, уҡыусылар проект эше яҡлайҙар, башҡорт фильмдарын ҡарайбыҙ, спектаклдәргә һәм музейҙарға йөрөйбөҙ, яҙыусылар һәм күренекле кешеләр менән осрашыуҙар үткәрәбеҙ. Ғөмүмән, балалар башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәренә теләп йөрөһөндәр өсөн мөхит булдыры кәрәк. Беҙҙең гимназияла был йәһәттән яҡшы йыһазландырылған башҡорт теле һәм әҙәбиәте кабинетта эшләй. Дәрес сифатлы үтһен өсөн ҙур яҡты бүлмә, интерактив таҡта, QR-кодлы таҡталар, компьютер, интернет селтәре, стендтар һәм плакаттар, дидактик һәм таратма материалдар, һүҙлектәр һәм башҡа кәрәкле материалдар барыһы ла булдырылған. Кабинетыбыҙ менән иң яҡшы башҡорт теле кабинеты конкурсында муниципаль этапта 1-нсе урын алһаҡ, республика этабында 2-нсе урынға лайыҡ булдыҡ. Беҙ уҡыусылар менән төрлө конкурстарҙа әүҙем ҡатнашып торабыҙ һәм яҡшы һөҙөмтәләргә ирешәбеҙ. Шулай уҡ ғаиләм менән Калинин районында үткәрелгән өлгөлө башҡорт ғаиләһе 2019 конкурсында ҡатнашып еңеүсе тип табылды. Минең тема буйынса эштәрем, фотоматериалдарым менән слайдта күргән ссылка буйынса танышырға мөмкин. Йомғаҡлап шуны әйткем килә. Тел милләт һаҡсыһы. Шуға күрә балаларыбыҙға телебеҙҙе, әҙәбиәтебеҙҙе өйрәтеү, уларҙы тарихыбыҙҙың, мәҙәниәтебеҙҙең, сәнғәтебеҙҙең ынйы мәрйендәре менән таныштырыу беҙҙең иң изге бурыстарыбыҙҙың береһе. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ҙур рәхмәт үҙегеҙгә, Гөлшат Мирасҡыҙы. Сығышығыҙҙы тыңланыҡ иғтибар менән. Хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Гөлшат Мирасҡыҙына ниндәй һорауҙарығыҙ булыр? Мөмкинме һорау? Әлбиттә, рәхмәт. Гөлшат Мирасҡыҙы, сығышығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Һеҙгә шундай һорау бар ине. Һеҙ бит инде аҡыл карталары технологияһы буйынса сығышығыҙҙы яһанығыҙ.
Һеҙ был эш менән 3 йыл шөғөлләнәбеҙ дип әйттегеҙ. Һәм ошо аҡыл карталарын туплау буйынса ниндәйерәк эш төрҙәре алып барырға була? Һәм һеҙ был эште туплау буйынса эштәр алып бараһығыҙмы? Рәхмәт һорауығыҙға. Эйе, әлбиттә беҙ уҡыусылар эшләгән һәр бер аҡыл картаһын улар юғалтмайҙар, ташламайҙар. Һәр береһе үҙенең эшләгән эштәрен йыйып бара папкаларға. Улар дәрестәрҙә һәм дәрестәрҙә өйгә эштәрҙә эшләгәндә, киләһе материалды иҫкә төшөргәндә кәрәк саҡта ҡарау өсөн бик яҡшы материал. Һәм шулай уҡ мин үҙемдә бигерәк тә уңышлы шундай сағыу, матур карталарҙы ҡулдан эшләнгән карталарҙы ла һәм телефонда һәм компьютерҙа эшләгән карталарҙы ла үҙемә йыйғанмын, туплағанмын. Был күргәҙмә материал булараҡ плакаттар итеп баҫтырып сығарырға уйлайым инде. Һәм интернет селтәрендә сайтыма ла һалынған, шунда инеп ҡарарға мөмкин. Рәхмәт. Ҙур рәхмәт. Рәхмәт. Гөлназ Камиловна һорауы өсөн рәхмәт. Гөлшат Миратовнаға яуабы өсөн рәхмәт. Тағы кемдең ниндәй һорауы булыр? Бер генә һорауым бар. Гөлшат Мирас ҡыҙы, бына һеҙ методик темағыҙ буйынса кемдәрҙең хеҙмәттәренә таянып эшләйһегеҙ? Шуны ғына белеп киткем килә. Рәхмәт. Был тема буйынса Тони Бюзендың хеҙмәттәренә һәм профессорҙар Бершатская Елена Александровна һәм Бершатский Михаил Евгеньевич эштәренә һәм Бехтерева Наталья Петровна эштәренә таянып эшләйем. Рәхмәт. Уңыштар. Һорауҙар булырмы тағын? Гөлшат Мирас ҡыҙына теге артабан да шулай әүҙем һәм тырышып эшләүен генә теләйбеҙ. Рәхмәт, эш өсөн теге һөҙөмтәле эшләгәне күренеп тора. Афарин. Рәхмәт. Шулай. Хөрмәтле жюри ағзалары, чатҡа һалынды Латыпова Динара Рәжәп ҡыҙының презентацияһы. Ул бик ныҡ үтенәһеҙҙән ҡарап сығығыҙ тип, шуға күрә асып ҡарағыҙ. Үҙегеҙ ҡарап асып алһағыҙ. Хөрмәтле конкурсанттар, беҙ бөгөнгә һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Бик һөҙөмтәле, емешле эшләнек дип уйлайым. Баһалама комиссия ағзаларына ҙур рәхмәт, иғтибар менән тыңлап ултырыуығыҙ өсөн. Айырыуса һорау биреүселәргә ҙур рәхмәтлемен. Сөнки көн дауамында параллель рәүештә үҙебеҙҙең эштәрҙе эшләгән килеш, конкурсанттарҙың сығыштарына ныҡлап инеп китеп, уларҙың нимә һөйләгәндәрен аңлап, төп фекер ептәрен тотоп алыу, ул бик еңелдән түгел. Шуға күрә жюри ағзаһы булып һайланғанһығыҙ да инде. Ниндәйҙер һорауҙарығыҙ булырмы бөгөнгө эш көнө буйынса? Юҡ. Улай булһа, иртәгә тиклем беҙ һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Баһалама комиссия ағзалары, һеҙгә ҙур рәхмәт, матур ялдар.